Fafetai ang ngaluwe
tātou talo. Lea tua manae lo mātou tamapa ia e whawawau. Mātou iei ni tai au fau le li ie I lo Palemene nei o a fo ia na ngā ruenga masani tamai. Whawhtai tamai lau pule whasoifua ma lau taita inga mana ua toi au lia mai iei ni tai au fau I mātou whi au ma mātou ngā ruenga le li ie. Whawhtai I le ola fau ma le malosi fau e au maia mo I mātou nei aso ua mātou whi au ma mātou ngā ruenga. Whawhtai fo manuia tāpo inga si o mātou tuno I ona tūlanga I pa ia whaale malo, I pa ia fo I whaale tuno. Ia mese o pa ia whaale kalesia ma lau tala lelei. Whawhtai lau tala lelei, o a vela valea ma taita I tama I o mātou ala. E whaatonu fo lau e pea o mātou tiute ma ngā ruenga e peo na AsoTofi mātou te ngā lungu e ai. Whawhtai fo I lo wanga lelei, nisi o auna o te maa le Palemene, ia o lo o awhie lātou I ngase o le tino, whawhtai o mātou maua, ua solonga manuia I mātou I lau pule whaamalo lo mātou tamai. O lo mātou wala uina, o I mātou tai o le atunu ule li ie. Suru mai alo malama lama, ina ia to ia I pea o mātou tangata whaatau waa le li ie. Pe lava o ne au ao, I au so o le li ie. O le ola whaitaulanga mo le li ie. O le whaamoe au tū na ia manuia ai, isi tangata le li ie. Pe lava na e fitalai, a fia mua, ia a vea ma muli. A fia teitai, ia muli ma au na le li ie. O le nganga na nata mai o le mātou wala uina. Na ia tangia ia mātou saunoanga ma upu I tu tono nei Palemene. O I mātou lava au na le au ngā, o au mea whenga ruenga. Ia ua lava alo mātou whaitaulanga. E nei ia manuia aisi o mātua tunu uleli ie. Wha manuia I whaurulunga o tanga ruenga e mese foi whalap tonga le malo. O I lātou lava e 5 tau I aile nei malo ma mese foi le Palemene. Au a le tautuaina ma lo mātua whaitaulanga mo lo mātua tunu uleli ie. Wha manuia foi I lātou uma. O eo ngā lulue au a lava le usuia nei fono. Ia maua I pia lo toa maalie mo lo toa file mu tamai. Wha mangalo lau Palemene. Wha mangalo foi si o mātua tunu atoa. Ela lava ia Yesu Keriso lo mātua li mo lo mātua whaola. Amene. O te whasisilatu, o toi amatalia nei tau manga o whono au whaitu la whono. O manatu o leo a whitiuta le malama o ata, sa ngā whoa o tai au. O talafo e le malanga al whitu so polangi. O na iu e tua i taulau mea. O tātua ngang whawhataile I le tua, na o matala whamanuianga o le langi nei tai au whou, mo lo tātua wala wina. Na o maleifo mai le langi mama le pa ia o le Palemene. Le fio lau fionga te mai tai Palemia o tai tai o le malo. Fio lau fionga le sui Palemia. Le tai o au tō fionga I min sta o le kapineta. Ai tai nane le a fio fionga I min sta lango. Fio lau fionga sui tai tai o le tuangai. Ia e meise le mamalu o sui fono uma. O le fono usu o le tunu. Whaftai le tua. O lo mau lunga lo o tō soifua manuia, ma le langi mama. Tai au manuia, ma lo le whātua toa. E ei fōle manatu mau lunga, o lo o malu tapu au ina soifua le tunu, I au a lofa o le atua I nei tai au. E ofo lofa mwhata, lo whātu Samoa, I au tafa e fia. O pa ia, ma malu e tu mau pēa I le mawhai anto e sea. Tātou whawhitaia, lo tātou tapa au, sili. I lana te inga, o manuia ele tātou fōlaunga tau a mata, o le nei tau sang fōu. Mā lo soifua manuia, mā lo le langi e mama. E whatalo whatu fō I le awhio mai, whaurulunga o mtanga luenga, whalapot pitonga tū ma oti le tātou mā lo le usu, mā lo soifua manuia le nei tai au.
Le al faiva al Palemene nei tai au. Tātou wha moe me umai le tua e manui ai. Ia walawa ni ngalo ia tātou se me tasi o ana me alofa. E pei o na ia wha ngai na ailo tau soifua ma so mātou wola. E wha tau tai le sao Samoa e ala i ona upu whai le nei vai tau. Manuia tere le usunga whono sui mamaru umol nei Palemene. Manuia fo tapo inga le tunu i ona tūlanga wha lupe lupeina. Tuina atu pepa. Mua, pepa le Palemene numero 3 mo le wha. Li potu le whainga palo tau au lua olu o tasi a le whaamisinonga sili Samoa. Lo minga mua, li potu tangi o whainga palo tau. Ma ta upu o toe whau i tua ma whainga tau valea. Lua, pepa le Palemene numero 35, li potu le whainga palo tau au lua afe lua sulu tasi a le whaamisinonga sili Samoa. Lo minga lua, ta sanga o whainga palo tau lua afe lua sulu maltasi. Tu whaata singa o whai unga. Tolu, pepa le Palemene numero 35, li poti whale tau sanga le whale tupe o le atina o Samoa. Mo le tau sanga whale tupe na whai wina le 30 iuni, lua afe lua sulu maltasi. Ngā luenga o le aso tau malo, whai tau ina o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o le whata ina o tupe whaopopo, numero tasi, lua olu o tasi, lua olu o lua, whai lafo inga whaawau i lunga o le whai taunga whaalua. Tolpo e whai lafo inga i le pōna pō, o lo sa noa le suisfono mo le pata i tupa i lunga. Ia, o le avanoa nei mo lau whionga sui mamalu, whao wai lau sa noanga. Ia mai tau atu le nei tai au ma nei aso fou. Ia o whapea o na upula whaaulo. Ma u la foi le la o le nei tai au. I le malei fua mai o lau fionga le whongwhitalai a mise foi le malu o sui o sifono uma o le maoto Samoa. Ia ma u whapea foi o na tai file mu mai lo tau soifua ma so mātou wola. Ia mai pi ia matuai le whaaftai le atua pe ona e tai ia mai sau noa iai le tātou taulanga le nei tai au. Ia sanga whaatile ina pēa le vi inga ia te ia o nao. Sa tātou mu moe ma le mauti noa pe tātou au lia le nei tai au fou. Ia o lona anga lei. Ia o leu whaapea ai o na tātou sapi le nei tai au. Whafoi le vi inga ia te ia. Ia manatu mai a foi ona whatalo whātu i le pōna pō i le malu le maota nei. Ia ona o lea o tātou o mai foi le nei aso fōu ma le nei tai au. Ia e toi whatalo whātu foi. Ia i lau a fionga le whonga whitalai, e maise o sui whonga whitalai. Ia misi foi le fionga le tamaitai Palemia ma lau se ngā kāpeneta. Min sta lango, ia me se foi tai o nei tu ma le malu sui fono uma. Ia le whangaloina foi le tai o nei tu, ia me se foi la fionga le min sta. Ia manisi foi o sui malu a tātou le whaatasi ia le nei tai au. Ia ona o le whaleefu ma le apulo tō whanga. Ia oi whaau pea le talo i le atua o ia fo maisili. Ia wha malolo ma wha fo ia te ilato uma ia le malosi. Ia ina ia wha aua wina pelo lato wala wina. Ia ta wala atu lea i le Fonouso Samoa wa se manuia o si o tato atunu. Ia wha talo wha fo i wha tulo atu le wha fonga mai. Le au malu le malo ma masiofo. Ia fo i le sui Tofia ma le faltua. Ia wha msinosili le steine o Fanua o i whaamasinonga, fanua masuafa, me se fōri wasenga o whaamasino o whaamasinonga. Ia le whaafonga tāpua, ia le malu o Samoa. Ia i ona tūranga whaalupe. Ia me se fōri o tātou uso i le motu sae. Ia i ona tūranga whaalupe o le a taoto pa ia. Ia la atang whailo e whaau watu se whaamatalanga e. Ia e tu sai fōi ma le tala le tupe whaopopo mua.
ia o le lua fe lua tasi lua fe lua lawa fionga e tauala atu i lawa fionga le fonga talai o lea e ana po sa fai atu ese wha amtalanga i ilmtanga luenga o soifua maloloina ia wha mai atu ese wha amtalanga i tūlanga ua iei le ambulance le na mori atu mo le whare mai whai tu maloa le ipata ia wha aftai tele ia na se tu alalo e eli tai tonunga ia o tiute wha ambulance fo lele ia pe o tulanga ia on call ai te miuma la te mi tulai mai le wha lave wha fo sei ia tau lava ia tulanga lai tau avta vale e se tu alalo ia lo ia lava avta vale tonu si o mato i tu malo ia o nisi fo lo fe o ai ta vale so i fo malo loina ia e talo tuai e fa ngofie la lava te mi on call ai le se malo lo atu le si ia sa ia po ia fa ngofie fe o inga ia wene isi tūlanga fo i lele ua vevesi mai se wha lave wha pe o le se wha atali la vta vale no fo i fea ma whaisi ma mau ia na o se tualalo e taati atu i nai lau a fionga le Mingstar ia wha mai atuai ia se wha talanga e winga i le tanga luenga leo so i fua maloloina lau a fionga ia e tawala atu fo i no foa ia se tasi fo i o sekta e lo AVA se fa mua le nei tu malo ia e ui le o atangia mai tonu le tala fa popo le tupe ia tanga luenga le o Mingstar o aonga ia o le anganga fa aftai ia mai se le kolisi o ale ipata lo aonga umai ai le itupa ilunga ma le itupa ilalo ia fa aftai o le ua tar noa ma le pule ia ua iei fu ini me to tia ua au sia kolisi le ya lipata ua 5% o le tausanga sfultolu ua fa manueina le universite ia pio stal fia mai le pule o no tulanga fu sai ai ia i au sia lava le tulanga ia o le si 5% ia o le ua sau noa nisi o sui ia tamu fai le paenga fu le trades ia po lalo po kalame tivet ia mai o le anganga whaaftai lea. Le si tūlanga o le kolisi fo leo o alipata. Ia sa o walu iai i le price giving i le tausanga lenga tea. Ia o lo uwa iai o lo iai le talita fo le leo tauwanga la kapis fulu lima a kolisi o Samoa. Ia fai sou no le jampingi mai lea sou, ia mai lo le Apia suer jampingi. Ia ma o lae ka ki ko le ofisa o le me kai pule men se nga fa ya onga ia le kadikale ia o sia uku alalo fa mole ka wala ku no foi le fionga le Mingstar ku langa o le Malae o le onga le o le mo kwa fa le kongo ia kongo le ngofoanga o ngai fa ka ufusia le lele sa kangu ia mai e vai o ki ia ere ya nga fu ile le fa ko inga ka longa a ko paulo se kolisi e se Malae winga e pi fa nga Malae ngisia o nga fu ile le ia skuala ro peisi po kalame fa mole ia ko fa le ai o ngai o le ki le fo ia ka lengi e mo mai i le ku o ka ko a ku ia il kolisi o le paka ia i kulanga i o le fa le ya ki le o me fa nga mo ka longa ia wala ko fo i se kalsanga ia i vai ngale ka kalonga ia o ke lo ale paka ele o ia se la ko Malae fa va o malo o lo fa nga lava Malae nisi o aonga i Malae le aonga i primary school la lo manu ia mai se fo i o le aonga le primary school i Samusu ia e mo i lava o le lei ia ma feo lolo se isi vaenga ia ia i lava ia tulanga e po na tia ia le atina ina o ia o le Malae lei i Samus ia nga uma o le si ko le vangu lo e ki fako i lo ia o le si ko la workele ia mar fale o nga ku ai winga re ise fainga fa lau ke inga fo i lele ia ai o la mangu fo ia wa si o umai ia inga ia la le limitation fo i lele
O lea ua uma ngā mawhasoa foi molo uso a whaipule mai ni kupa i lalo. Fionga ia whale o mawaenga, ia o ngā o lea ele o fio mai i kei mingei, ia makarkarangoa i se ele, ia whakarsanga inga foi, ia fionga ia i la umakua, ia fuakanga makafua, ia po fese ele lei, o lea ua whaaka mai, ia a kongwe e mose ele i sale au mua, pe a si i ukar whale a onga o sale au mua, ia ingisi o vaenga inga, ia o keiro a moa se ongo eka pe siriaku, ia o se vaenga ngā o whakakia kui ngā mo por kalame ade, maka ngā luenga malaua fionga minska, ia e sirsilangi ia i ronga kurang karwhea ngai, ia wafo ia ngisi o aki ngā e mfuafuanga, ia i reisi kala wharekupe o lumangai. O le kulanga i kongo le mako i kumalo, kolu ngu o le kumalo, kolu foi primary school, sa ua sia i mo kalangoa fo ingisi o pule o ko akele o whaia onga. Kere whaia onga ka mai kai. Ia e kere kai ko kolu uma ia whaia onga le a onga. Sa ua sia le primary school aru mangu ia kalangoa ka mai kai pule ia. E ire pole nga fo ilele. O laua i eiri kulanga meisea ia maternity leave. Ia whaila e umbangi ia koe ko urua whaia onga. Ia o kau whaasoa soanga ma kulanga whapenga. Ia ai o le kakaloa ia lava whaia onga. O lo ienga i po kalame o kamu whai ma koua onga primary school i vailoa. Ia o me fwere lua ko kongi re nguu ngai alaungi ko lima ke ngeki ngā makai pengi trainees fo ia. So soangi ngai whaia onga i ko kolu. Ia kau familiarize, ia o kei loa. Ia o mai whai ungar kausanga. Ia o leua ko ngia ia pidi e ko o lua leua maka ngā le skala e po kalame rei lalo ri ngeske mo whaia onga whakai kai fo ia te kulanga nga. Ia e peo se kau mwhainga lea fo ilele ia po le ase so soangi e mka ngā luenga. Inga ia whaakupula ia i pea leo whai o whaia onga. E kau a ngai lava lea ngangai. E di lifa lava ia kau whai aki ngai ia alon whangau kongo ale kumalo. Ia i kulanga wai whainga kāfo i le whesopo ai malanga aku. Ia ongisi fo whaia onga e kau mamau. Ia o pasi fo e mākonga, o pasi ai usumai mo pasi i koe aku leo uli e mo pasi moe. Ia e whainga kai whemalanga inga. Ia wangar whaia onga lo whai lava songa ia awala mas ka vare. Ia ki aku ai. Ai e kalo aku pe e asef sosoangi wha awa winga i koe ngā po karan whapea. Ia wai ko kera o ngai school leavers ia a mai ai pe kasi kausanga e whakaikai ai as trainees fo ile rei kongo o whalea aonga. Ia ngā whanga solo ai lore i lunga i po kalame wha awau i kongo rei meske. Ia okay loa le kulanga ngā e iei kulanga lea i saungoangi so sui i meia o preschool po a on whakaikai. Ia e ilo lango fo i kulanga leo le kamo whai e link le feso o kai le leia on whakaikai. Ia marka penga ngā walong whanga unga i lunga primary school. Wa leo ke ilo le e so soangi ma lo le ka walaku. Ia on whakaikai o kereng whai e kalesia ma ngisi o whaalapu konga. Ia le kulanga fo i lele ia kamo whai ai po le ase so ka inga whai ngofia ngā ruaku ka me ki rao whakaikai primary school ia ua familiarize fo i lele kulanga le amakanga o sila pasi ma kulanga u whapea o kulanga fo i mea kau study center. Ia kasi ngā kulanga sa kau o kilo iai whakarkarangoa fo i mingisi o paanga sa kere ngā whaakupea ia ngisi o fuafuanga whapea. Ia peila e kau maafuri se la kou whaamkalanga. O le sustainability po le whaawa winga o ngei pokalame. E leo iai se kulanga le lei. Nongo inga e fōringa mai e leo manguia i le kulanga fo ilele e arua rua moko. Pe e umaloa le arua kua le funding fo ilele. Ia o whaapewhea kua whaapea ia whaia o ngā sa involve vai ma kulanga whaapea ngā. E kau iai ia so mga ku whakau waa. E iai le kulanga leo koe iai meia kau tutorials. E o fo i ke leo kolisi. Ua whaamoe moe maa kua i extra tutorials fo ilele mo la kou whangau. Ia ae kai kau mai kaua i aso ia. Ia ka onga kai kai kua primary school whaasoro mai a Apia kolisi.
ia sa le ai ngā mea sa unga ia whaia o ngā ia la kou vasenga. E pe o se mea fuire le whai mamika mikanga o se whaia o ngā sidi akulang ka mai kiki ro, ka mai kiki o resi vasenga resi whaia o ngā. Ia ai o mai ka winga ngai kaimi. E iei whaia o ngā o lai whaia o ngā korisi. Ai koe whai tutorial after hours e kukongi fo e ka maiki. Pa wanga si mea fuire le pe o le a pe e wha kumkumu lima pe a ngalua i kongo le whale ao. Ai au mai loa e whai after hours ia. Ia pio i ngaf ko a wha shine le mai ai le ko mai man si la fia. E ngā se mea fuire pe a kau wha alua luangi ai le kulanga o le afu o le unga ia o le lako mka whai oi. A wale o inga walo mwha ngau. Ia ngā paunga se ia o se ngā o se masalonga. A o pe o kulanga ngā o le kupu mai fo ingisi o a o ngā makulanga o whape ngā fo i le i se mai kaua kure iai. Ia o ngā o mai la ia lea i le o fionga le whongwhitalai i le mkanga luenga. I le fionga i le mingska o ngā luenga. Ia o lea mai kaua ku i le kala whaopopor kupe. Ia whaafitai lava o leo a whea fo i so Tofi na ngalo. Ia kulanga fo i sa whaukua aku ma kualalo aku fo i le kako kala au kuor kupe. Ia i kako CSO ia i le pulengo suavai ma le EPC. Ia nga fo i le kisi. Ia whaafitai o leo ua koe kuinga ia i ka i 2 milionga. Ia kongora amwhaienga whakaungu ngisi o fuafuanga. Ia ua ufo i le whaasoa amkanga luenga mpulenga. Ia ngisi o kalsanga. Ia koe whamungaku aku rau fionga whamole kalo ngei ku malo. Ia maise lava i aringofuanga uka lea. I kako hala whalava lea i ka ole tsunami road. Pole a wala lea mafua mai o ngā ole tsunami. Ia ua koa kere a inga ua ngā iai. Ia i fo ia inga ngā whau whalea le unga whai o ngai reise vai. Ia inga ia inga wo o iei le kise. Ia ai wakupea si kualalo ia pole a si fuafuanga inga ia e ile mea kupunge ia le monga mule i konga. Ia kasi ngai kumalo sa a makan kau wheme mea i kulanga fu ile pole vale wai wa lewa la ko experience inga mo me sungam. Ia mai o se mea fu ile le koe whaakupu ange ai ngi la ngonga o kia o ngā o men kukupu ia inga i e pele ia mai mauro la ko soifua. Ia mo ko kere wa nga iuka i le vaenga lea. Ia ai wo ko kere foi la ai nga rengi la ko fale iuka. Ia wo camp fa kasi fale o nga isi ai nga. Ia ai kulanga nga e o yeise vai foi le. Ia fa soa wale fa nga inga o la ko moka malawa iuka i le vaenga lea. Ai o ke loa sa i le paipa sa ka ia ku i le vai lea i na uloe la ngokole i kafkafa o le maunga foi le o lo manga. Le ngā ukange o le pām sa le panga. Le sa o le vai ngā e o lai ia le ngofuanga uka foi ngā le ai uka le sa le panga ma le pā. Sa i le paipa sa ka i mai ngā kau mai uka o lo manga. Ua mangku fo le awala le ka milo le waso. Ia pere mure kai mingei. Ia ka kia ku ngai le. Le o fionga le mingska mo le pulenga. Ia pe koe wha awau ia lea leinga. Ia po se mea fure mo kai mingei a o se mo le fuafuanga aron mo mau. Ia o kaunga o kiro fo i sesi sos wa o le vaila ia ngei le mea konga le whare mai. Ia o ke mai kaua le vaila ang whare kasiva walu se fulu. Inga ua iai le whare mai inga. Ia o ke iloa le ua ova le fast food kausanga o le. Le vaila ma le kange ngā. Ia la ka kia kupea i le pulenga ma lau a fionga. Ia lau liu o kange le ia i lalo mangu ia o kange simaa. Ia ma o ki loa fo i le o koe si kulanga e saunga le mu. Mi si fo i kulanga fo i le safety ma le quality o le vai. Ia la ka kia upea lo ia i ko mai ma le silfia i le malu o le pulenga ma lau whainga luenga. Ia lau liu e kulanga ia. Wa o lewa umanga koe wha fo kange i sa koa mangisi o hui ukai ngā. Ia maisi o le vai fo le sa whainga i sa le au mua. Le uo lai le i kupa i lalo. Ai o lo ia i lava i angisi o wha maumonga o lo ia i fo i mo meo observation po hole. Le silofia le lei e le fionga ngi uava. I ngai
i dei kupanga ia e mo ngai fa mo nga po fe kongu se vai mea lo mo wai se vai mangalo mo sua modie ia malo kele fo i fa so fa la vai asio mako i kumalo ia fa tai la fionga ai ta uronga le pau ngai kulanga fu i a os fa mangaku le wo mo ku ngaku ia e le vaenga le lata i lalo mangu si vaenga fu le nga fie su ngami o lo ka kalo mai la vai singa vaenga fu le ka kali ka fia ko le ngonge sing ka ngaru ngal piko nga ia ka ki la lo fanga la ngai o le ngonge nga lo fa ngai turisi ma kulanga u fa penga ia o lo ia inga nga lo fia lava ia le e le o se ka ngaru ki le fu le nga o vaenga le o piko ngu i lata i lalo mangu ia mangai mako awala nga lue nga u ngai la o fionga ngai vai loa ia mo fa umanga o si fa si mea le ko koyo le la war nga lue u kongia wa wa ku la war fa lava ya nga yuka ia pe saula le war fa lava ka mai kaire i kaire ai ia si vai mea nga la ko ko ngei la ro pe nga se lima se lau mika pe ya ia ai fa ka kia mbongi si fo fuanga po kala me nga iluma o le nga ia ku ya le paka ko si la fia le wa umanga la nga ele fionga i le faipule mai ku pai lalo ia e koe ava koe fu sira ngolango o ngai kasi la wala e alu ya le pakale ai lunga malalo le wala le ki ave le ford nga wala ku ko ngorsa o ngai madi falo ilalo ala ulo more se fo mo ke mingi ia le linka ko faido ilu ya mai se o singa ham fo ile le fa paku po se me ko se fu fast fu mika ai i fo ku ka vale ola umai ka war kele au ka vale o a fa inga pa u ila lole o le ford le ia o ngai kanga ka fu i de mala le wala pe ma ngai asi fa lu e ku sa o ngai a wa ku sa ia ke ia e fe european fa pe i fo ila lo ai sa ala ngai fo ku ro ngai ko pos la wala ia ala u ke dan ko fa sa o ku e ia e ma wa ke de fa la ngal va nga fa fa kai o le o umanga ko fa le de fo le o pu e le sa ngoko ila lo se va nga ma wa na lo mai an ko fa lei a o kala kula ikiki a ingal ko o pu e mlaila a ko silsile u la sa wa le ngalu a ia le ia va ngor ka o ngai le se ka ngalu de mea nga o inga sa ye fa la mei sa ke de ngonge ia wa ka fia ma wo mai ia o mal pui a seka fa ngofia i fo i wa ko e ka fai a ko e fai wo kile se afia ia la ulo fo la ka unka ia ngal pau yo ngai me mo no fionga le mixka e ku sai fo i ma o mia ide si ma ko ku malo o mai la ia le la fionga fo kalai ka wala le la fionga ia le e fionga mixka o leo ma fui mu ia pe ia nga va ku fo fa mo i le ma ko fa mai lo ia ila lumang ia o mga o mia ia se fui mo ale paka o lo ia ile nga fu ilele o le o ia fare mai e ko ku fa kasi ma leo ai mo fui mo ia lo wingo wa ko le one stop shop fo ilele man ku o le ka fa ko lu le e ku puros fa lave e o la ko wa e o fa kasi ku langa o fa lave me fa penga ko e ala fui mo ya ko lo kingor kama ke loa fo i o lo ye lava ele o lo ye kwa ko ngasi le fia la o fionga ka ki ia le malu ole o lo fionga i kulanga fai pule ngei e pia ia ai nga fo ki fia i o au lo mea ngai la mang ia nga o ele ngai e mo le fu fuanga a pe o le nga fui mu ia o ngai kasi e over i kula ro ko ele lo ri ngei e makua e uloko le sisinga fu o le lua fes fu valu ia sa kula i meise me se mui i fare fo io ngai o makua ia o le i faga i le sisinga fu o fa longa kwa o e sa idingi mo fu mu ka ke le loa ia afka ko longo mai ia ngo mo kwa ka wa ia ngai loli e lua i ngai fale vao ma le mafa ia ka unga kwa ia la e ka ngai loli ia wa le ise me mfainga ko sefi ia ma uma sa fa kingo pela ko ngaluenga ia ma mo le koila nga fa kai de pulenga fui mu ia o fa winga pela ko ngaluenga
la ngai le mawhai fu e se malos o faisi ma mau e o marikula i o malanga ngai lori kua e ka mawhai rea whaalavelave ia a whapea o iei se wha moe ngai kaunga wha a kor ka whakolu le ai kua le i wai kere ngā sewe vai fo i a ngisi o i kumalo kaule laka wha solo mai i kumalo le pā e mai se fo i kumalo lo kufanga o lea ua iei whale mai ua iei hotels mai se o whale a onga ia o maokam whale ke kelengi ia e re sa whiororo aso ia sa kere i whare Samoa e asu mai ar sami ma ia keiminge ia e reo koe ngā whakia ua ke kere whale ia mai se fo i o le meo lo a ngai akuai malu le akungu ma la kou ka whao ia e mga umia kaunga ingi service ia mo o le kulanga lea o le kulanga i me ia kula i mai ngei i kako whala au whasainga, drugs. I o kei loa o se kulanga i wa luai a fionga i mingskao leo me se fo i le fionga i le mingskao o le kiuke. O le wasa ungoa umai a kere o sui kulanga lea, le onga fo i ma ia ai se mangaku fo i le o le akaki e le skana o lewa waku ia sa unga mkulanga fa penga mai se fo i le lango o ngei kumalo e ka kaunga i ka ko skana i le kulanga le o le ia mai o i o leile sa i linga o mea ngai mai e ko inga o loa se le ngaka i container ia po a fa mo mori o lo au mai ia mai se ai o le fai ke nga le ia o le uma o mai ngi fa mo o mo ka no aku ka ko leo fa mai fui a o me ia mo mai fa mo e fo le skaf ko e mo wai le drugs e mo wai weapons ko mo kupe a o ngai me o mai ko aku fakas ke le yo fa le ko o le mga ku vai la ngai ku malo e ka kaunga ave ska ko fa mo a fia lo kanka drugs e o kango ile upenga ia e o fa kupu ngi vesinga ia resi mea drugs mga o kupe le ia ia upenga ke le a ia mfaianka ko imagine ko inga fa la lave kula mai ia ma ke lo fo ile fa fonga si o ka ko ngu ile a ko ngu ile ngi si o fio o ise ku fa pe o lo kupu ia ku i fafo e vesi ia o nga fa se inga la vai e whala au whasainga ngei makulanga whapenga. Ia le puipuinga. E le mga ku ang whapea e maua maisu e suenga ngei. E maua ingi drugs. Ko e maua man kuspa ia. Ia kau whio loro pi fūringa mai fō ilele. Ia le heise mea whapenga o maua mai. A le ka whakolu a le alai ai. E iai whanga ia o whanga le usa uangi se o whanga e ka avili. O whanga e ngukulua e ngukuongo. Se furu lua se furu ongo. O aka unga. E maua uma. O fasi fanga fa pea i a kulanga nga mai mau pe fa pea mo drugs au i man kuspai ro winga pingi me fo i le e sosoangi le soifo maloloinga ia le kulanga le mo mai fa mo ia le ai e popo e ai la le ka fiore su espongo o kulanga le fo i le o le kulanga le scanner ka ua wa kamaka ngai fo i pora controls fo i e sau i fafu o le kele fo kanka ia mai ia war scanner pe o mea ke kele a isi mea ia mo me o fala au fo i fa sa inga ia me se fo i o me fo i o isi fala au inga ia kele ang fa sa isi aku ia ka kele roa ia fi mai ngai la ka vai aku ia ka ua ai pausi me fo i le a fa i o fala au inga ia ele ia fa awala mai pe ko kongo o ala mea fa pe mika ma kulanga fa penga ai pausi au lango le au mai o mea o veggies ma fruits ia mo so fo malo lo inga ska ko ngo o le fa fo mai le miska lo nga fa ma fo i kulanga io ka ko kiuke ma me fa penga ia mo fo isinga subsidy fo ile po ka relax like ki le kiuke mo mea me se healthy food inga ia whakere inga i kongo kako ku wa kele ia ora kele fu whakau kangaka ma maua i perso i fu malolo inga
Kui ki ai foi la ia leo fa mai e ke de ngaso loi le malu le ku ka ku fa mai ia walu ai foi lunga le pidi o ave I fafo ia o fai konfikinga mo ka okonga ia kausi le ia le soifua malolo inga raka ia ke roa foi la fai ki ku langa ia e pio ku langa foi le health is wealth ia vice versa foi wealth is health ia ku langa foi le ia le ka ku ka o ainga ia mo foi me fa kingo ai mo kausi le soifua malolo inga a le foi soifua malolo inga ia wa ki le foi ku pura kinga o la ka le ingi ku pe alu fuala au ma ka okonga ma ku langa fa pe ia paunga se ku langa nga ku ila o fionga o le mkanga luenga o fionga minska fa koanga fa aftai mo po kalame o le wa fa ka kikia ma lo ila o fionga ile kulanga o le ai mau ma kulanga un fa penga ia ke lo fo yo kasi yo me pe o nga kangia mai le fuanga o le ka ko Samoa 2040 ia o le ai mo kingoa yo le me ka fa koanga is one of the key pillars o le ka ko fuanga lu maonga e mafuai nga fai ka ko warehouse le New Zealand inga ia la waku ka ko fai le leanga inga ia fa penga fa ka winga fafo ia mo le kwela fa kai lang winga ngai po kalame fa kireinga ai ka wanga ia ku se wala lo fa mole ma se kalo ia ile ka ko wakinga e nga kai fale mai ka winga o ia so ia o ali pakasa kere nga o wakuai wa fango ka ngisi o ainga fo ia ka mau ngi Apia ia nga wakula ile taina fo e nga mau fangoka ia kai mingi ia o ka udaingi wa la ro pe ia ko ia ma ko va ka sira ia ke pe ko fia la ke pe ko ko lu pe ia e o kulanga nga fo ile ka ngoma le fai ia o le pole kulanga fu ile a conformenga ure wa koi si va ia con wa ile pore ai au ka fe se me ala fiula ko esu si ko si ngai fa mo le pole fa on ka fo ile le ka fa la kai ia war kulanga le ai ide ka ko nga kai fale ma kulanga fa penga e fu kulanga le au e kau feso kai ma le kulanga le wo umanga va ko si fa mo kalanga ile kanga luenga o leo le fionga miska fionga miska o kiuki o kulanga I o e se masalonga ma o ke loa sai vo ingisi o menga kukupu o le faonga inga le o ka ko va fango ka ia po speed boats po pe ala ka unga ka wai ngisi nga o me le ka musalomia fa awala mai ia me o la fala fa sa inga ma weapons ma me fa penga o le wafu le ia le paka nga sa o ke mai kaua pe ia sa mo wai foi se me fa pe ngai ngisi o kausanga o so e le va pe la o mai le oloa sa o le fu e lungai ka va le ngale wafu ia sa o le au mai ngai e karsi e nga o ngi oloa ai e se ma salonga o e se kulanga fa pe nga wai ke le ka fu e manga fa nga fa so la ko si fia I fa nga ngai mea ia mai se foi e pe a se scheme foi me ka va fa ngoka ia o fea foi I kere ai kai sami me foi le o le si vai le aru fangoka ai al waka fu mai ai va fangoka ia kivi la ia la fai va ia mai la fai va ngal kasi kula fai le ona ia le anga le aso ia pauanga inga ko kongi le ona ngai ai mo mai ia la wa o mo kivi la ko lungar sami ia ngai scheme nga foi le se o kilo ai pea e va ko ai pea ile ia fionga foi ile kangaruenga leo ma ile kurang foi le se ka surveillance pe ise ka ko va foi le ku inga kuai mo la lumang e lo ye leo ye ingisi ke le maka ia fa la velave ku la mai ile I resorts like wa isi o male le mo ka fea te lo minutos sui ai ke nga ka koso kuai ngai Apia le va foi le fa inga luenga ngai leo ngi o kaimi ia e anga ia ngai pe avangoa ia le mako va fa on ka so ngi sai dinga makulanga va pe ia nga e patrol ai foi ia kua ia pe fa ida ngale le wafu le kua ia ro mo mako wa inga wa so ma le wafu e va ia va e wa ku koso mai le ma le ia le ma ma kele la ko la ro va ya so le fa me ngai le va anga koso ia ave kuila
ia o ke le o mamlama fo'i la po a fa ko kulanga ia fo'i le ia sosoangi nga luenga ile kau malu pui o kako poras fa ftai la fionga ia la va kuia se fa mkalanga i kulanga fo'i le i kanga luenga o fangua ia la fionga ia fa ftai o le ua ma ua fo'i pe yonga akan ngoa ai ia o le lava o lo le ma se kiwa ia kako fangua fa le ngo ia o le fo'i fa ftai mo le kulanga ia o le mai kauinga pe ia o le fo'i sa ngoangi so sui ia ko coachful lima o le fa fonga le kungu e me se fo'i o la ko o au mau fafo ia e coachful lima mai valsu kasi va pe o di poki re ATP ia le fsiringia po fair fast full on pasengi ko coachful lim pasengi e paula va le kulanga ia fa pe o si di poki fa se consultant ia ko si le fo consultant ke anga sa correct information ko si li poki ia mau mai ia e o mau kingoa fo ile fa mau ngi o sa o ngi kulanga ai o se aku ngalunga o ngai se kau mai kau aku o su isfongo e peo se fa upunga fo ile le fa pa ia maka se vai angere le mau fongo ia me se lava ia o le fio aku le mai kai Palemene sa maku ngalu e fa kongol makanga luenga ia o maku kanga ka lo ke ro foro a fio mai ia CEO mala u fainga luenga lo fa fonga mai e pe fu le foringa mai o le mo ke involve i sping me fa ala kua i kulanga lea ia e pe o se kulanga fu le ku mo la lo ingai le fionga ka mai kai Palemene ia mo so maku fa kauva ia kongo e a fia u mai le me pe fa pe sa o se fa punga lea ia o kulanga nga la ka kia ku la fionga e fa mo ku ia fa sa o ngai kulanga ia o me se fa fonga Samoa ia la o mai le kanga luenga le ka ko lua se la wafe ia o ngale o fio mai le fionga minska ia ro ia le minska lango e me se fo kanga luenga ia lango ngai kanga luenga ngal pa was fa fisili fa mole o fa mau ku mai le fenga fa vai fu le wang o iai ma fa pe ia la wa mai ngal pamphlet fu le guideline nga ia pe o fenga fa vai fu le pe o masang iai ia le ka ko fenga malo ia le fa ka fu le ia polangi ka o manga ka o mai ia se i fa nga solo nga fai le skala pe o nga mai le pamphlet le skala inga i o le MC o le komiki ia masa i loa po o se fale aonga ia po se fale o se a inga o lo avangoa mkarfea ngai ia makamaka ia le polokeki lea o le au ke lenga o le kako kala kupe fa popo mua ia o ke vai aku e pe ngal luas fulu lusu kasiafe ia o ke roa ele o se kala fa popo kele ia arkele o le fa kupenga le sawi kako grants oi lusu kasi milionga le pe sawi grants fo le mai kako paanga ia mangai kupe fukunga i pe fa milionga le mo mai kongo mkanga luenga ia fa ftai mo le fukunga inga ia me se fo kausa idingo me fa kingwai fa fkai fo mo le lui le wa mai fionga minskao kupe ia kurang fo le ole a lusu fa pasengele kuranga e fa ki ai ia le deficit le ma lusu lima ia pauar kulanga fo ile ia kau kuanga o lewa makai ku ar kulanga le we le la langi male mar kulanga o afia umai ia la ko le economy de fa mai de ia ngai wa ngai au sai di dinga ia o fa ia si pa uma wala lole o le kako GDP o le fo ma wa ku over male valu pasenge de pa u ia pe le record high there for the last 20 years o le mbau sai ai po luafe ma le valu luafe ma le iwa ke mi fo le crash ai ma ke ki la langi ia se mi le ongo pasenge ia ke mi nge ia pa war mea ia e ka ki ak pe nga e fa ku akuai ia e nga lue ai ma ka nga luenga ia makai ku kulanga le e ke ua ke le se afa nga ka ko e kulanga le deficit le pa ke le ia nga fia ila ia le o especially ya ka ko statutory expenditure for ye mai siar kulanga o se lenge
whapenga o ngā kongi ei le whainga luenga malo. Ia mai sio kai ma kulanga u whapea. Lo fionga le. Ia wai. Fonga fono. E maua se ava noa. Ia, le voi whaisina maralonga le sui, se tau no mai min stalang lang. Wapitai ele ayase anganga e whalawelawe le. Sau noanga mātanga o fia le. Ionga le li whaipule. Pei tai o no le asa tā ua le. Sua whafo i o ni wawa i le sau noanga. Ne tūlanga ai o boreholes ma meo le sua vai. O te whasa o ina le fionga i le whaipule. Whaipule foi o le expertise, o le expert o mea kau trilling. E le aifa se vai panoa o le Samoa nei. E le o sila fia e le whaipule. Le tūlanga foi le le aquafa. I le pito i lalo. Le vai a lalo o Samoa. O le saunanga le fionga i le whaipule. O lea o te iloa wha maunga. O le anga i le itua. Moni ma wha maoni lana o le whaipule o le uole lei. Sa ngā lulue. O le wha maunga le ia tea. Ua maua lunga umale seleniti o tua ia le pata. O le no winga. Mai wha maunga i lalo le groundwater aquifer. Wai eselementa o le borehole monitoring. Ma le borehole foi le au mai ai le sua vai. E tufa atu i le paia mane malo la tunu. O na o le tūlanga lea. Ua tele ina miti umai lunga. Ua overdraw le tele o le vai. O na mafua mai. Toi titi a so o umatua ia le pata i boreholes. I le tau mawhai le su e le vai. O le manu manunga foi lea. A toi vili foi sesi vai. Te ua collapse le tu malo. Ua e tele le mafue. Ua o le meana e tupu pea o ina. Te tele le mafue a e tele le drilling foi le ua. Puputu lou le maota. Ia lalo ele. E avea ma mea e collapse ai le tu malo. Ai o te whamawina le saunoanga le fionga le minista. I le tūlanga le i le suava i o se mea tāua tele. Malo whala lava whaaftai. Ia, o lewa mau atu le whaui vea. Ia, no lewa e tono mai le aquifer. Ia, lewa o saunoanga le. Ale sui le deficit. Ia, o le bea ngā kau wha le kongo koe maringo fōa po o whia kongo le nere o kaku ia. Pea lea, ia. O lewa maua. Ia, tonu le fwoi to mai whapitoa. Ia, kongo e o ngā si teimi. Ia, teimi ne, ia. Wha mai a marisa o ngā sui mar. O molo teimi. Ia, whaaftai rao whionga whangwhtalai. Ia, rei whaaftai fo i le sui malu. Si hura u whaafonga mo ko whongei. Ia, e rea i e kuranga ngā sa kam whaia kuai. Ia, ui o leo ua pasi le kuranga rea. Ia, o leo kau karangoa i le te whesite. Ia, e kua lalo e laua whionga whangwhkalai. E ia si mea ka ua lawa ua ngalo i le whionga minska o whakoanga. Kuranga leo vai la au wha mole mole. Ia, wha mai lo sa longa nai vai la au mo. Ia, o molo teimi. O vai la au. Ia, o kuranga fu i le a misi ar fiku aso. Pere e se kuranga kaunkoe review. Kei loa e komiki rea a fiai a le ofisa o whakoanga o le ofisa o siusio manga. Io kei loa fu i le vaenga le SROS. E se maha salonga. O le kele o le vai la au. E o ngā fiai fu i a kako mea ko. Kei loa fu i kere wako ngui fafu e umam koe fudi le parapala i au kako. Ia whanga ai, mai si e kuranga fu e se uma mixer whai whakoanga. Lisi whai whakoanga e lua kāpungi, lisi whai whakoanga e lope ar wakoa i aile. Ia e ingu ar parapala, e are keimi o onga i parapala. Le ma whai ngo koe ola se mea koko. I ke ua o se kuranga fu e whaalau koa whai ngai loa ngisi o ele o si o kako wakungu. Ai ke loa le ko mai, le SROS, e sa iri kuranga ia. Ia wau ke loa e o ngā awhiai nutrients ma minerals o le phosphorus o sulfate ma magnesium me umare palpala io lo mauai le fosfate foi le ola le ia me ko io si ora si vai ngo pa uaku i no fionga e ko skuara lo mo sai di dinga ia me se foi la fionga i e minska nga luenga si e foi solo le i io e kuel mu fa mo le e ma nga ia kuare ne o aku i
i le karafa kai o ale paka e o ku le solonga io kera wiska vale a pirikia wa loko kere pula ia e le mafainga o ka like ia e fe nga nga ke wa fu i le se yo se kaimi e o karafa ngai fai le ia ia ke uma ka fai fu le e kangu ia o mo nge ia ka fa fainga fie malanga inga le malo le kungu ia lo fionga ia ke ro le o le kere nga o mka ku ngaku ia o ngo umal kaimi ia ai ke ro ai ni fu ia vangoa mo le kwai le nga fa afkai ia ile mai kai palmia male senga ka pingeka e kusai fu ila ko pikola au ia ile fu inga o le ka ko fainga malo se fu lango lango mi ska lango ia o le fu fa afkai le mako iku le fa kionga mako fu pikola au e ngai al malo ia le fiore sui kai kai mo le malo sui fu uma ia o le avangoa fu ile mo le koe le ngang whafkai sau whainga. Ia o lo whapeanga sau mai whaululunga ma presidio mkanga luenga whala konga kuma oki o kako malo. Ia le whangaloinga fo ia le whailau kusi o le fongo mo longa sui ia maise le malu lau whainga luenga malo on sa. Ka whainga o ngā luenga wā le fongo uso o Samoa. Ia whaafonga mai fōri ka kua kungoa mai si so i ku malo kapuai mai ia malo kapuai ia anga leile kua i rawa fionga ware whaakongkonguinga o le kako whongkanga ia manguia su yus whongo uma o le maoka ia wola tai ua whamalo sao noa i lau fionga sui mamalu whaftai fo i whasoa whaftai fo i mo le sosoani ta ua foi fautuanga e pio na tuina mai ina mauta ia mesia foi alo toto mai ma anga va sa ngalu e malo ia tonu ta ua telelea mole tatu fenga malo palmia man kapineta ia awale anga iluma ia mesia le manuia au luma manuia lo telo le tuno mele ia fa soa tai foi so ni mai ia ile tatu malo mole te inga ina ia manuia pesio tatu tuno malo fa tai ia la no ne stasio sui il mai tau ole no fo peto e to sfurua lava ia no e na fa solo lo le tatu committee la ngai tau fon sau no tatu committee ia ai sau no lo committee ia o na o tau mai ai o to lango ina uma ia le tala fa tau fa popo tupe e melea ia la no ne stasio sui mar ia le mai tau atu wa sau ni mai le sau ia ole sui malu mai ngai fo maunga numero tasi ona po fai malo to kika sawas ia lo wa no ale faftai i lau fionga le fonga ftalai mo le abanoa o le suius fono mai litu malonga ngai fo maunga numero momoa lau fionga le fonga ftalai e a wai fatasi le bi inga mal faaftaina mo lia masitia wa faafonga le langi le faapolo mal faasangi sa faatangi siai ia faamanuia ngā le atua ia wale fono usu le Palemene ia e meise le amatanga o le nei tausanga fou wa tātou amata savalia ia e meise foi o le tātou atu nuu o loo whaafonga tāpua i mai i le alo whaivai o le whono uso le Palemene o Samoa. Pe au tātou tō manatu lau fionga i le whonga whatalai i le tātou savalinga. I le nātau sanga ua tuana i tātou te ioe uma. I tātou tele tonu e le i whaingo fie. Sa tele lui tau, sa tele whaafitauli, sa tele mea na tutupu tātou tele i māsangi ai. Ai whaafetai i le alofa le mawai o le atua mo Samoa. O lea wai titi upu i mala, ai tele upu i manu. Lea wa tātou laulua sila whaiai le langi mamama le soifua ma tafi. I lana tausinga ma lana puipuinga.
I loutou suifua ma so mātou wola vai. Ia e meise si o tātou atunu pele o Samoa. O lo o faa wawa I peo no tātou sao ngale mu. E le ngata mai ni mala faa le nātula. Ia e meise o faa mai whaingatā ua lofi ai le lalolangi atoa. Lau whionga le whonga whitalai o te mwai whaatulo wai ma whaatalofa alo I atu. I le paia o le tāwhitolu whi whaatawa ngai o le malo tuto tasi o Samoa. I le whaafongafonga tāpua I mai ala nā whionga I le au mamalu. Nā whionga I le tuia ana, tui maleli whano, wa le toa soa lau vi le lua, malana masiofo. E le ngata fo I lea o le tāpua inga le sui o le fono sui Tofia. Nā whionga le mea tui le funga ropati moalia ma le whaletua. E o whalofa ma whaatalo whaatu fōi I le tāpua inga maua Samoa o lo whaafongafonga tāpua I mai. Le pa ia la valea a wā a inga matama o tama fōi ma a inga. Tu mua mapule I tu au ma la taua a inga le taima le wa au fonti. E whaatulo fōi. Ma whaatalo whaatu I le whainga maloa tutuila ma manu. Le whionga le kovana ma le tāwhitolo le whainga maloa Amerika Samoa. Ia o paia a wāsua ma le vai whanua, fō ma ai tulangi sa ole ma sa le au mua. Ma le lau neu na sa lua le la au nā matas. A whio whaatui to o le whale ula ma upu le manua tele. E whaapitoa se whaatalofa lau whionga le whongawhitalai I le whaapongafonga tāpua I mai a tai o e kalesia. Ai meise o le au whainga luenga to Tofi a le atua. Iso o se whata whai taulanga o I lātou o lo o no manu. Ia awa se manuia o si o tātua tunu. Nei a tai ao ma le lumana. Vea fo le nei awa noa o te whaatalofa alo I atu ai. I lau whionga le whonga whitalai o le Palemene o Samoa. Ua whamalo le whai o le whaiva. Malo le whaatotoa. Malo le whaapalipale. Ai meise I taimie. Si ei fo I fina ngalo le maota nei. Whaatalo whaatu fo I lau whionga ele. Tamai tai Palemia lau whionga le sao whapito. Lau whionga le sui Palemia. Ia whapea ia le mamalu o minsta o le ainga kapeneta. Whatalo whatu fōi. Iau tau a whionga I minsta lango. Te liu mai le nei tū, ia whatalo whafoi le mātou teita I ui na le o awai mai o no ngase o le tino ai teletonu o lo whaafonga mai. Ia whape foi lau whionga le sui teita. Ia malamalu o sui umo le nei vaenga o lo oanga ia le tātou whainga malo. Whatalo whātu le sau whainga le paia mawalunga o whaurulunga o matanga luenga ma whaalapo tonga le tātou malo o lo tātou whaatasi le nei tai au. Whaamalo, whaafitai le ngalurue, whaafitai mo le tautuaina o si o tātou atunu o lo tāpua I mai. Nei pa ui a te au le whaatalofa I lau whionga le whaamasino sili, le presidente o le whaamasino o whanua masuafa. Ia e mese fo I a lii ma tamai tai whaamasino o le ofisa o whaamasinonga. Whaatalo pāta po I lau sunga I le whalau tuso le whono, ma le au whainga luenga. Whaamalo whaafitai mo le tautuaina o le whono uso le Palemene I teimi uma e taua o whiai, ma lo le ngā lulue. Ia avea fo I le nei
e tūla o te whaatalo whātuai i le whaafongafonga tāpua i mai a sio utu malo, ngā ngai whamaunga numera mua. Le pa ia lava lea i le a whio tamasao, ma ainga sao malai, sao malau, le ati pōniu ma le whaasau. Talainga i le tūla whale, talainga ala vea o le li o le tū, ia ma le mamalu ia sa fotu ma ainga, le tātou nuu manase, le tālo whātu, i le whio taito maonalo, ia e whapea fo i le whtalainga i le tau asa, pa ia mawalunga i le tātou nuu i manase. Ia ona whapea naona o whatalo whapitoa i ma whaafeiloa i alo ia i le pa ia mawalunga o lau whaingalo e ngā le atua o loo no manu tonu o sio mātou tūmalo. Ia fionga i o staulanga i le ngata i lea, sunga i le toe ina, ma le whalitua. Ia i le ngata fo i leo le tausimtanga luenga, ma le whalitua, sunga i whaafeangainga, ma le whalitua, sunga le epikopo ma le whalitua. Ia whapea fo i aunga whaapai o le tala le ia fionga i tamai te sā. Wa whaamalo te talo, whapea nao na whaamalo i lau tau tāpua inga. Whapea nao na manui ai ia whaiva whaamoemoe sa whapea nao na maua ume tātou se kerisi masi fia ma se tausanga whau manuia. I le alofa ma le anga le lei ma le whaatasi mai o le atua. Ia lawa fionga i le whonga fitalai o na o mai lea i le mata upu o lo o tātou ia i le nei taimi o le lauli liuina lea o le tala whaatatau whaopopo mua o le tupe lua afe lua tasi i le lua afe lua. Ia e momoli le whaafitai lawa fionga le tamaitai minsta o tupe le pūlenga ma le mitanga luenga o tupe mo le saunia o le tātou tala whaatatau whaopopo mua o le tupe. Ma lo le ngā lulua e le o sa ngā luenga whaingo fie. Mau te manatu e le toi te le se whamatalanga a le nei tu malo e toi whaia iai a wā e maitawina e le tele. Ia se vāanga tupe, ia mai se vāanga na ai o tupe o whaopopo mo nai matanga luenga e fitu pe valu o lo o whapena o na toi whaopopo atu mo le whaawawina o ngā luenga ia awale si ono masina o lumanai. O te whaaftai mo le talo tupe o leo o fia wa mai tawina se tasio vai ngā tupe tāua lewa iai le toi tonu le whamiliona lea ia awa ia le vai ngā foi leo le tise le EPC ia whapea foi le swap o le vai ngā o le swap mai mo le whaao o ina tu itua au nanga i le mamalu le atu nuu ia fo i vaenga tāua o le soifuanga ia pe o le sawilalo le tātou program support au se tālia. Whaftai fo i mo le vaenga tupe lea wa mai tawina wa e tali atu ai i aafianga ma le puipuinga o sio tātou atu nuu mo le mitanga luenga o le soifua malolo ina. Ia ai i se mai tau ia i loo nei sui langa le sa unga lue ai lea matanga luenga. Te tali tonu e toe mo o mia lava se fesoa soani i le matanga luenga lea i la umai tau ia ai. E le taitai ona lava mai mo mia i se whaopoponga mo vaenga ese o matanga luenga ai maise o le au whainga luenga. Le maitawina i lea matanga luenga i le pō au. Lea wasilia nei ma le lua tausanga o savalia i le amata mai le misela, so mai ma le koviti, i lau mai tau i ai. Haftai le alofa i le atua i lana mea alofa o le soifua ma le ola o nei tangata whainga luenga. Haftai e lau fionga i le minsta o le matanga luenga o le soifua ma lolo ina. Le ofisa sili le ma le pulenga atoa ma le au whainga luenga atoa.
whapena fo ona a awhia atu ai le whaafatai le komiti le New York, le whitao ngā luenga, ma le au whai ngā luenga atoa, le ngata o le wafu o le Malae wa alele, e uma o lo o ngā lulua i le taumawhainga o le puipuinga o si o tātou atu nuu, matua le whaingo fie. E maitawina le telo taimi sa ngā lulue ai, i o lātou fōlinga ma, ai ui o lea, ma lole loto nuu, whawhetai le tautua, lea ua o mai nei lava i le nei taimi, i o loo whape nā lava, o na wha wau le ngā luenga, ma o loo saonga le mo pea ia Samoa mai nei wha mai matautia. Ai, mō lea whapoponga o te maitawina o pia o whaisi tuhai mai o nisi taimi o tātou tui ia ma sani o na whesosohani mai ai ia lea atu nuu ma lea atu nuu mai o te talitonu e mo o mia lava se si tupe whaanganga atu ai mai whesosohani ai o loo mawhai o na advance le oka ina mai o tātou waila au e mese mo le puipuinga ato ai ma waila au o isi tonga whitinga o loo mo o mia. Mai o te talitonu fo ia le taitai o na lava tātou awa noa i le whalemai, ia na pauleo le whalemai tele na o matotua e tātou te paai a lava le tumu o le whalemai le tele o taimi isi ngase e ese mai ai o whapena lava o na tau mawhaile mtanga luenga, whamalo atu ai, le lava awa noa i whalemai, e o isa vai, mai te tilo ai se vai ngā tupe whaopopo lea mo lea mtanga luenga, e whesosoni atu ai le mtanga luenga, pe a whai ai a awhia tātou le whamai. E le loa po le ale tātou mea a whai. Ai o te tilo i no, whale te tele fo ia, whale komiti, ma whale tali malo. E ono i eise soani e sauni uni ele mtanga luenga mo le whaatotonga ina ai whapena o na mapu i eile mamalo o seo tātou atunu. I ina lewa maitawina pe fo ona yele fa malo wai o lawa tofu a ia falma pe fainele fiso ya inga wa leva na ye fo mai tono i tu malo te tas i falma o lo o yai ya fa aftai fo ila o fionga o lea wa pe fo na tata la noa o lea wa fa matu atu tua so soani wa leva na o mai tato pa anga ia tonu mamaoi e ala le e tātou ambulances ia po ta vale mo falmai i lea falmai tu malo ma lea falmai tu malo ia o lea wa maitawina wa whapena o na whamatu atu tua ia ai o le talo sanga le nā le suia le nei tu malo mo o mia pea le sosani le matanga luenga lea nga o le soifua ma le ola e le toi maua i lunga o se fata o se fale o loa e ave pe iai le whamuamua le malo e pe on tātou maitawina i tausanga uma le ave iai o le whamuamua ia e me se foi o le matanga luenga wa onga o lo whapena o na tele ia tātou se leni o lo whapena o na whaanganga mo matanga luenga i e lua. Ua o vai rupeina le saunoanga matango fie sui mamalu. Ia, taluai no leo o mai tātou taimi malolo. Ia, le awha au lava lau saunoanga pe a tātou te ri o mai tātou malolonga masani. Fasisilato la whatati ese ngā ruenga le whono awhai tu la whono mo lana malolonga masani.
O fosi o loto I le fono amalo so. Oi mai u fa fina u ai sina fale tonu. Fano ale loto. Oi mai u te na tonu mai pe ale fono. Oi tonu mai pe anel soni e wa e afu male toto. Oi o e masilo fanga ia tu mua mapule ono. Fano ale loto. Oi mai o te na tonu mai pe ale fono. O fosi o loto I le fono amalo so. Oi mai o fafina u ai ai sina fale tonu. Fano ale loto. Oi mai o te na tonu mai pe ale fono. Oi tonu mai pe anel soni e wa e afu male toto. Oi o e masilo fanga ia tu mua pule ono. Fano ale loto. Oi mai o te na tonu mai pe ale fono. I tangi tangi fano. O te whasisilatu o tu amtaria nei, tau manga whono au whai tūla whono. Ile tō te riu mai ei o tātou malolonga ni tai au, e tonu tātou tau whai maua whasiringa malos, tō e wha au e fōi tātou ngā wenga e ala e tau tenga, mo tari ngā sua sa alo i elpa i. Wai le whanga solonga o tātou tau urumanga. O le ua utula ia I mal whaalo alu tele e whaatu le lafo. Ina ia whaatatia ese a tātou tū la whono tū mau, tō sifulua, pui pui mua mua. Mō le sui o a tātou I tū la whono, mō le so e whapea. O le a whaawau pea tātou tau urumanga, se ia aulia le tū la e tasi I le awauli. Ona whaatatia ese lea, ma tātou to e whaawawai I le tū la e lua, I le awauli. Se ia tōlo pō I le tū la e ono, I le afiafi ana nei. O le lafo lea man whaaloalo I lau fiong. Sili, o la whamauni le lafo e whina ngaro esa, o leu whaluaina, le whionga le sui palmia, ma me sta watoanga. Sili, o la whamauni le lafo e whina ngaro esa, o mani ioe. Au esa lea e, ua manu malo le ioe. Tu sai o lafo le a whaawau tatou ngā luenga, se au lia le tula e tasi. O na whaatatia ese lea ma tatou toi whaawau le tula e lua. I le au ni nei la ma whaau wai se ia tolo pō, le tula e ono le a fiafi. Mo silfia, o lo tā pena tatou official tā mawhitanga o le auli, tatou te tāri sua whaatasi ai, pe a whaatatia ese, tatou taulu manga le tula e tasi, i le auli nei. Ia, whaatatia ese tatou taulu manga mona malolongo le tae au, o lo sao noa sui fono, bo manganga I whamaunga numero tasi, o tāpā man whaalalo lau whionga sui maru, mo le whaawawina o lau sao noa. Ia ele I whaawawina se whamatalanga e, mo le atu le nganga whaafitai lau whionga le whonga whatalai ma le matanga luenga, tai mo le whaaloalo, whapenao na mawai fo I le maota nei, sui mamalu. Pasini ngā malo si awale, whaawawina o le tātou Fonotaga, mā tātou ngā ruenga. Ia e whaamuta maile mo le tātou malolonga o tau whaai ua tu se tala I le. Mtanga luenga o soifua maloloina leo te mtua lango ina ia ni whesoso ani se tele mawhai ona ngā lulu e la tau, le ngata o mea mo o mia o le au whai ngā luenga ma mea whapena. Ai o tele I se esela, na ona o tāro sanga atu, le ua whionga le minsta, tasi ale vaenga le ana,
na ngalo ia tea o le folasanga mo si o tu malo. I le taimi fo ina fola si ai mana onga o si o mātou tu malo ina ua mātou fo i mai ma whatau tō mātou ua. Tal tonu o la ua wha mau e le fionga le minsta o ngā luenga. Ia sunga ia olo, ia mana onga e pei o na lafu atu, ia ai o te talo atu lau fionga le minsta o le soifua maloloina. Wha manatu atu. Ia le wha le leia o le toi wha le leia o ai fo nei o whale mai, ia wha atasi ai mano fuanga e wha mautu ai fo mai ia wa mahea o na abatu tua e na nofo mau ai. Ia e le i o atua le whamanianga lea. O le mātou whale mai tu mālo i sa fotu o se tasi leo fo mai a tilo i ai whamaumaunga i le matanga luenga e pito sili o na to tele le population o lo survey i le whale mai leo o le whai tu mālo o lo i sa fotu. E mai tolu fo i tu mālo, ngangai fo maunga mua, ngai fo maunga lua, ngai fo maunga tolu, ia male to tele la le vale ai tu atu male anga i mai le tu mai nei o lo fa pena ona fa ngale au nanga le fa mole fa mana tuatu ale wa leva na ia le tupe mai le World Bank ina ia fa pena pe a maua o te tonu o le tele o le behind o le fa nga solonga nga luenga nei ona o le pisikele o mkanga luenga i fa mai ma puipuinga ma mea nga kaule maua isa kaimi nga kaimi fa nga solo ai fa fe kai kele i lau fionga o lewa maua o lo fa penga lava o nga maua lo wa bangoe e ke asiasi ai sabai fa penga ia fale mai ku malo ia masia o kakalo muli la o fionga kau kuanga ia e kalkongo me uma lava i kongo le e ave lava i kongo le kapingeka ia ai fa mole ku malosi kako podes au le kakalainga fa mole se vanga nga wa kako mauki ngoa wa kako saunga le mu ia kako baba aima kankanga ia kungu fafo ia nga uma kakala ia lalme ai ko saule le ngalu longa lua ko kakala kapungi ia lal kulanga la wa ia le kako mai kawa e oa i kangaka wa umanga faila ko kui e lua la wa ko ia fia so kakalwa ko i malenga vai ia ele kelengi mea nga o whamawinga ai ngai mea o leo ke whamawinga o ke fia kalangoa iai o nga e kaua kele i lo ulava sui o nga o koe kalangoa iai eui inga ua mai o nga whaaleo e ngisi o sui mamalu ua o le makangaluenga leo kupe maua i kai le customs i le kako x-ray scanner leo ua maua whamakalanga pi ua kao fia okay whangoa sa o fia le kaiminga nga amai e le mingi skala mako foi kaimi a mako iai ia le pepa lea i whangaso longa o le process ma mea uma mole au mai al masingi lea o nga e kalikongu le kele o whawhika o li sa whea ngai ma lea makanga luenga ai meisi ai meo o la au whasahinga ia o whanga se kulo mea pupu mea feololo o kama umi o mea kaavili vo ngale ai le ngaka lea o fuala au whasahinga ese le aisa lea sa o fia inga kele ia ngau ngofo pea mo whangongoa a o iai fo i le Ministry of Women i le polkalame lea ka kia ia mafuanga wa mai e isi sui a le mea nga o fia i le mea lea le sawa inga o ki ngā makamaika ai maise o ngai whangau o loo a fia mai iai lava le kalkongunga o mako ngei o ki ngā makamaika e kele o whaafikauli e ngā a fia ngisi o ki ngā e mafua mai ia ila ko o loo whao ngā se mea ia ma whelelei ma o ngā wako loa lea so o ngā
whaila la ko saunginga, i lei ko pāling hei. Ngā o fia ala, ia wā ele whakakia mainga, ia whai a ami ia le polesili mal mkanga luenga o mai e whamakala mai. Po le a kongu wale winga, ole. Ia e whamakala mai, se ngō mkwa o le rangi lo fia, pia o i la fo, ia ele kelo whawhika auli. Lea ua popole le a kongu i mea ia wako kupu mai ngai, Whamai ia le kala le polesili mal mkanga luenga ngau mai e kali mai il kapingeka. O le masingi lea, e sau al masingi mai lunga le. Ia o ngā oso lola i o le container lea i lalo le masingi lea, e le kau kakala, e makua aki le maai al masingi lea, i pusa ho ngai ia whai u o mea, i pusa o lo whai i lau papa mafia fia, whainga kanga kala, e loa mai le masingi ngei mea o lo kongo le container, e au ngoa male kakala inga. O ke kalkongo i ngā fo i ale kelo whaapika auri sa whea kai mamkanga luenga. Sa kua inga fo ingisi whaapeo le tip male maua i a kupe maua le malo mga. Ma a fia i fo i mamkanga luenga. Ngo fia le kelo o mea o le a fo i le masingi le a wau whangoa ngoa. Inga ua maua le whaalongo o le ua kao fia. O ke kakalo aku ai ma le anganga kauangau lawa fionga le miska. Ia e meise lawa fionga le kamai kai Palemene, ma lau ka penge ka mamalu. O ke kauangau aku on behalf o ki ngama kamai kai. O ke kalikongo mamau ki ngoa, o se whaamama a venga lea. Mo kako uma wale, whaifoi kako kala makala i aku. O le violence lea, i ki ngam ka mai kai sawa inga o whaangau manga. O le mea whai whaakasia kako uma, e le o se mea se makanga luenga o ki ngam ka mai kai no. O le responsibility collective a kako uma. Ko kongo a inga nguu e kalesia, everybody is involved. O ke kakalo a kwai lau fionga ka mai kai Palemene, lau fionga sa o whaapiko, inga ia koe liu le kofa. O ke kalikongu a ka o fia i wai laia sa mea o sao mai ai mea ngei o i kako borders. Ia, o lewa Tula ia tu mo sea. o sao noanga le. Ia, o lewa tula i mai le whionga le sui Palemene e fito i tonu le skena le ta uama o tau fia. Ia, a tonu la nole le la sao no menino e lo whionga le sui Palemene. Whaftai lau whioga le whongwhitalai. Whamalo foi le saunoanga o tuina mai tono mota e anga i mai di tūlanga o lo i eilo tātou scanner po le tātou masini whaata lea. Moni a saunoanga o le mewhi whaasao lau whionga ia e le o tau fia le tūlanga o le masini. E le o yeise whai unga whapena i tau fia. Sau se teimi o nā watu leo se whaamama anga ia mo le sila fia ati le mota. Pauleo sina mea fia whaasao lau whionga le whongwhitalai ma le whaalo lava. Ia, te lo le ua manino le sui mamalu, ni i whaasei nai le tino ul whaafonga mai. O no winga le i taunu mai le teimi tuanai. O le e fua taunu mai se teimi. Ia, ma le anga whaaloalo. Ia la le wo aka ho koe fia, whawhekai ke lea. Mo le kelo whamakalanga wheawe ai, whamakalanga se manga. Ia ai akali o mea mongi le kau ke kalangoa. Ia o kongo kako mau ka ngei. Whawhekai lau a whionga le mingska mau kalkongu. Ia o la whapengaonga kako awai whakasi le. Le whionga le whongwhitalai. Se tu atu le manoa le whionga le mingska o ngā runga tele, a tonu soani fo i le skena le na ta ua. Le i ora le tala noa le skena. Ai ngā o soani atu le i tuangai. O ngā le tūlanga fo i o le apo whaamatalanga i tua. Mea ia whai tuanga i awa e fia sauno e smita upu. Wai whaile leilau research. Tala noa i ta ngā luenga e au mai sa oi le information o kele ngā lau whalongo. O me whalongo. Mā ngai ngā sosoani atu. Whaftai. Ia, tā ua fut whautuanga le whionga le minsta, sui mamalu, ia atonu fo e ma. Tato uma. Ia, o le tāua nā, o tāu fo e mai lumore. Ia tau saunuanga le mauta. Ia, e tau ana
Ia ni mau anoa ina ia whapena o na teltunuina le maota e mese le whaafonga anga malu le tunu. Ia e whaawau saunanga lau whionga sui mara. Whaftai lau whionga ile. Minsta. Kaile. Ia ai kako mea whai makali e. Kau popole ai a oi. Ia whionga le whongwhitalai. Mo mai kau wapu. Tula ia tu maranga whaaloano. Wha malulu atu sui ia saunoa. sei tula mai lau whionga su te tai re tuanga. Tula ia tu ono le saunoanga la whionga le minsta. O la wa mori mau atu. Le te leo taimi na o whaalonga I saunoanga sui le atalu no whaimo. O tala whaalonga e whaavae na saunoanga mana lau. Le ai pawale mea uso atu ai. Nara lea mai whaalau ai tere ho mo le tua ngai. A whai o le sui le saunoa le te saunoa. A ngai sao pēr la I le sui. A wai le whapena mo matou. O matou ale ai. A pēr wa pēr o lau whaafonga o se tala hoi le sa ua le whalong. Ia e waso hoi nei. Ia o tala sa ua le whalong e alo loa mo. Ia. Lau whionga minsta ngā luang. Ia, o la sa saunanga tulanga. E le ai. O la ngo ufsosongi a kui fo le kua ngai. Wai e le ama se o la ko e le mea ka o fai kua ngai. Nga o le ala pure ai feo lolo. Ai o le mea nga o kua fai mara o i kako kula fong koma. E ngi au mai se wha makalanga. Ia o wha fia fo nga kapa o wha mau I. Ai le ai ma se mea se ia o mea ka fai. O le mea nga I popole fo I le ai I ufsosongi a kuai. E ke ufa kua kusala ngai malo si kele au kula fong koma ulo fionga fong kalai ai se o koi fo singa kasi sa u foi upu le scanner le kalangoa ai a kalangoa mai ai fai nga malo le ke aku ngei le lua fe sulima le scanner a mako mai ai I kausanga ke ngei le fo koafia konu masinga ma ke mai au le sa kalangoa la anga mako mai ai konu masinga ko ki bo por va so fo ko ngu o mal scanner ba falo Ia. O whionga le whongwhitalai. Ia. Tuna mai lau whionga su te tai. Ia, lea I e. O lea o whaalongolonga tua e sa le lea. O isi whaanga sa longa le whionga le minsta. A lo te mantua. Ma lo tane noa mai mea I o wha maunga. Ia sa. Na I tato tu la whono tu mau e tā pā I le sui. E mai wha maunianga. A lo te manatua le teimina. Sui e le tua le awala. Ai o ia tatou taavale. Sa no malo si ale sui le ai. I le tele o whaala velave mea la tupu mai. I la tofo I tua ngai sai ai. Pea sai fai malawa fionga al fonga vitalai na mai. Ea, le ala na wha atu le lafo, a mai pepa. A wa lata na wha ai o le fono. I la te ala o wha ai o tu fono. Wa uma le fono. I le naso o malolo. Ai so ea tu pepa. O le ngangana I sapagi, umala e kusi ai, e lai ma se mal malam. Ayo e. Ia o wha maubonga mai le sui mal, le whionga le minsta. Le whionga le whongwhitala. Ia, se tu lai mai lau whionga le minsta o ngana. I le keiminga, sa o kalangoa I o wha maubonga ngā le mai o kolea. Ngō anua la mai pepa kolea ku iai. E le ai ma se singa māmala. Me langa ka o strategy ngā whaia ia o kou. Ko waki umai ane. Ia pawanga ngā le whionga fo I le te mai tai Palemene e kai minga. Saka kūla. E au mai de pepa. E translate. Ia au akuai fo I la whionga le Palemene ngā kai. Ia le mai tai Palemene. O ngā umanga mai le a fo I le whisiri. Ma umanga mai le whai unga whongwhakalai. O mea ngai whai makau whai ngai o kou strategies fo I a sao mai se mea. Ia langa makoe o mala mali leia kua I mea ngā whapenga. O alea la o whionga le. Ia. E mautele a mai ni mea le wha maun. Ia mai ni mea I le sa o toron mo. Ia. Ia o ina I lopo ala upu sapangi ma upu kole. A po a winga o ngā upu. Ia. Ia, whaftai. Ia le wha yatu. Ia, e tāua fo ia le, ia le whasoa ia le whionga le minsta ne su te tai le tua ngai. Ia ono le tāua o tātou mori mau tono mauta ne tāua na iei ni mau anoa e whawai ai. Ia le ato tisira mai no fua.
ia ele o fa ma faina le tu ono na manatu tele la nga o le sa no fa la o tele a to fionga sui malu le tu ava no ano fo ia au tele o lava i tu langa onga ia ai pitai ia ono le ava no le tato sa no fa la o tele bele ia lo fionga ia se tu lai mai le sui malu o ano ma matasi o talai ia o ke le o ai le mele sa fina wai le fionga le minsta ma su te ta e pe wo tu la ya tu ono le saunoanga le suioro sauno nei ia pe wo ta uai fa pe o le mele le wa fa tele ina le sa wa ino tina ia ai ia tau ia pe o le foi la falala mai le ulu le la au tama a le tele o nei morianga ele o mise ia mastina ia fi ai tono o fala velave nei ma me fa pele trup ia le mele tau na ia ai o tel tono le mele na o ia finau o tel tono le me tono le ta o lape o laung pe o na ia le laung ale to o finau ia mo ta to fono ai ia tu le mai lo fionga ma tai par mi pe au fionga fon fitalai ole to fi fa fo i mai al tato mta upsa sa no e le swim mal ole tato scan ia na usa no atu ia le minsta ia mai le scan ai ato no e le taimi e sa no fa malam la mati li ia ona ma wai le o nai to ana mato mai foi mato ma mai ai mai le scan na taua e ma wa mai e tulanga o fala au fa saina ia o ala vai tulanga fa ingo fi ai le ngal wenga alimtanga wenga ele to fa ai fo itato be fo io queen le ia wai e mana ia le io le masin ia lu uma ia tato ia man fa lo dai malo so soni lo fionga ma tai par mi o te tono fo ia le nga fo sa nga le sui mamalo ia ono o le sao mai tono ia mea a taua le au ngolo fina ngalo sui mamalo ia scan ia lo sa no menino par mi malo ia wala ia tato te pole o le la su e uma tato scan pe ato no mai ia sa no lo fionga sui mamalo ia faftai lo fionga le faftai faftai fo i sui mamalo na fa o la vea faftai le fionga le min style fa malam la maina ya pe foi la fionga le tamai tai Palemene si o le nganga le e ai ia ngi sui ka ko kalkalie e pe anga foi aku le sui le a pe kau popole ai la fionga le min skies kai o le kai mi wa aka ai ale kai mi nganga le ua o le vave yo le kai ka ngo fio kam so Palemene ya fa kai o ka ko ngalwe ngai fai fa kasi e fa malulu ku fo i pa fa pe sa vaku se io le ai lenga u fa yaku o ngisi o fa la vela venga i lo ma fa nga ko kupu nga afia ai ki nga le sa u le fa longo o sa afia me io ai sa ma meo la au ia pum pum le sa ia ki nga pe a ma fa kalwa ngeia e ki nga avenue sila fanga e ki nga lo fa pus ka nga ka aisa pe o nga le sa nga ia sa fa makalanga au ke le ku wa inga le ku pa malos ku lo lava lo ku pa maman inga ia kulanga ia ai fa fe kai o le o ko e fia o le o mau le fa makalanga pe o fa ia po la me ke fa longo ia a mai i e fa maongi a ku ai o le mea mongi le la kako ai le sa fai fo la usa ililina nga usa ili fo ia o le kala le nga ufa longo ia ai fa kai o le wa o mai ai le la wa o maukingo le ai la e se isi kala ai fa kai le la mai kako skana ia a kele ese male fo inge mal makangal wenga le ia o le kako por kalame fo le o le tims le e fo e fa pe e koleki mai ai le meo le tax invoice monitoring system koleki ako mai ai le fa ingo o kako la fonga makulanga fa penga ia o le fo la ke fia mau kingo pe mongi wa ka fia pe le ai
Wa o I lea kau ke wha moe moe i le makanga luenga. O si makanga luenga lea I la u wha winga inga I keimi hu makoia. O le ingo sia ia. Ia, whawhekai lava I la fionga le minskal, ka mai kai pule ma la u whainga luenga. Ia wa la fonga ia. E pe e whaasia sia ia ili ko kelo kangaka. O ngā o le awa la fonga. Ia ai o lo o whailo la ko kiuke. E pei o ngā iaila la ko ngā luenga. O le koleki mai o a kako kupe. Ia awa le whaakasolonga o kako ngā luenga. Ma ki ngae. Ma kako Paul Kalame o lo whapenga o ngā wako e kau kuailu kako wa kungu. E meise ngai ngu I kua ma kou sa la whai sa wai e ma mau. Te 2 minute sui. Ia, wale lei whawhikahi lau a whiong. Pese se fsosoi mai whakuse la ko se o mi mo ke ali anga lo. Ia lo fenga fa talai ate. Tula ia tu fa tule la fu ne tu fa popo se si 5 minute fa molmo. Oi, ia, o leo whaaluaina le lafo. Ia, ona o te maita I o le mota. Ia, e watu fo ia le. Ia, o lea la whapopo le 5 minute. Ia, whaau sau no. Whaftai tele. Whaftai mo le lafo. Lo vionga le whaipule. Ia. E lewa kau ngalo mea kusi lalo kara hei. O ngisi la o kualalo e fia abaku. O ke fia kalangoai la le kako lua sala wafe ma le milionga. Fia kalakua ngafi nga umaku le fongo au kamoi o le ofisa o le MCO le skala kongi le iwa sfulu ka lao le skala ai paula le kulanga po le o la whakalikali ma ia a nesiri o umango walu ame ia pamphlets fo ia wa au mai le mkanga luenga o kingam kamai ka wa ave o mako ko inga a wa leo ke whai aku paua le mea lai look forward ma ia ko inga o le ku wako le mako kupe se yo mako kilo I priorities ma mea e au ngā e whaalu I ele kupele. Ia ai peka iangi. Whai mai leisi condition po leisi manga onga o le pepa leanga a mai le mkanga luenga lea. E le ai e leisi kupe a wakua. E whailau ko komiki, le skala ko. Ia o ngā mai le po hako Paul Kalame. Ia ai monitor mai le office o le kupe ma a waku mea e whai ele Paul Kalame lea. I ke wa kako sangi vo nga le ia a le pepal nga wa nga lo usau mala pepal pamphlet le nga mai le kanga lo nga kingam ka mai ka ia la wo fionga la auli pe mfainga e fau kwa ku le kanga lo nga le pe afio mai le fionga le minska o nga o lawa ia ai le ai nga lo fa makala ai o kulanga nga ile fa fonga mai fo isi kumalo o lo fa penga nga look forward le mele ele ai ia ai o ke kalkongo foi le o ia komikis fulu lima ma vangola ia kokolo ele ai o ke le o I loa kele po le a kongo le kokongi o le wanga ia e kokolu le fa pe maningal office I kongo uma I kuma lo kai ka siela ave el kupele e fa alu wai kau fa longo pe a o le kongi o le kangaka piko ilunga o le kokolu lea pe kolsfulua afe ke leilo pe sa o pele ai o me nga le ke fia mawai pe sa o pele ai a mai pe I a kongo e kalimai ia seisi se kaimi o iluma ia fa solo I foile ilis donga winga ia luai lisi kupe ke lea e umai fo ia ngale afar kupe lea e fua ai se ofisa ma se mea fa penga mole fa nga solonga ai ole makwa sapa ia e makongi ia le Paul Kalame lea o le nga look forward ia whakasiela a kongula I le kaungu mai o le milionga pe a ngai ku mai ia singa malo longa le sui malu ia lewa ta o swafo le fionga le staff ato ia ona ele o awai le fionga ele matou te fono le fionga vo le minister fito ton ia ele poloketi o le miliona a le nganga lava male fa moe e ele taimi e anga I uma mai ai so yo committee mai tu malo fa malama le tanga lu ngal tatu finga fa baile e pe lava sa tau fa pula tu la matanga ia onol tele lava o tatu felau to ile amatanga le amatanga o poloketi nei ele to na tia le upulna
sa tau mawhai atu lava ia a sa tele fo le tātou le whi malamalama i ona whaapele o se me tupu mai le tau mu mai le moni fo i le mau ia le la wa alu tātou mtaupu ia vi ia le atu o leo mai tau watu wa tele sau no ngai anga i mai i le mtaupu e langolango le poloketi o le nganga le mtanga luenga ma te fono ia fua te tau le whainga le poloketi nei e leo se mea fo i ele nganga le tau te whape mai e watu sao tupe i o tau au ele ai o lo iai uma whainga wha vai wha le tupe ma au wala e wha so ai tupe ina ia matua puipuia le leil poloketi nei o le tūlanga nā le sa puipui ai e le te tau no maintanga te awhia le poloketi nei te te el poloketi e whi toi tonu a tangata e o le poloketi o tangata e langolango ina le poloketi a leo mai tau atu i tātua Fonotaga ni ia whawhtai o leo mai tau atu o tau sanga i mai e lango le tātua whamoemoe ma o le anganga nā o le whainga malo ma le tātua poloketi ni e atina e uma tātou ia waile ese o tau tu malo ese o matu i tu malo e peisa tau whapenale langone le amatanga ia ono o tātou upu fo i matala walu nā taimi a le whalangolango manga lava ia le tanga luenga ia fua te tau ia sa o le mea ma whaalu whaatu la fono tu pel tātou malo se i taunu mai le fionga le li minista ia ona wha malmalama leo tūlanga o le whaatinonga uma o le tūlanga sanga tonu o tātou komiti ia mal whaalunga o tupe i le mea ua uma ona fuafua whaatu la fono so soni atu le lau fionga le tumatai whaipule ia o te loa le o sauno manino le fionga le minista ma o lo o whaamamaupo no fua wa fa telefon fa malama le tu le minsta e fa pe fo le minsta o tina ono le te fo to e mau mo sa nga 6 miliona ma ne tu pe ia o le o umana fa ta tia la fu fa tu la fono ma lo e fo i fenga fa vai o tatu tupe ia lo fa nga solo ia por kalame to tonu ia wa le o to fa pula tu le fenga minsta ia lo fa mau mo ina fo i nei fa manga mo ale minsta e pe fo minsta tina le fa sa ina tatu temi o tatu te pole o le o sa no manino finga malo ele nkaku kufanga kupe o lo iai ia finga fa vai o meto tupe malo tatu te muni ai fa nga so le tatu por kalame ai tau no lava tatu por kalame ia mananga fa lo finga su mar fa mai lo sa no dai lo finga le fonga fatalai le inala ona o a vatua ono leo tau au mai ia matou matufa mai ia matou taiala o meria o lo tono taiala na mafuai ono utalano atu wa o fo i mai le matanga luenga wa tufa mai i le matou pito ia taiala nei ia o leo lo ia inga matutunga ia pe o inale sa vatu sta sanga ia a fai o lela fa tali se ia fio mai na fio ngale minsta ia la me ku ai kako penga ka fai se ai mele lei e ka kolango lango ka ko ngal lue fa kasi ya wal ka ko ku ule ka po mai ele o se sia nganga e langa ku ai le o mea le o umanga ku fa mai ma fa mai ma fu ai o nga ya ai langa le kikior kai mi le wa ya ai yoe ya ai fa mole ma ko sa vai wa ma ko nganga ko sila i fo ala ko mamalu wa ka nga ka ki le ka o loi sa vai pe ia e mo ia o le kau ke a afia umai e ko viki ka mau a hingo la langi ako au mam kwa le nga fakia le kau ka le bo ia ke minge ia fa pu wai fa penga le kau o loa fa mole se iskoe kankanga i fo ka ko price control board po le ase me ai mafai o nga kau ka fio fi ai ke minge o le isi ke mi wai o nga kia ngai kangaka o le nga fakia le suka ma mea umai kaunga a fienge la ko kupe mau ia se sa no mai le fionga palmias tu le mai ia la fionga pe ona ma wal finga lo sui wa o le tau o sui fuanga wa tau ta ia ma le wa ta o le price control tu langa o finga fa vai e pe manatua fa manatu sa el tato price control board en ave sea ono le fenga fa bai poi le o le marketi et tawon tu sa lotto mai fai el marketi lona tau e la uta to o ye mel na ana lo fa mana to fa pena
A lea ua silasila iai le minista e faasino iai. Ia, e tauna toi fai ai se fuafuaga lenā faiga faavae sa tatou sauaʻi. Ya, te lore o mamlama sui mamalu, mafuanga o ye mea ono, nai swing o whawai, whenga whawai. E tele lau whiunga le tamai tai Palemia, lau whiunga sa whapito. Patue malama lava mea pe a malama le wha malama ina. Whaftai o le i le whina ngalo e toi sila i ai ma toi ilo. Ia mole tatu wanga i luma. Ona au tele ino foi lalo. Pea o tatonu le sa a fia i saunoanga se tasio o sui i lana ngaluenga la unga whaatau pō mai talu mai lava la tau sanga e mamafa pia lava i lotka mafau e le kulanga lea e ka fiaku po lea se awala kako ke mawhai on kako ngā lue whakasiai inga ia kako kau mawhai e fo ia le kulanga e pei o ngā waiai le femisa i o kako a inga mau kako kangaka ai maise i a kungu i fafu. O ngai pewe o ngai whaafonga i ei mua i whamakalanga se ma a vea i mga. Au ka mga au ka ika. O le mea ke whaangonga i makua o vale maka ngā o le nganga ua femisa i ei lo kako a kungu. Le kako a kungu i a kungu i fafu. Whaapenga ma kako i ngei. Pe iei se awala kako ke kilo whakasi iai. E kau fo i ai le ngei whaafika uli. Mo kwa le whekau i lawa i le kako angangu. Le whaafenga iai o mākua ma whaangau o le whakapui o le kama malong kua whinge ma kulanga whapenga. O ngā kako wangai le iai. Inga ia koe whaafo i mai kai pea o ngā whailua fo i sangwanga sui lea. Kai pia o ka ika ia. Ia. Ala ukala nga whai aku i ho ua inga nga whai ki o mai ma kua inga hoi ka ika la sanga ngofua inga ke wa ia kua u whapea ala. Ia pala ka kala nga wai senga kou aku ali o kou pupoko ali. Wha o nga o kou ma kako makua nga kou aku kou le ai. E le o ngofo o kou ngei kou ke malama i me o lo kupu. Ai o se kakalo nga male. Kako ngānu rue whakasi pe iai se awala. Ia pe o au ia o ke bilia iai wa inga ua mamafa i fo kulou le nganga. Ngala mamafa i fo kulou nguku kulou. Lau whionga whonga whikalau ke whakulou. Ai kuul kou a miola. Awalanga o koe wa aisisi o kou inge. A kou mai a menkou kupe ko ke ngofo in whalkal malo. O hige wa ki ngā le loko ki ngā le mafau fau. Ma i mawai maloka kaimi. Ele misa anga le wa whaingei. O ngā o kala se ma kala whea vea. Langa i ke ua whaapea o leuska ia. E se lo uawa malo whaaloalo i lawa whionga le whonga whikalai. Ai walawa ia mea mole kaimi ngei. Ai o la ukala whaai. Ia male whaamole aku. Whaamole aku ngai kou. Ia peifo lawa o ngā sango e ngisi fo yo. Le au makua le ako nguu kau kua ngā ma o kou. Whaavael kako ako nguu ia kausi mambalu e peong kako a makai. Ia o ngā whaangakai leo sau upu. Lau whionga le whonga whakalai whaafikai mo lo o awangoa. Whaafikai fo le lawa pale o le kako maukanga. Ia soifua ma ia manguia le kako fo. Ia ua pamalo sa noa whaafitai lau whionga le sui mamalu mai ngā ngai whamonga numera tasi. Ia te tonua leo ua whaafonga malitoa pa ia maota. Me se fo lau whautuanga whaatina. Ia le fo ua maua le le tātou malo. Ia man whinga malo ia a walawa le anga iluma e me se lava le tā ngā ruenga sa e ngā rue fo i sui fua malo roina. Ia tono leo whaafonga malitoa le whionga le minsta. Ia e te rua whenangolango mai whaatina ina o le sui fua malo roina o le tino. Mela malo whaafitai mo lo sao. Leo manino ma paalia lo whinangalo. Ia o nai tatu tangata i whafo ia talo iai m tatu talo le tua fa pena lava tatu sosonia ia nai o tatu tangata fo ia fa pena fa me fo ia tatu nei ia tatu mau file mo le tua ia ma tatu fial fani ia ona fa pena fo le ona la tu ngona ina melea ia la none stasio sui malu
mo lea. Lau fionga ni. Ia, leo mau atu leo tu lai mai le. Sui sa fata mo tasi. Ia, le none lau fionga sui mamalu. Sa fata no matas. Waftai tele lau fionga ni. Fonga fitalai. Wa fo ise manatu o nei tu malo e whaatau i le tala whaapopo o le tātou tupe. E mo le toi lenga ngā whaafitai tele. Whaatalo whaatufo i lau fionga. Lau fionga le whangfitalai o le teiteina o le tātou Fonotaga. Whaatalo whaatufo i le fionga i le tumaitai Palemene. Sui Palemene ma le kāpeneta. Mai se fo i le a fio o fionga i minsta langolang. Me se fo i nei tu o le Palemene. Whaatalo fo i le tapo inga le au malu o le tātou malo ma le siofu. Sui o le fono sui Tofia ma le falitua. Ia, whaatalo fo i le fionga i le whamsinsili. Mau fuitala pe o le si ngā sengasi. Ia leo mai tau o le aua. Whae aua, o umanu whapaia le fionga le whamsinsili. Ia, whamanuia toil nei tu malo, ia manuia le ainga fau. Ia, malu foi o le whamsinonga. Whaatalo whatfoi le fionga i le presidene. Ia, male, malu o le whamsinonga. Ia, altapo inga Samoa. Ia, Tolton lava e manuia ia Fonotaga le tātou Palemene nei. Ia o lau tau tāpua inga e mai se foi lau nofo te talo. Ia wā se manuia o le tātou o tunu. Lau fionga i le whangwhetalai o le a. Wā fwini manatu. Mani a mātou tātou sanga. Mani fisili foi e. Tu atu i le tono o le Palemene nei. Ia tau ala umatu ai lau fionga. Ala atu ia, so mātou manatu o nei tu malo. Tau ala atu i lau fionga ia se manatu o nei tu malo. Ia, mo moana mātou ngai mta upu a foi o le mātou tu malo. Lea ua whalongolongo manino i saunoanga le minsta o ngā luenga. Tūlanga i o ala ngā lue. Ai sao lea lau fionga i peona i sao noa. Tau awe lau wha mua i mea i awala o lo a fio ai ma papa au ai ia le mamalu o le atunu. Ai ta ua i lo mafufau mea i o wala ngā lue. O no le tano au i nu o le mātou tu malo. Leo sa napu o sa tau o lo te whanga whapea fo ia salamumu. Tau e lo mafufau a whai e. O iei ni wha maunga leo whiso whatoa. Tasi nei no e tolu o le matua tele il tano. Nisi fo i o tamari o nei tu malo. Sa whai ala tau a container talo e whafo. O lona winga. E silisili atu le tau o a wala nei. Ia wale atina i no tau whatoanga. Ala lea leo na o tu atu pea. Wai, o nu umane o lea ia wala ngā lue. A o tamilo ai uta ma. Te msalo wa o ile maila i. Ile mea o lo sama vali e ia tangata nei o le mātou, nu o le mātou tu malo. Whai ia whatoanga. Au te tono fo i o le whamama venga lea i tono o le mātou tu malo. Pea toi sua atu, toi whapopo atu uta lea. A wala ngā lue ia. Ta tono hoi o. A tono si le fia le fionga ni minsta whātoanga. I tele o talo ia mō mai le mātou tu malo. Ala leo le. A talo i lau fionga ni minsta ngā lue. Ia, tūlanga lea. A wala foi o le mātou no o salamumu lau fionga le. Minsta. Lea lule i tai salamumu e. Salo e ova ma le 5 kilomita. Ia lau o uma ona afa le whaatai ino lea wala lea. Au te talo atu i lau o fionga. Ia, e iei le kalesia i tai a mātou ina i salmumu le. E kalesia metis. Ia, whai asi lau leanga lea wala lea, whamolmole lau o fionga. Ia le ngata foi lea.
O la ua toe ati na ia mea tautulisi nei mataanga nei tangata o le mātou nuu salamu. Ia, se alo whaifona o whionga ile. Minsta tūlanga o le awala lea. A pe fo ia tūlanga o ala vai. Ile ala tele lea le awala utu lea o le main road lea na i anga i sa napu ma sa tau. A oina ma mawhati munga ile suinga o le tala o tau le ine. O le sauta awa le lunga o le. I le sopo ia o isi tu ia le pāle o le vai. O vai lunga o le awala. Ia o le mai tau fo. Wa vea fo inu whaaleanga ina i o tātou o awala. Se ia si le toi whaila o fionga. Ia mwhai ise ngā luenga la vea i tūlanga o ala vai ia pe a o ina. Pāi le vai ma malosi te munga. Ile, me yo vai tu maoti. E yo vai tu maoti o te mantua e whanga solo a ia ngā luenga. Alvaenga leo soifua malolo ina. La tau te oe sue ia vai ia. O te leo manatua ina po whaau alea ngā luenga la veai. O te tonu ai tasi lea me whata ua soifua malolo ina o le vai. O te tonu na o atu ia mtanga luenga soifua malolo ina. O na sue lea. A whai ua le saunga le mū le vai. Ia o te tonu ai o tau na whai isef so soani o tatou malo. O ai le whapena o na sue. Ia o na tau le no. Ia e tau na whai isef so soani o tatou malo. O ai nai me foi whape, tau nei foi so suenga whape, po inis whama. O ai pe lima tau sanga o tau mawhale vai lea. Ia o na whaina leo soifua malo loina e mafua mai o le soa vai le tau mafa. Whai lau tala lau fionga o nei. Mātou nu leo lo te whanga leo wa. Whātau nu atu tār sangai. I le tanga luenga lau fisau le vai. I le lato vai tō maoti lea. Si lei foi ai ia lau fionga. Po wa tala whengai o na. Tau o na whaatino ise ngā luenga lau whai ai. I le tūlanga o le vai o lo tau mafa e le fionga leo mātou o lo te whanga. Whapea foi ia le mātou nu o sa taua. Malo se foi la to foi vai tu maut. Ya o te tonu e tawana ye se nga luenga lo fa tatu malo. A fai ele o soifua malo lo ina vai. Fai se nga luenga tatu malo. Na ve ai mai me o fa mai tupu mai tonu o nu tai tasio ye ia vai tu maut ile ile fa pe foi na o mato tu malo. Ia fa pe uma vai tu maut tonu tatu atunu. O fionga minsta o sisioma. Ia, salon tau pune yo tari ngalu. Amata mai foi lapa e inga o laungai. Salo foi la fio mai le fionga le. Palemene. Ia o minsta foi le. Tangalu. Saulanga ia tari ngalu le. Matonu le o sa napum sa tau. Ole fai te tenga tele le na mai tau. Le ngalu le na tupu vaso lente ne mafua mai le. Mongo mu mai le mototonga. Onu e lua mātou e sota i le vai ma sami. Te milen sa uri ngar. Sa wa ta milo i foi tua mauto o mātou nui. O mai ali tai au sa wa a ngai uma mai tono mauto a inga. Lala leo le. Silion fata ua o mātou tu malo. Sei sila ifo ia lau fionga i tūlanga o me yo tali ngadu po me se foi tu o vai tafe nei vai nei pe fa we le tali ngadu a me poloka i ele saur swata i tono mauta balao na yo matou a inga yo matou tu mano leo le talo atu i lau fionga ia se ia sila ifo ia ona el matou falma matou tu malo e salo foi le toyo sa utala ile o alfal mai nei o le tu malo ni o tawan levauna fatino ya lo la foi tu pe la o fionga al minsta o tula mai nei ya tum salo le tau ma o tala o tau fatu ai matou fal mai o le o e finanga lo toi fatele fal mai
Ia whaftaitele lau fionga i toi suinga. Ona ole, toi tau whatele le whalmai le ole. Ole mātou tu mano. Le, moli atua i le, nganga whaftai. Tūlanga i le, tau whatoanga ia, i le toi, te sautala i whatoanga. Peo ona utaua, peo le. Nui ole mātou tu mano, e malosi le tana. E, te tonu hoi sila fia lau fionga minister o whatoanga. E toi whafsili atua, whaua wan por kalame foi leo le. Le foi leo le ngata i whale, se me leo le ala mea leo. Tele ina whatele ina i tono o tātou atunu. Wa tasi lea por kalame tātou malo. Sa anga i atua e taema i le me leo le ala mea. Ia u whale anga ina ia meo amu. Ia mawhaititia i fo ia i le ngata i whale. Ia, nei mataupu ia ole. Nei foi tu malo ai. Ngai atu foi nei mataupu lau tele. Ia, lau fionga minister o tupe whaftai tele. Whaftai ile, tala whapopo le tupe. Ia, ile tūlai mai o leoa, mai tau watu. Ia, ole tele o tala whapopo ne o tupe. Ia, ole whatupe mai a tātou paanga mai whafo. Ile tele ole tala whapopo ne o tupe. Lau lea mai tau. Ie loa ia, le leion whawhoi o tātou whainga mano. Teimi o sola. Wa te tonu ila ia se atunu e. E fia o maini ala tau tupe se atunu pe ale leion whawhoi. A leo mai tau. Ia lea mai lango atunu ia o tātou paanga masan. Ia sosoni mai ile. Tātou tala il tupe. Ia ai te tonu ho. Au tātou te whamoe moe tele. I paanga ia mai whafolanga. O le mai tau. O le ae wa matau na ti whatoi le lo ia le. Tamau ainga o le lalorangi. Ia tātou tele mai loa. Pe tō maupea ia le. Au mainga o nei whasosoni. O le teimi nei e. Sa ile a tātou malo. Ia o isi teimi e ua whaititia i whasosoni ia. O lava tā pena tātou malo. Me maua e tātou tupe. Ia wa tātou watina e o tātou. Tunu. Ia whaftai o leo mai tau o leo. Vaenga tū maoti leo leo. Malosi tau il tise ma le. Ia leo wato e. Tu ia ia. Vaenga tupe ia. E de. Vai pe o le sapa ui le. Tala utu o tupe. Ia leo wato e. Tu ia ia la fo i. Tāru sanga hoi na whao atu ile. Minister o tupe. Leo le whaftai. Ia au tau mai tau fo. Tala utu leo tupe. Ia pe sa tau mai tau hoi lele pe sa tau whaititi ai ia le. Ia le mea hoi lelo le deficit. Le hoi tau tātou deficit. Ia pe masen hoi no whanongo le whionga minister o whatua. O le tupe ngau. Ia o lea lai a lewa mai tau atu. Ia o lea wa tau whaititi. O no lewa au mai il tala whaopopo le mea nei. Ia lewa mai o sosoni mai whafu. O lewa whatupe ai ia le tātou tala whaopopo le tupe. Ona ina visili o atu ile sili i el kapeneta minister fitoi tonu ia ia nei au sili e mafua mai lava il taimi ena a fou mai el tātou whainga malo o tūlai mai nei. Ia olo tū sili fo ia tangata o li tū malo ia tia o matūlanga e. Pei fo on tau tā ua isi. O a whesi ia, sili o a whesi ia tongi o whai aonga. Lesi sili. Po a whea wha ato mai watu se lau a whele e. Wana lo se lau a whele o wha matu mai. O a whea la e. Wa leo mai tau hoi li tala wha popol tupi. E lesi watu se lau a whea wha ato il miliona. O le mea wha moe li tala utu o le tupi. Iona sau a ato le o le miliona ma le watu se lau a whele. Wa lai whalongolongo mai pe le talitono lo utu malo wa lo umane na le stala hoi mātou company. I le tūlanga le. Le ia lai whawhongwhonga mai le tū malo. Se ia o sili langa o tali atu. E le o sautala le tupe le watu se lau a whele mana o mia ile miliona lea. Ai whapena le whawsili. Ia, po la teime
Ia fo i le tūlanga lea o tātou te miliona. O le sisili o mai e malu fo le atunu o au fai pisinisi mai e fo e langalangoina ia lo nei tangata mai tū malu. Po a whea ve seile me le tau tātou le tau o fo i eisi me le o le team. Po a whea whamutai wa pi o lai la tau tutulo mai ia folfolanga fo ia le whainga malo tū lai mai. Ia po a whea ve se ai ia o tele itali ai. Se whafonfonga mai o whaisa o sili i le mano. Po a whea O whionga whaita tūlanga ia. Ia, whaise maro longa sui. Malo se tūlai mai le. Whionga Palemene tūlai mai lo whionga tamate. E nau se mea e whiwhasao. O maua i launga whionga i whaipule o lo au mai pēle mau lea o se whainga whaavae ale mālole nei le tau whio le Tims. Pamole mole. O whaine me o tau sila e se whaamaumaunga whaapena. E le se whaamaumaunga whaapena o iai i le whainga whaavae al vae na whaupawhaile nei. O le mele iai, o le va ai i le Tims. Ona o mata upu uma ia tau te langa ina mai. I le taungata, mo pisinisi la iti, au ani si whainga e tau na whai iai. Ai le ai se folfolanga, ale whainga malol nei, e tau fi le Tims. Ia, te lo fo la wa. Manino sui mamaru, lewa sao noa le tamatai Palemene ia e wha mamalama le atoanga o le whitangala peontuina mai, e mes fo wha me le turu. Ia, whaftetele lau e whianga i le whongwhitalai. Le avua sao noa ia whianga i Palemene. Ia, on te avatua ia whamtalanga o le tūmalo, ma lau whai pisinisi nau mai e tia. Ia e whafsili ia lewa e whamanino ia tūranga o Teams. Le simta upu e ave le whamalo i le mtanga ruenga o leo. So i minsta tūranga o la tau sia o le puipuinga o le tātou atunu. Ma le while mua tono o la atunu nei. Ai, toa Sicilia ona, tā ua e lo mawhau mal nei tū malo. Me leo tū lai mai tono o tātou atunu. Me o whala au whasaina. O la au tuto whasaina. Al me pit sirion tautia al me nei leo mai tau atu e. Wa pe e le asa tātou loa ia. Na isi a fio anga sa la tau whai al me nei. Tuto ina la au whasaina. Ma pe o le malosi ai le anga ia. Tanga ruanga o leo. Ma tau tonu. Tau whai titia ho. Ia le fwoi na maua mai le motu tele sa la whai. Sfato anga tele o. Na maua mai fwoi sa la whai. Al me leo tūlei mai. O leo wa siil tūlanga o le. I lau lea whai tau. O leo wa ilunga i le. O ilunga o tangata ata mai. Tūlanga le lei tono ngā luenga le malo. Leo wa iei le. Whawhitau li tele lea. A le sili o le. Tau tion mene. E on ta ua isu. Maua i ma lau malosi. Maua i ma lau malosi. Au lau e matua whasa ina i tono le tonu nei. Tasi alo ma whawhau ma le. Wana nau mai lau malosi lea. E leo toi whangita hoi ala taun. Whao leo te istangata. Wal bena le nau mai. O le matua am tautia o le tūranga leo wasi itia iai ia tūranga o mea nei. Lau malosi. Whaaleanga ma whawhau i whala au whasai. Au lau malosi nei. Leo sao mai. Ma leo wai tu si tia lunga tūranga leo wai. Ia ma leo tātou loa au ma. Leanga le me tupe vave. Au tātou loa hoi tupe vave lea. E vave ina fia. Vave ina milionea istangata. Ia vave whainga tongi e tālafo istangata o lai tu le whal tupe. Te leo la to e tālafo.
Ai wala mai me o le soli tu la fono. E le mta pula le tu la mai ma. I tono tata o tu no le o I lunga e se le levo le wanga ye. Au whanonga tu foi mo ai me o laptops ma mena. La ua talo I la o whionga te whangfta lai ma le malo ni mata. Tua sa I di umma. Wa te tono fo tono laptops ne. O le la ye maua umma yam wha mo monga umma mene. Wa e lista mai fuafuanga le na fuafua ia le mene. O le ua ye tangata umma I to tono le lisi ne. O le a fia I to tono le mene. Ia au ia. O wane I moe loa ia le tanga luenga. Tua sa ili. Wa le ma tua sa ili ma sue uma ia. E o a fia. O la ua taru sia. Taru sia ele o a fia ili nei Palemene. Taru sia ele o a fia ili nei Palemene. Ile ma tua soli tu la fono matu ia. A foi initial Palemene o tatou nei wa. Le alofa ma vai sa unilo I tan malala. Wa te le o mai tonu I te sau e soli tu la fono. Tatou e mai fai tu la fono ma tausi tu la fono. Polenga le o fionga te whangwhtalai. E matua lave al mta upo ne. E le tu ititia ele. E le matou tu malo. Tu ala ngona fefe ma le whano noa. Ma le tele o tu la fono le wanga I mai tono tatou malo. La le lau fionga minister o leo ma le mtanga luenga leo. Watino lo tau tiute. Au te au foi I si foi sau noanga isu. Se o tau foi na su e tatou. Wa le fai mai fo mai e o ai no masina o I tono tatou tino ia le. Me lo le aisa pa tatou uloina. O tau foi su e tatou tasi tatou Palemene nei. Ai fai ngofie foi na fa malolo to ini su. E o mai ni su I fo e le ula ia mea. Talo to I lau fionga le minister. Ya, fa penal la ngona nei tu malo. Mori le ngang fa tele le. Ile tatou fa nga palota la titi le na ye nei. Sui e Tofi tu le wa tu lai mai. Fa ile. Komsina fa nga palota le sa nei. No, fionga le fongta lai. Ya, me se malolonga su malu se. Tos no le fionga mista nga ru. Nga ia la vale. Fionga mista. Nga solonga le sau no nga manino le fionga le fai pule. Ma ia le mta upule wa la nga mai tulanga o. Wala au fasaina male. Au ki fia mamla makele. Se o sida kule fionga le fai pule. Pe fa fionga fai le mede pe. Ale fai ngole e ula pe me mikire isu pola de close mode. E si kan fa kai mai pa fai o ex fia. Ya, lewa. Ya. E tu mai lau fionga le. Su mal Te tele lau fionga le whangwhtalai. Ya, o lewa whaila vea ia le suimat. O le msalu le lopo ule vana e ula le mea. Lewa e whatanga fsili mai ya. Ai, sila fia le atua tele ulua se mea. Tas foi le mea o taun foi tatou foi pule. Tatou whatau tonga o ti foi lea. O au te wa whail mena. Ya. E le ia se sao ai. Ia e whaftai o le ua fsili mai ia le fionga ni minister. O na ho le lau tala I whainga palota laiti lea. Moli lau whamalo ma whaftai le sa tau aveina le Tofi komsina o le whainga palota. Malo foi lo tele malo whatotoa. Malo foi lo alu tula fono. Ia ua ave whawhia foi lau fionga le tula fono. Ia le au mai ai, mai e whamasinonga le tali. Ia le ai te multai tula fono. Ia manuia foi au whaiwaile. Ai, ngā luenga fōua wala uina ia lau a fionga. Ai, moli nga whaftai tūlai mai o tātou sui ia, fōu ia o tūlai mai, tō fitu. Lea ua whatau tō ma urwhale mai tono le mota nei. Mai mau e. Pēna whapea uma le tātou Palemene. Lea ua tasi e whiwhilinga le tū malo. Anga I mei whatau tō ma
ul fale mai no fo la to tu malo yo a me muli mai yo to muli le ya ele to yo ye sitala ya o le wa a fa to ya ta to sui ya no to fa pe ni te fo yo le fa to ina e fa tino fa misno ya ele ul fale mai ai tono il motel ne ai fa ftai o le wa fa to ya le fo wa to fu sa no ai ile tono il motel ne fa longo mai la to tu malo la mana I o la to sui te tas o a me mulmulian a le o no fo le tu malo na tasi e filinga le tu malo sa fa I tono Palemene ne pa o le lau a fai tau lau fionga I fong talai e no fa longa al temi ta pena ia fai nga palo talai ti ama sa no anga fo ia sui tau va ma fa to sina ien fai fa longa I sui o fai lana sa no anga malanga fa to sina fo sa fai ana sa no Apia mai ana la fonga na fai a ufai ina le mene pa fana a ufai ina le fenga palotene pa fana o e mantua la ngona lo fa no ai al fonga le ngai le o ni sui e Tofi o mai tuno le Palemene nei a o lo no malolo fa pe mai pa fana fai ina se me fai pa fana e matua la ngona lo fa no ai atu lang Oh, ya, fe mesi na malo longa sui malo se sa no mai sui malo mai fala lupo po ang fanga papa. Wa o le vai. Ya sa le ya sa na ngalo fiok. O afana papa. A se upu o fasin tonu se. A se upu po o ele vai. Le ai. O le upu le alu vani moni mo le alu takata. Ya manino ya ilo fiok. Pe ole tali lea ile mele e sa noia ile fa penale nganga a walun fa mo ole nganga ia a umal palo ta uma pe to e fia uma ya la ngai is palo ta faia ol fam sinong al men faia to fi ai fu yo no fun fo ya mal fa al munu ya las Ya, la se so ni sui mal tel tono fo ia o ne ia fa upunga o no a fai nai fina ngalo maut me se fo fa fo nga le tino ia tatu tau mau fo ini me wa tunai ia mai pe fa fo ringa mai o se me taua I tono maut ia o to fionga su malu wa lava fo lo to si fi tono maut ia o fo ti tunai ia fa ngalo ia tulang e leva fo fa msina ina le si sui malu o Palemene ya le fu sa no manino sui ya ele ese palota na fai le mai a me uma ya tatu nga iruma le mana ya la sa no nga o le wa ato mai le lima su tasi sui filia le tunu ya le mana ya la amtanga lo sa no nga ya pe la nga na so na tu su malu ya tatu alo me tulang de tu la melo fionga tu mai palme afta ila vai la fionga ile kum fitalai ma wo fo lo finangalo mai te wina ma le to al sa no nga le sui sa fata langa mai ia mata upune yo o ia fata to o ile fata to pe e winga fo ile I men tatu mai ai tau no fa mana to le sui o no le fai mai le mana ia o le palo tala titi umalo fata to mena sa mana o ia umalo palo tele Fatauto malo tato mai I e su e ai e sui o le tunu po ai tu mai e il malo famna tatu le sui il melna au te leilo lalo fa mo te langa mai il melea au sa nonga il tele o sui le fa longo atu ai le watato sa vali fa sanga il lumana ai pe ye lo finangalo e to e tape I tua. Lale me mawai. Ai tau no fa mana tuatu. Uma le parota tele. Le fa tau to ina le mauta nei. Ya,
te role ua manino saunoanga le whionga te mai tai Palemene o te tai o le malo ma le tino. O te tono foi lau whionga sui ma malu ia o upu de matala wa umana tātou ia ma atu wasa ua tuanai. E moni saunoanga le Palemene pi tauanga ia o saunoanga ina toe au mai me o tuanai. O te whamanatu atu sui ma malu. O leo tātou fōlau i le wasa a wala manuia o le tino o maleanga i luma. Me lea, o te whautu eina sui malu ia awani toi fo i tua saunoanga i meu tuanai. Tātou anga i luma mo le tātou ngā ruenga, tātou whelangolonga mai e whapena lavon, tātou ngā lua whatasi. Ia, ina ia manuia ai le tino au tātou tua te paitua, o leo tātou anga i luma, ma nei alau saunoanga o leo a toa le lima su tasi sui filifilia mai tu malo te tasi lo tino. Ia, ora la lesi meo e toi whapure nai. Ila nganga na, awani toi fo i tua, ia, anga i luma lau saunoanga, ia, walata fo ina umalo teimi. Whafte tele lau whionga te whangwhitalai. Le whoiua maa ua. Ia ara ua maa ua leo le sui o whale alupo le ana. Whaia saunoanga ia, ia o te tonu. Ia o te le tali atu iai. Le anga ua whanongolongo le atu no ia u wholfolanga. Whautuena na sui au atu ta uatu ranga lea. Le whautuena na sui manu. Au ni tu ta uatu ranga lea le whawhonga le atu no. Ia, whafte. Toi tasi minuti o sui. Whafte tele lau whionga le whangwhitalai o te awa tele atu i lau whionga. Lea whausa au tami ina ia lau teimi e ngā mata ia lau tautala. Ia e peo lewa mai taua e tō tāma. La whaware o mai ia lau teimi. E lea e awa tele atu i lau whionga. E o lau whionga au le. Taita ia o tātou mō tanei. O la le toi o whasau tala i saunanga an Palemene. Ia ngā auto i tali hoi. Ia on tele ia leo le whitena. Ia tali mulmuli o saunanga lau whionga. Ia le fo ia no isi tali o te fia tali ai. Ia la ta auto ia whapea. Ona o mai le tūlanga o le tātou whanma. Mai le tua sivi. E le mea tupu i le. I le teimi o whainga pālota la iti. Mātou ta milo i sa vai. Ia ona oso ile le mai o lo uso fai le ai sa vai. Salona matua alu ai lunga le foi un tau ai nisi o sui fai pule me leo le Apia fōringa. E ana tau ai o fasiotia ia lo uso fai lea. Ia te tonu e le o te... Mole lava lau whionga le whangwhitalai. Ia, si sa no mai lau whionga te mai te pang. O tau le manino po o whea anga i el sano anga le sui. O le tātou tala no el talo le tupi. O le ale whai au le talo le tupi. Ma le mita upu le ua amatau ni sano mai el sui. Pela tātou whao ngā ina i awanoa o tātou mata upu wha ngā solo. E a mai nisi mata upu e le o relevant. E leo tala whea ngai ma le mata upo lo tau mawhai ona whanga solo. Nā ora whawsili atu le nai lau whionga e i le saunua ngā sui. Ia, te loa lau whionga sui mamalu o leo a... Lau whionga le whangtai. E tu lai me lau whionga minstao, se fua malo loina. Le aisia nganga e whalawelawe le launga le sui. Mānai a mānai ale saunua ngā sui. Ia, le uawhi mei. Sau fia whalongolongoa. I le mele tau saunoa e sui. Langa leo te nofo mwhamomonga. O le mele saunoa. I eilo na afianga. Le sui lea. A fia tala no pela e le sui lea. Ia leo foi atu lau whionga. O leo te nofo mwhamomonga. Mai ua mea. Ma le tangata na sainia le pepa maliu. Lea. E leo le fōma ina waia. Le mea nau le whai te tiai. Lana su emsa ili minsta. Tūlanga e pene. Au te mala e sauno pea pe a whaio. Fia sauno. A leo te nofo mwhamomonga. E ese le tangata na waia. Ese tangata na whaia le pepa maliu. Lana sa ili atu ia tia umei. Ia le ala, le nganga lea. Whalot. Ia, e fui whai te tenga o no fua, e wha maru luot fua i le
Sa no ngale fionga minista ia me se fo sui malu. Ia manatu ia nei te o tatou se atu se si tulanga e ono a tangia e tatou ngā ruenga wha Palemene. O leo sao no manino le tamatai Palemia, lau fionga sui mamalu, ia o iere manatu no fua e wha muta i mta upu lea, te tonu foi, e leo se mta upu ta ua tere mō le tatou tala wha popo tupe, e ono a whaina e foi e tō fionga, ia e mese o nisi sairi lenga, ia o te le manao e tatou te o iai, me rea lau fionga sui mamalu, ia se ia tu langa lea, ia mau te wha manino atu na amatana e sao no mai o tasu lua, lea ua toe lua suru lima le tas, ele le ia le manino le, ia le tamata, ia ke ua wha peo tua inga ngufua lau fionga, ai wha uma mai lau sao noanga wama lau teimi. Lau fionga i le whongwhetalaia wa te le atu ngufua. Tai? A le ua whanangolongo sao noa le minsta o whalma, i saili ringa ia. No fio o iei le mea nama, ia leina mafua no ta ua le whalma i tua sivi. Au te talo tu lau fio, tua sa ili fola i lunga. Su ei fo fa mo mango mana ia te o. Ta te anga ia il fa musinonga pe afa yo isi simeo. Le anga ti nga lo loto. Fa o le anga lau fio nga su ti mama. nga lo loto. Ya, ele taunga mali ele fa longo le. O te fa malia tu sui. Afa pe o le pe fo ringa mai wa tu ia o fa su te tamale. Fo ftalai. Ya. Tu la ia tu le ava ma. Tu mai lau fio nga minsta. A tu inga le malo i se mea. E te pena lava le minsta e tali. O la ulu i la i suile. Alu la e molia le mele. A leo te sao fai. Ma le wha mungmunga. I lo u te tununga. A whai tu ia ina le mtanga luenga. O le minsta o lo tu lai mai. Ma le pulenga. E tua ia. A whai la o lea e sao no mail sui. O la tala i lau fionga le fongtalai. Alu lai avel mene. Ai ole te le i o la whaina. Ja. Te le i o la whaina. Nang sa ili atu. E ainga ia. Ma e o atu al pepa maliu ia tea. E esel tangata na whaia le pepa maliu lea. Leo o tuktala i mene. Ja. Ma di ia lau fionga minsta. Ai alo e avel kua whano. Leo mato. Te i lalo mai non sui se fa tuktala no fua. La tatou se e se tūlanga, e se me tatou ngā ruenga masana. O le whautuanga fui a o iei ni langona whapea ia, o lai awa noa, le isi vaenga tau te anga iei, a o te tonu ai o le Palemene, o whaamutaina o te tā ua mta upulea. E le se mta upu e ono o ilo ina i tonu o Palemene mta upu. A whau iei ni langona whapea na lo awa noa tūlafono tu te anga iei. A wo fa muta ina nta pule la fionga su man sa no fa mai wo malo te lo fionga le fong fitalai e tu mo le ava man fa lo lo fionga ya pe o ono le tinga o le loto no si le fiele tu le me moni a o te tonu foi le tu la mai le fionga le minsta e ma tu ama ma le va le me lo tom fa ia tu e fa man la man tau o me le anga mai ai o le wingo la utala ino wa vatul maniule so tai mai tu ia i oi i le fefo i mele oi fanga sa tau na fionga le sui mamalu o fa tonu ina o fa ngata de ta upula ya muta ro e ta upula e ono fa se el tato ngaruenga mele o te o toina sui mamalu ia o e fo tanta o matua Palemene ia e fa ia e tadia me foi fa tonga no fo ma o te manatu fo ia ka mai lau saunanga o le tua tuala no fa mai le mai lau saunanga ia ona tato se le se stulanga ia fa tele lau fionga fongstela o le ale to yo ia stala pa le me o le o nanga le ana e fa mai tu sivi a to le ala fa tula mena le no fia tutulo a to le ala fa tula o fa te tali il maliu le a o te latu fa pe mai tosi fa te tali tama e sawe e avel maliu tono fa maliu a tola fa tula e sawe el tama fa mai le tama e tia ole suile wa tawana e sorfono wa
pai foi siu fa so sai tono mau tau man fai unga mfo mai a fai wo tali mai mi sta tali na ai onisi atu ngalunga le wo tati atu ya te oi ai nei te wa bo on fo just tu langa na ele fia le fa o mai lo sa no ya fa te le lo fio ngale fon fitalai ona mun mulia tu le o le matou a fam taranga I lau fionga fon fitalai me sel malo nei Palemene e na no fa fisilia tua le fionga minsta so fu malo le ona ma utala il valele le an sau an nafi le fa petos fulu ia tama ia wa tangata ia no mai ua maua le maua fa mai o fisil le alavan me na mai lunga valele pa fa fa maunia o fa te tenga na to I le tato tu no o fa mai asi sila foi lau fionga le lau vai le tato o lakpi te to fitu le we to luas fulu lau lakpi ale o tau mau po fulu ono tama lau afia o le va inga mauna le o te pole ai e vai to atu nei tato o lakpi lau te ti afia fa pele no ta inga o matou tu malo te mea o mai fa mai ton yo le o sao le la alu ale o tato lo o mai le lava ia tato fu mai ma fa mai le te talo toi la o fionga le minsta se pe moni le tala o mai e to sfulu le na o mai vale yo le o mau o vit ya ta mai no fionga minsta ta ua le sui malu e pe au na ta ua lo fionga a fai ni tala na fa longo ai o me fa pe mo mua tau lu ul minsta ai ala o tali manino I tulanga Itali ai le mata upu e malo ia foi fufuanga mai au telton o lo ia al committee fa pitoa na tusi ao ia le nai tu I taimi o fainga malo le chapipi o lo o ave na pea ma o tau ave na pea tuteia e le se tali la fia mista a le tali e vatu il sui a wol fa longo Itala se I mauti noa ia tu mai le se Italia ai le o ia se o fa la fia ni mea I le ma fai fo in sona ngana malo I se mea le mautino le foi wa uma na fa tonu le committee le ma e sa fa ngai ma le sikina o le vale il vale au mai li poti alo ia o se li poti menino il cabinet ai mesi o le fono il Palemene Samoa ia la utali le male fa la e o le fa longo Itala mo la mai foi no mela le mautino eu te lo sa no menino le fionga minsta e ana fa pe o ia o fa lo menino mai lu mon Palemene e fa tai o lewa mai fina ngalo fionga minsta ia o fa pulina le tunu le tulanga I ve foi sa no ngal su malu ma me la fa pulina le tunu tato talia pe ngal committee ia me se foi le fionga minsta ia lo sa ngale mum pui tato tunu ai fa me sa no la fionga su man ya fa te le lo fionga le fon fitalai ya lawa te le to Italia tu fionga minsta ya tato talia se li poti mai le committee moni la fa te le ya to fa tai muli aftai ulum tangan wenga tato mano o to lava e tua ia le tato malo a wa ia tu nei ili poti fa tau sangan nei li poti uma tau mai fa ingo tau sangan len nei malo lo to ngal lu wa I fo ia va ve ona mato sa ilia io to tiute ma fa iva lo to ngal lu ai le malo fa ftai lo to ngal lu malo le fa to ya si ta muli ya me yo chief of staff le wa fa lo to le wa mato na fa tu ele minister langa chief of staff ya ya la ita to officer sui official lang o to sui e Au fionga fong trai. ya sa no mai no fionga vai sai Palemene Sa o whamanatu atu fo I sui le whautangia mai o na fo ai o le alava e mai tau atu e o le fo ia e whau au pēia le sanua ngā le sui e ui o le te sanua atu e whai mai ai le mta upu le uo i ai nā se mea fi whasau
o le sao le ingoa, o le principal advisor, mo minsta e le o le chief of staff. Principal advisor, o se tofinga fo, mo officer minsta e lango ai i le ngaluenga a officer o le minsta. Ia, whaftai, o tono leo manino sa ronga tu matai Palemea. Ia, o whainga whawaya, o whainga maro o e nei, mō le manuia o ngā ruenga. Melea, ia sisi sui ia ke sa i kalara o whionga sui maru. Wa umaro kaimi. Ia, whaftai tele lau whionga le whangwhitalai. Saro hoi le toi, tai tua sa mātou tala. Ia, so mātou tumano. Ia e ua e tele mta upu e fia moli tono o tātou Palemene. Ia leanga ua umare tātou taimi. Ia, manuia tapo ai ngā tātou tumano. Ia, manuia tele lau whionga le whangwhitalai. Ia, manuia nei mauta, so i fua mai manuia. Ia, malo, ia, waila i el manga i el kaka whirongo ma. Ia, e whapena lava suanga le watele tātou mauta. Whamaruru atu foi a kaumake kere foi ngofo. Ia o le mga kua i le file mu ma le tō mali o le Palemene. Me lea, ia, whapena on whai tātou taitai o le tunu. Ia, tau suru mua tātou mea file mu mea tō mali e. Ia, malo foi sao noe lau whionga sui mamalu. Ia, o le ai maua le tātou avanoa, mo se tasi o sui, fia sao sonoa. Pe to to I vata tu sui. Ia, ona sao no lo sui komiti ia, fa nga solo. Wa sao no lo sui komiti ia, fa maru watu ia o to ri sao sono. Ia, lewa mai ta watu lewa tu ai mai le fiona le sui fonftalai. Ia, o le sui o ainga le tai. Ia, lo no le alo fiona sui malu ainga le tai. Whaftai lau a whionga le whangwhitalai mo le awanoa. E awa wharia li alawa I whanga waale le alofa atu. I lau a whionga le whatau tai o le whono usu a Samoa le nei asu. E manatu a se I whai se sao le tūmalo le nei I le tala whao popo le tupe ua tala noa ina nei. Fatalo fatu ai ngali tai le tu malo silo na pele le anganga. E tu malo e ese lavalo na tu mati e a Samoa. Awa o sunga tu tasi. Awa le ainga Samari e toa. O pa ia mo mamalu. O rumafale toto mo papa tu loto. O le ata lolo lava. O le ale o iai se leo le awauna. Awa wa maea o na pani niu ma whaala wa tea ina ua o umuai. Ta tala le a vei o le mauta nei le tausanga wa tuana. Ai pau lava o lea o le mafia fia o le tala whao popo o le tupe lea. O le mafia fia fo I lea o le tau mawhai o lo tau sui I se motu ngā afa. O le mele pa ia lo tu malo nunu atu fatini o tau sala. Pau lava lea le langona fa fetai wa pupuni vai ali a te tala vai ola le anga le lei o le atua. Ua tatou utu vai mangalo fo I se eti. Ai wa wharia li ai fonga vaa se langona se I wha leo le leo lo tau au auna na se I o te tofi upu whai o malo. E manatu wa le tata pola le angia le toe lau a wangi lau fola le tua whanua. Ina se I tau whawhatu lau titi tongo tongo a wa upu whai o malo. E maua le taimi a le toe maua se avanoa. Ana po sa whai lau miti. Whai lau miti ana po pe se whale po. Ai lua min sta ngā ngai ai lau whale po lea. Min stao tupe. Ma le min stao ngā luenga te tele ale malo. Ai wha I ulau whale po le wha pēr mai oi. O le atua I a te au. Wha tali lau miti. Se I tōlo tali e min sta I e tō lua. Pe lava no whai atu.
A whai o le manifi leo le tala whapopo le tupe. E tala noa a inga le tai le vaueli mal konsale le ia tonu. Me mua mo mori lau whaftai i le whai ngā malo i le tala whapopo le tupe. Lau fionga le min stau tupe wo o maua lo iai se vai ngā se leni o wha moe mo wafu. Sa au tā ua le vaenga lea i launga le tala au tū le tupe le tausanga o tea. Lau fionga le min stau whela ua inga ngā ruenga te tele ale malo whaftai. Ua mai alo ufale whaatari pasese i le nā tausanga salo le ulua i ngā luenga le ala o fionga. Sa o te tala ina fo i ona o au le auna ali tu malo whaftai. Ai pau ao lea, ua maa nei ale fale malo na anu fale. Ai peitai, ia isi ngā luenga e wha moe le tu malo e au na wha mai aina. O le wafu lea i manono tai, o lo i aita mai wafu la iti. O uporu ma sa vai. Le alava e whawhangongo tangi au le whaupunga leo le me le leisa vai. Le lei uporu. I au na tū lato i le whapea. Ale fasili alo whaipule. Whapewhea watu botu la iti manono tai ma apori matai. O manono tai o lo i aita mai wafu e whafsa ngai le lei ma le tele o ainga. O le anga le uporu ma le savai a whapea e malanga le pasi tūlou. E fua lava le tau finga o le pasi no mawhali. Toso le longo, whaftai le atua o taunu ma le manuia le whainga malanga. A manono tai ma apori matai. E fua le me tu uai ta mali i ma le whailaunga ma e na la asia le lo le so ware sami. I ta mai wafu ni i e lata iai. A le wafu autu, le wafu le manono uta. Pe au na uwhai atu. O te vaai ma lo whaano noa, ma lo ua lofa i lo i tū malo. E le ngata o le au whai ngā luenga te tofi a le atua, ma e whi mala ngā i atu le motu, ma malanga mai le motu yuta nei, i a al whanau aonga. O le wafu lea a o ina tai masa pe o le tai, o le whainga tā ia. Ai mai se la o le nei lau ta watu. A whai e wala au le atua i seisi le motu tai. A sauni toi sauninga e o atu o lai pe ele le tai. Te le i o le whare tonu. E whaatali a se i te le se matatai watu le paia o le maotan nei. O le whainga tāle nā, ma le whi tāle nā le utala no atu iai. A tua fo i a onga le whanau. E whaatali fo se i saunga le mu pe a maua le matatai. Ono vai le ma le whanau noa, pe ono vai atu se tasi o sui. I le whaasapa le tangata ma le tamaititi a onga fo le tau whaile me a onga. E whaasapa i nā le tamaititi manono tai e tau whaile hau muaklea. Ona se i whaatali le tai, e malanga i tai. Toi fo i mai lau miti. Fai mai lau miti. Pe ia la o maua ni whaamanuianga le min star leo o tūlai mai. O le melea, lau o fionga le min star. O le min star vo le min star e te lelo na silafia. O le au nofo mo mafofo, po le a lava sau aitia la whairo wafu le. Te masalo se wafu fo ile le feme ia i lunga ma feme ia i lalo. Ia ai, o le atu lau o fionga le min star. Lua wo wa ai le vai ngā tupe o whaatu mawina mo mori a wala ma sua vai. E le iso o le motu le manono tai sua vai. Lau o fionga le min star. A whai e iai se vaenga o lo utu malo e ona viri ai le vai. Viri loa. Le anga o le me le lei upolu le lei sa vai. E te tau fo ina le lei a polima ma manompo. Wai aso te nei no usavalia lo utu malo i awala ngā lue. E mo iai le iso. Sa usavalia lo utu malo i awala e whewa iai Malae a lalata iai le pai o lo utu malo. Na o mai tau wina le tele o nai mo li fo inei awala. E le o le lei tele. Ai peitai o le tele o lo utu malo e amata tu i murfanua, lalo vi, sa tu i malfufi ma apolima. Ia mama nono uta.
Te lea no le va ai ni mori a wala fo nei lang o le tele o le tumalo. Wa mata na tala i tua ile. Ia wala ngā lue no fuai ona o le tūlanga wei ai le swing o le tai o maritau. Na o fionga le minsta. Nana uti talo atu whapena. Tutu atu. Ie le nā tia. O lau o fionga foi langa o lau o fionga foi o le tamo o le motu. Te whitfiwa te whiaro whai langa o e vo le manono. Tu atu whapena i lau o fionga le minsta tūlanga lea. Ona o manatu le la umiti. Masalo a o atu le whaasoa maritali le malo. La e tō se matu palpala mo le nei tu malo. Lo tato i tu malo. Ia. Tu lou le ngangana la o fionga le fonga fitalai o nei o whao ngā se upulea. Ai se i momori ale whiau. O lou tō sui e le whemanoti ina. Pe whao tui ni o tato mana onga le whai ngā malo. Paua leo lau talo. I o tātou langa whaatasi le ape foi o le ono sa. Ma i o tātou ngā lulu e whaatasi. I o tātou whai marie. Tele mana onga o le tātou tūmalo e le nātia e tolu o tātou motu. Ese ai mana onga o le tātou tūmalo na i motu nei e uporu masavai. Ai peita. O leo wa se el sa o le tātou whai ngā malo. O te manatu le tū fo lele. E loa le tia e malie fi malie lava. Aua nei o tātou ngau tā. Aua fo nei o tātou whaanunu tā. Ai o tātou whai malie le whai ngā malo o tuana i mai nei. E ilangona fo i e ia te au nei. Ni o tātou sunu i lea minsta ma lea minsta. Ia, na i ele tūlanga fo le tātou te whaataili o lea se umi. O maua nisi o mana onga o lo utu malo. Ai tātou tālia lupe o maunu i le tala au tu o le tupe o lo o luma nai nei. Pe lava ono tau sila fia le tala au tu o le tupe le nā tau sanga. Fato a wha leo le maota le nei masalo po se tema. Le foi ua toi wha leo le tala o le tupe le nei. A e fisosoani ai le nā tala o le tupe. Ai leo toi mamau foi le si tala o le tupe. O le mea lea ai ngari tai, ono sa i mai i o tātou whaatua tua i le tua. E avatu fo i le whaamalo i minsta uma o le kāpeneta. Pe ano ufai atu, wa mai ona vatu le forsanga le nei tu malo le tala au tua le tupe. Loutou wa au lufi lima le lei, e whaaso soai le atunu. Manuia le ae o whanau wa o ina lo tu malo a inga le tai. Pe a e a onga le nā vai tau. E le ngalo fo i te tau no o iaiso u leo, le pule mamalu ali ima fai pule, lo tu malo, i au tō walofangia. O te le uru tō ina le tō whāleanga o mea ua tupu lo tai tu malo. Nana o walu sia le a le whau mau whape atu. Au tō whai unga, e whai, whaaleanga nuu, i au tau walofangia. Whai unga e whai le pule o le tino le tūla fono. O le afu lea ma le malu tapu a aoina lea o le file mu whaalu walu o lo tātou i tū malo. Ne o tātou se se loa ma le whala lea o fafola. Fe lautou a i loa i tātou le tū o le au ma le matangi. Ma le mau tonu. Ma nu mia whātunga mau le e lia tu lou le ngangana. O tātou tamari anga mawhasino manga. O le upumoni, e le whea ia i le tū vau fono o maritali lau fono. Ai nei ta whea le uto, mau pea le maene. E ma mori mai le matangi whautuanga le rei. Whangfitalai. Ia, se e whaisina au malolonga lau whionga sui mōptai. Se, ia, tule mea, lau whionga sui mamalu. Whangfitai a mo le whananoa, e le fia whaalawalavina fōile. Saunoanga matango fia le sui o ainga tai. Nanga o leo te whalonglongo atu i lana folsanga. E lua minsta na miti ai. O le minsta o ngalueng te tele. E a male tamaitai minsta o tupi. O le lau o umal folsanga ai le minsta o ngalueng te tele. A leo te fia mamalama po le hala na miti le fionga tamaitai minsta na whai. Ina ia manino matalvai lau fionga. Eo.
Ta foi falongo mai lo nei tu malo ai me sesio na fale tua. Po le ale me o miti ai. Ia fionga al tamai tai min sta tupi. Ia le o mau le o le fa ula vea. Ia le e tatonu ia o le se foi le nganga o le fa ula vea. Ia wa yen manatu. Ia se italia tuia le fionga le sui fonftalai. Tatu foi mal tatu malolonga. O le o tatu o tatu malolonga. Ia o melea ia la to fa wala sa no mai tari lo ile fa sile fa ula vea. Ia pe atali tu la lua o la fa tati ese ngaluanga al fono fa tu la fono. Se ia ulia le tu la lua. O na to fa wa ile o tatu fe la fo inga. Melea ia la fa tati ese ngaluanga al fono ao.
O fosi o loto I le fono a malo so Oi mai u fa fina u ai sina fale tonu Fano le loto Oi mai u te na tonu mai pe ai le fono Oi tonu mai pe anel soni e wa e a fuma le toto Oi o e masilo fanga ia tu mua mapule ono Fano le loto Oi mai u te na tonu mai pe ai le fono Fale tonu Fano le loto Oi mai ua te na tonu mai pe ai le fono Oi tonu mai pe anel soni e wa e a fuma le toto Oi o e masilo fanga ia tu mua pule ono Fano le loto Oi mai ua te na tonu mai pe ai le fono I tangi tangi whano Whai pule mama le toa Watia I Samoa Ia tui Malae New Zealand Ia mua Mua pe ia whanu male au te mai suswea mua Tangi whano Whai pule mama le toa Watia I Samoa Ia tui Malae New Zealand Toi mua Mua pe ia whalu male au te mai suswea mua
moa ina le atua mo tātou. Le mawhana whana o le susuru o le la. Tausani manu ma le fia fia. Ia, lona suafa, ai leo le mamalu tangata. Pawhetai ana ngaluenga, ai leo ngaluenga tangata. Ia, lona suafa, ai leo le mamalu tangata. Pawhetai ana ngaluenga.
O fosi o loto I le fono a malo so Oi mai u fafina u ai sina fale tonu Fano le loto Oi mai u te na tena mai te ai le fono Pasi sila tua tu am tadi nei tol mangal fono au fai tu la fono e le Sofia le ala mai tua o lupe se ua tofo I tua malama o soriata le o taulata le ava ma fata nei vaenga o le aso mo fa wina o tatu ngā luenga fa ma lolu fono fa ma lolu sa I manu Palemene ide to tadi mai ai o tatu malolonga Tati ese tatu tau manga le tura tasi o lo sao noa le fionga le sui fonftalai o sui fonfo I mo ainga le tai. Lea ta pa ma whakaralo fionga mo whawino lau sao noa. Whaftai mo le avanoa lau fionga le fonftalai on mota. Ia manatu o lea wa mātu le whauri talinga o le sua.
ma ua fo le faasinga malo si lau fionga le taitai o le malo, lau fionga le tamaitai Palemia, ali ima tamaitai minsta o lau kapeneta filifilia. Sa pe foi la inga minsta lango ia ma le lai tu le vai le fionga le sui taitai o le tuangai, ia masui ma malu uma o le nei Palemene, fa malu lua tu foi la foi se fai fuo ma wai nei le pensula o le ma ofisa. Ia ua fa lau toafa tua ma o to Tiafau nei, au io lea. Ia fa malu lua tu le tulanga. Lau fionga le fong talai e fia fa wau se motunga afa le nei tu malo e tu sai o le tala fa o popo le tupe. Ia alanga o le sa tu le lu ia fia fa mamalama le miti ma le fa le po. Sa no ia le suyus fono mai sa nganga no mele lua. Ia o le mele usta ia lau fa tonunga le lau fionga le fong talai. Ia ele i fa awa wina le fa mtalanga o le miti. Ia ele masina vo ile le taua e to ina pe a fa pe fa ngale masina o le masina e malu pe ua. Masina le pe e lafi mai vo ile le pe a o so mai o masina fatat. Pe e lafi mai tua vo ile le puau vo ile le se i tilo mai anga i le paneta le nei. Ia ona e lo fa upunga vo e to ina o le masina e malu pe ua. E i loa e lo na talua. Le fiwa e lafi e i loa lafa. Faftai le suyo sanga numela lua fia malama le miti. Ale miti la ainga le tai le uman fa malama le miti anga ile fionga le mista. Ia langa lo fa tu la ulu ile fionga le mista o tupe. O le miti la e fa Apia e ese ai tau. Wa a fai ta te sava vali fa tasi fai to o le fionga le mista. Se ta tala mailo na finangalo anga il pa ke ki atau. Ia e tanga i maila ia te o ese fo tanga i mal mista ia ta. Langa o te savali atu loa e lua me mai tau mai o minsta o lau ngari tu malo. Ia maa o le power to fa. Ia a tau fa atasila. E le leilina. A tau se ese. E pa wala la unga ruenga fai la fionga le minsta. O ese la fia sui a fai pule fo le lo sanganga numele lo. Le na la unga le kampalau fo le patum. Ma tau le miliona. O le se sengala. Nana o fa liwa ma o fa pea. Tu lau a fionga le minsta. O le tampalau le na sa uno ia. O le tampalau fa tau suai. Ai fia ola le miliona le fa frustrato. A o aula, o la tu musul mista. Ele nga ke nau tai lo onatu. Ia ele ia sa tu per tank. O iole, o le miti le na. O le si foi tu ia o te tilo ama o fa aftai la fionga le minsta o tupe. Awa ia tafe mai ele vai mana onga uma o tatou tu malo. O i tatou te faa me melo ia ilana fa soa ia awase manuia mo tatu tu malo to e foi sa utala tu sai or se tawa nau ia maso wananga nau tai ona oni ati na e molo tu malo a inga tai pe lava no faiat o te le fa anu ta pe o te ngau ta le tai mini nei pa wa lea tu mai lo to fa tu tuanga tatu ai le manu waulu ile fainga malo tu lai mai e tātou te maua penina i tifa a tia o le ngātai whale. Pea tū whātasi o tau whina ngalo. Ia, ona o mai lea pe ona o tā ua le vāenga fōi lelo o mori awala. Ma mori lau whāwhtai le whāsoan min star. Pea na o whai atu. Si o motu le manono a ta oto mai le motu lea. O lea e whaatafta whele vāu poru masawai. Ai surungia a to le motu le mori. Ia ile ngangana fōi whaatupulanga o lo utu malo. Ia pise meli fo le ta oto mai le loto le ngatai fale. Ai a fale tonu lo la ona mori a wala fo le ma street lights. Te le ase ngalu nga to fia fai ai. Ai po fea fo le tu le motu e nga i mai ai ni mala fale na tula. Ese lo alo fo si o motu. Po saute si sifo sa sa e matu e a fia uma e tamai fala lave le na tula i mai nei. Na a fia lo motu. E motu le mano. Salo e whapena fo lo motu a polimatai. O le melea, ia tu atu e rua fionga i minsta, ai wha malo whaftai, de vaenga se leni o mai tauina. Ia ona o mai ai lea pe ona o whai atu, mo te talo atu lo tu malo, o a nisi ngā luenga o tau wha moe moe ai e pei o le poloketi lea, ia au atu te atu matangi. E lo i nei le minsta e fito i tonu, ia i mata whai au lea,
Ai tu mai alo tau whaatutuanga, tātou te whisila whai lava, i le vavaevaina o tātou komiti o le anga lulue, i lea vaenga o le polo keti. Ia, ona mai leo sa utala e whai waile la unga a inga le tai, ia na utatalo atu, ia lo tātou i tu malo, ia maule tō vae mai o tātou tō tuli peilu mo le tua. Ia lima ta ina i tātou i le neifai ngā malo o iai, i ala o le tūlafono. Tino le tūlafono. E le ai lava so tātou malua papa, nai lo le tūlafono. Pe lava o tau silafia, ia e tūlafono le tua tātou te lima ta ina ai. Pe ona iai au whai ngā ruenga te Tofi le tua lo whaatuna paulia lo tātou i tūmalo ma Samoa. Whapena fo i se ala fua lo te whautua ina ai lo tātou i tūmalo. Ta i lua se whaamatalanga, ona e wā nginga fo le nei maota ia ala o fisota inga i nei vai tai, la ufautuanga le ai e le a fia matangi li wa. Lo tātou i tūmalo, matama whanau o le tātou i tūmalo, ma ona whanau wa o ina. Aua le avea le malosi o le teknolosi ma awala whanei ona po, e whelau tō wa iai. O le whautuanga whaau le auna o le tātou i tūmalo, i o tātou whao ngā te tau. Ia wano tu mai mo le whaalau te leina o le malama ma leiloa. Ai a tātou li lifa lo i si tu, sa afi whiri mamate a lo tangata, ma lo tau sui. Whanau a inga le tai a o ia mio Samoa, o na o whapena atu. O tau tanga i lunga o penga ta whailangi o te le whao ngā ina se awala e le tala whea ngai. O le so tanga leo a unei ma lo tātou i tūmalo, e watu ai se whautuanga, mani tu e fia whailo atu lo tātou tu malo. Ia wau whaaleo lea langona e ona oua. Pei o se vi tori tu lau le mauta. I le tele o a fianga o tu lai mai nei vai taimi. Ona le whao ngā se o penga ta whailangi. Ia ona o whapea toa i lea le mamano le nei Palemene. Ia e mai se le tala whaatatau whao popo le tupera o fionga le minsta ma le ainga ka peneta. Tua i lango ina e ainga le tai le tala whaatatau o le tupe. Alo fangia le atua le tūmalo, ia ai maise o le au whai ngā luenga te Tofi so se pēteli o lo tau whaano no manuai, ina ia maua le o tātou tūmalo le saunga le mu, ma ia o tātou tūmau pe le tua. Alo fangia le nei Palemene lau fionga le tamaitai Palemia ma le ngā luenga o tau amata le nei 5 tausanga. Tātou te le mai loa po feo iai whaafati a ta mai. Ma male langi ta pāu le tūmalo, maua le launga ia te oe a inga le tai, ia o ngale ea o motu e toru o lo tūmalo. Maua se whaasini ngā malosi la au whai ngā luenga te Tofi le tua. Le tu lau o tina matama itai, ia alofangia le tua lau tau whautua le pule. O tau le whanau a onga, ia tupu mai lo tātou i tūmalo ni Samoa ata mamai. A wale nā tia o lo tātou i tūmalo, tele whai a onga, tele loia, tele tausitusi, ia maisi vaenga to penao le tūmalo, tele wha masino o mawai. Alo whangia lau whionga le whangwhatalai, wha malo le tanga luenga, alo whangia le tua whaai le malo silitino, ia e maise le anganga e wha tō matau inai, matau awa mea ina le nei Palemene. Manuia sui usufono le Palemene o awhia, manuia ulu o matanga luenga, o tau o lo palasi ia le mamafa, a wāre wha so ino le tamao a inga Samoa, a ia uola le manuia mai le li so i fua. Ia, ua malo saunoa e lau whionga le sui malu, mai ainga le tai lau whionga le sui whongwhtalai. Ia, malo fo le tofa, malo fo le sisila, ua fo le angai lumo le tu malo ainga le tai. Ia, matulanga e ono maue fo le soswane, me lea, ia, wha malo wha whtai mo lo sao foi, ia, i le tawa meina o le tātou tala wha popo le tupe, ia, ua le angai lumo tātou ngā ruenga, me lea malo saunoa. Ia, o le awanone o stasi o sui, fia sao noa. Ia, o leo, mai tau atu leo tu lai mai stasi o sui matua le mauta. Ono po, tu o ansi. Ia, o le awanone leo sui mamanu mai si umu. Tai leo fionga le, fongan fono. Le awanone fui kumbawa le, le usunga fono. O te manatu
mai pa lango mo ta otu long tonu pa ia malu Samoa iona tulanga fa lupe lupeina sau naga lau fionga le fonga fetalai ya mai se foi sau naga sui malu o mai on sau noa ile tao nei mo la le to o ye se fam talanga ya o pa ia le maota ia lo fionga ile fonga fetalai ya le fai lo tusi male malu le ofisa le Fonotaga Samoa ia foi lo fionga ile sa fa pito lo fionga ile mai tai Palemene le sui Palemene poi se foi ile malu o la inga kapeneta ia tai ne foi instala o lago pai o te patalo fat foi le sui tai male malu o sui fai pula le nei tu pau fai e puipuia ia tau tangata ia po le tu o lo agaia le tato malo ia ai mai sel pa ia maulunga le Palemene ua poto o te ia fatalo fat foi le pa ia maulunga le fai ngaluenga le malo tupu mai faululunga o tanga luenga mai se foi o fala potonga tu moti tatu malo tatu mafuta fatasi le nei taiao ia no atu le ile tapoinga siu tu malo pa ia sa Samoa mai ngai luo lo fektainga tu male to ainga sa tu fale luo tu la fale fonga le ala toa tai le uo mal malu le fal tolu ayale tapoinga ainga sa le vi lo fa no manu awa se manuia lo tatu tu malo aftai talo malo tapua e manuia lava le lo fai vola auto ona ono auto tal sanga ia ola o sanga ia ne faisina fam tela pupu lava tu sai foi ole talo fa popo tu pelo fa pena ona lau liuina nei ele Palemene te molia tu fa malo lo fionga tu mai tai minsta tupe ai mai se foi ole fa ulunga ma le ofisa tupe mai la tau malava sanga rue fa ta oto mai le nei tala fa tau fa popo tupe le lua fe lua sumatasi lua fe lua sumalua ia mai se foi ole komiti o tupe maua ma tupe togi ia ole komiti le Palemene elo fionga le fontario fetalai o te ua talieina ma le fia le neusunga fono te tala o le tupe pe ona taoto nei le laulau al Palemene o fionga le fontarai e tele mano no ai mata upu a no sa fia tau tala iai peitai ia o leua mai ona la nga mo sau no yele tele o sui mamalu o le nei Palemene mai le toe o ye se fam talanga ia se vanga na nai mta upu ye lai tu fia tau tala pe iai ia o te mua ele fionga le minsta o se fu maloloina molia tu fa malo
Al whawhitai lau whioga, le liminsta. Le pūlenga, o li imta mai tai fo mai. Mai se lātou umalawa lo ngā lurue i le. Reina le tau o le, pito ilumo le tau o le frontliners. Wha malo le ngā lue puno wai. Ma le wha ti ngā. E le ia nisi upu nā o le whawhitai lava pa wha malo. Whawhitai le loto tunu. Wha malo le rofa e Samoa. Whawhitai fo le tātou komiti o whalawilai whawhusei. Ia po le New York. Malo ngā lue. Ai o le te talo atu. Ia whaau au pea. La au tō ngā luenga le lei. Oa sili ale pui e lo le tau tō whitia. Pau te mtua i oe ma ou. Ma tua i lango ina. Le fina ngalo wha lia o nisi o sui o mai on sao noa. Ia wha autangia mai. E le whainga malo se tua lalo. Ia wha tele ngese. E te tala ino tātou tua oi. Ia moni e tā ua. E whale lea le tātou tamau ainga. E manatu. E sili atu le tā ua o le soifua ma leola. O tātou tangata. Ia tātou ngā nurue malosi. Ina ia aua lava. Nei sao whangā mai le nei wha maioti. Po le COVID simola iwa i tonu se o tātou o tunu. Tātou wāwai a whiti. Masalo a lata ele. Le awhai la tō a mali liu nei lau wha mai. Ai o lai lawa e nau ia. Whai ngā malo whiti e. Te tala la tu tua oi. Mwhātou sina atu le tō tele o. Tangata siasi atu. Ai e alta tununga tātou telefio i le tu langa. Pea whātou sa tu sai le tātou hau whainga o tangata. E awhe. O mau elso i fua mo leo. Tātou toi tepa i tua le misela. Valsfur limba. Kalau tua tele a le whai numera. Wal talo. Ia talo sia ia aua lava. Nei sao mai nei wha mai. Tātou bāwai i Europa, Amerika, ia mātunura. Ole, tele ia o la tua te te, fuafuanga le malo e tomo whai e. Tinea nei wha mai. Ai ua, nā lea tili eile, whainga taona, tau fia nei wha mai. Ai mai seo la tō nei e mumusu, e whai tui. Ai, tasi le vaenga lo whionga. Mista, sei. Tanga ia nei ia la tō nei e. Whatau te mai. Wai manatu po ai ai tātou e. E leo lo fia e lango le whai tui. Ai la tō nei la le whai ni tui. E wha ui mai ele nei wha mai. Tawana sa ili diai se vai fō, ia i tūlanga a o lei sa whangā mani wha mai la tātou atunu. Ona o mai lei si vāanga lai titi lawa lea lau whioga li mistao so i fō maloroina. Se i tanga ia na lawa ele. Tātou vāanga lea o tā o le emergency. Le vāanga le taunu iai ngase mai la tō manu ai wha lai wha fose. A suru atu se ngase. Le vāanga lea. O lona winga, ua mo o mia,
le vave ma le whanati o se whasat le tūlanga ti ngā lo a fiai la tō lo whapenau na sulwhai atu. Nau iei leisi wa beau tau si mai atu foi. Ai sa iloa leisi tina le waenga lea ma ua whapea ua fiwa nofo i lei lava se ano mai a le li fo mai ia ba tin tau se mai fo sa iei i le tūla le mele ina le ngā luenga whita ia ma le ngā luenga whita fo i lo whawhengai mana i li me te mai tai fo mai e o nao se tua lalo lava le nganga mau lalo se isi sina lava lau whioga i le malu o le atunu e whapena ona sa ili atu se tali ngō lātou tinga ina le i tuai le o atu ali fo mai tau tong fiti ai o whangetā le tūlango o iele mai le ngase ngase ro tue man tua leo le whan mai fo leo le medicine sai vai lima whaestong tai le hui vai taimi ai o sa au hanga ile iei ne iau walawhia ai nisi o vaka ia te o atu whan mai le o tu mai te mai tai fo mai po mai le moenga fualo koko fualo suka fualo fiva fata oto le le oe ai sa ili mai le fo mai po o iai fo se li fo mai po le le ai e longo mai ai te mai tai fo mai o le utal do pali mo fo mai o le mea lea la whaia te oe ko kiki a kaungu mai le li fo mai ma nei e ia po lea lava le o me o iele mai awa ka ngai aku lo iei lea nganga fief so sangi ia o se vai inga lea lau fionga le mstao so fo maloroina ia fata oto pea i lau silsila ia lo fangia le malu fo i o le atunu e sulfai atu ia le la oi manaonga lu tu malo e fionga le mstao ngā luenga tele le malo ia whafkai o le ua maua fo i sao noanga nisi sui e le afia wala ngā lue le whaasoa lea ua fuafoi nele tato malo mo lela o lau kom fai pe kakalo pe ma longo pe mfa mngako pe lau fionga ia manga onga si ku malo le sa o langa inei lau nga fatau pou ole awala ngā lua le ilo nu le saanga e lau fionga e fai ala se awale le foi vaenga ni tu malo lua le ford le i taftafa le matu wa onga tulanga lua ile sa fausia saina ya nga ile i sa e mai te mandatu le lo moli mau ia sui malu mai fale alili ia tau fia foi fainga fe malanga inga i sa e pea te tele ti mua ia ona a faina lo leo le tatu wala lea toru lau fionga ia ole matou wala lea nga i le ai o lo ui tono tu lava i lumba le matou korisi fo i le palalaua wa te le lava le whaale tonu lau fionga ia ai o te tui pea o ia o te tonu tele mana nai ia talo sanga li fai pule o tinatu lau fionga ia e hata tiat pe lau fionga i le anganga maulalo malou anganga whalol tele lau fionga e ele matau pule o te manatu e wha awala pe ia tonu e maua ese sosa ni mai le LTA ia taua no tu inatu wha
kautuanga po se tua lalo I pulenga kon karate po company ye pulea loli tele la wai masini ma loli la uta mamafa sei fau tuana I fionga ili ave loli ave tavale fa ngale fau tanga tau a silsila tua poloka le awala o leo tal na tu le wala le nga ya tu vai lima javi ya nga ya tu le tua le matu tu malo fata fala titia fa mol mole mo sin temi ya se fa nga solo ya fa nga malanga le pa malu le tu lo ya inisi ya in bita taua lo tau tu le temi ya peole tal sanga le mal fa tuanga mal tu lalo Una tu le malu foi la to lo pulea nei company te wa e fa pena foi I tato la lo foi nei yo kiliva e foi la tu lo fa pena na pe fai ma pe ta alo yeile polo kaino awala pe ya la am talaino le wala le Cross Island Road ya nga ya tutua atonu se temi ona fa o le o nga luenga le fa lo tele tato wala le ya nga itua ya wa lo ya nga mo le tunu atol ne ya wala ya mali le foi fe malanga ingai ya mai se le ta fia yo Fala vela tupu ta vale. Lo fio le fofta lai. Ya, eu ia o lewa. Mona sa no le fio ngale. Min sta fatanga. Tu langa I o le tato miliota. Familia tu te fia. Tau tala pe ia. Sau kau pole le po na po. No sao no le fio le mista e fa per bote ene sui umbo le nei I tule le fa moi yo le ai fa fonga mo tu malo le ya se leo le nei sunga fono I tulanga fa pena mai o te tau tino sa na vave na faile fono le matu tu malo. Ina ua tau nei fa mai. Na matu ua tu le mtanga luengo tinam te mai tai. Au mai le tali. O matu le tu malo mua lava lea ua fato ayatu. Famali atu. Le mo moise fa linga mai le fio le mista po le kapineta e winga le fa nga solongo nei fa moi na matu te fo ya tatia le lisio le matu komiti ta silva ya so to e fa filo mai so tai mai le mista e la na fa linga o la o ta pena la pe po il kapineta vole ni lava pol kalame o la na sa no to long mai pe mau tu se tolu le alava la fatat ai fa ftai o le wa mo mai le tala la te taliu mai fa nu le finga malanga le mista ia mai te ton foi o la va vai o na fa wau fe utana inga le nei fa mo lo fio le fonga le fono e fa tu na pe fa tuanga ile malu finga malo Mul mole fa ngofie le process mol fa tinongo le nei selen ye talia le filfilinga ai tu malo I suir committee ole au mai le tutunga fitu te mai tai fitu ali a fa le ato mana ongo ila to mo mia talo atu fa mul mole fa ngape le fina ngalo o matu tu malo
na fifilia mai ia sui pe no ia nei tono komiti malu fa lalo o lo fio ko fo lai o le upu le poloketi e pe ai tau talia nga taele ele atu man to fo ia se sani mai ni se o tatou paanga mai atu i fafo o le tele ia o le tele ia le ngau sao me mo mia le taimi tu ina tu tal sanga le tu ia le natura la tatou o le fiu ngo fie tela ina toe fa foi nei se le ni ona o le fa malieina man onga matutunga na mo mia mo nei fa mo o le tu lalo la ilo hiole mai tai Palemene mo tatu malo fa mole tu fa ngo fie tutunga mo tatu dua se la wa fe mo po le la tu na mai ya mo tu malo te tas lo tu malo e fa nu o le maule au mai tu fa mole tal sa ga vai le dua se la wa fe le fa tatu nu ona mo le tai limas fu wa tu mai tatu nu fa so tatu le me tal fe ngai wa ile manatu o le atu o le folfolanga le na batu ia tof sia le lautele o le atu le tatu fa sola awai ile mai tau atu fo ilae tatu dua se laua fe mo mola e aloi tongi o ia launio komiti aloi ma tongi la to ye fa pe ye le ofisa tongi ma le lisi o le me tu le ofisa ia ma le fa to tongi no le ofisa na nai mana tua e sau sila ne yai ia fa ngo fie pe tato fa so e pe no fa to to mai le fina ngalo lo fio tai Palemene mo fa ngamalo e le iso matu leo e pule lava si tafune ia i la lo na ba o fio le futalai salo mai ai ni manatu fo le nei tu malo dai o le atu fa tai mal fa malo lo fio ga o le avano fa malo le fa to le fa ngofie fo nga lo fa fe ngai ma lo fio ngai fa foi ina le Palemene Samoa lo fa ngie foi le tu le fio ngai mai tai Palemene fa se le fio ngai sui Palemene ma lo kabinete ia mo pela o to fa ma fa tu tanga pot ya wale tau tu ino Samoa ya tatu wanga ilumba mo pe Samoa a to le manuia na foi e fio ngai ministra lago ya apena na lo fangia le tua la tonga lo ka lima foi le tua mal ya lo fangia le tua le singa sel ta il vai ya tolu son finngalo ya te fa foi lona soi fu la le ya pele tua ya lo fangia foi le fio ngai sui tai ya malu fo ni vaanga ya mo pe ma to le nga le on site ya ma le nga lu fa tas ai fa ya pe le me tonu o ta o le angai to on site foi mo le ni si foi taimi ya ta to tele tu fa tas foi ni manatu fa lia ya fa maru tu me la fa penam ta to ye ni vai tau ya o fa nga por kik ya agale le foi le tua ile au fa nga luenga malo I fa urunga tanga luenga mai film o le la velo tatu malo yona vai nga ss ya fa pena na mo pe le to fi mali nga lue malos to tua Samoa e wa le manuia tatu tunu ya lo fugia le tua ta po nga Samoa ya mai se fol tapu inga se tu malo pa ya sa so mua mai nga te lai tu mo lai sa tu o
Fale lua tu la fale. Foka wala tau tai le ua ma le malu fale tolu. Tau whaafonga mai, ia lau komiti, ia on sai mai, salo le vas fau la, o ua tue whaasaini a kako pepa. Ia, maua leo kako a longi skeni babe. Mungia kako fau. Ia, ua tabalo sa noa, i lau fionga sumimalu. Siumu, ia, ma lo foi le tofa fatoina. Ia, o foi stasi sumitua al mota, ia. Aftai o lewa e whasoa, whatoina mai fwe e wale, tatu ngai luma o tatu tunu, ia mese lutu malo, ia, malo, aftai o le fwe whafongfongatu le, tumatai Palemene malu kapineta, ia, tono la mau aisef so swani mo lutu malo, mese fwe o le, tatu polokeki e peo fufuina, ia, ia lava pale pea ma, lava on sai, ia usau no manino le, malo, ia, taunu ua me uma, ia ai tato tau se ia le anga ia tuluma ia au le I yo ori ga uni o mai fotala o tupe ia tato anga sore tato fufuanga ia o le avano ne stasio sui o balu fiesa sonoa ia o le wa mai tawato le o tula mai le sui mamalu mai ana lofi numero 3 e fionga mi stalang lang ya ang siata vale dio tunwasa ya lo avano nei o te tulai le ava ma le whaalalo. Tali sapai ai le whaalalo maulunga. Ua sau noa iai la o fionga le fonga le fono. Tau ia ino mātou whaatalo whatu. Tulanga alo ia la o fionga le fonga le fono. Ai wa mana tua i lo rotore. Le mawaenga tufu le mataafa. I lana whanau tenge se wea ma whautau sala. O mai ai na o. Mai na o e se wata. Ai aua lava ina lua seu la tauri. Aua e tua le toto mal malolo. Ai lua seu la tasina. Aua o le ata e manaia. O le ata e angi atu le lai. Tau le matangi. Fo i mai ta wheiloa. Manatu e whapena le aso le nei. Awa o leo o le lepa sā. O sui filfilia o le mota. Ai sa tātou ta fili fausa. Ma wha apuni le ala si e pei o le tala I whaiva ma tua uu. Ma le au se papa. Ua wha le lea la, le lea ngā luenga. Sa tauti ngai ai li wai tausanga. O le nino fua inga. A o leo ua toe langa le sao tautai e sa uni le vasa. Via le tua, ua maua le soifua o lau fionga le funga fitalai. Lau fionga le tamaitai Palemene, senga le kapeneta. Sui mamalu filifilia uma, o le tatu mota. Manatu foi o sa ma whainga, au wale usonga, talolo. O lea ua umana apa iai to to, o le ne yaso, e peo na tamua. Ai whaasino tonu lau o le fō, I se longona o le sui, o ana lofi numele tō. O wale peo o le fio, so ai malelangi malo ta malelangi. Ala tai oe le matua on tongia te oe Apia. Mamalu ya te oe le toiva, oe au le tumua whangai. A o le tofa awale sunga te nwasa. O le la au na whausia.
O le tamaloa nei tu lua ai le tu malo. Ai na toe fau si ai le tu malo. Upu ia te oe le whale ana. A oe tau ti ma malaitai. Ma le whale ana inga ngai. O loutou leo. O loutou tō whā. O le moe. O lea le atau mawhai iai loutou sui. E usita i le loto. E tala wha lo longo. I le mea o tō wha iai lau whionga le whangawhitalai. O na tau muli leo se la ngona. Aua o le tala wha o popo wha te tau mua o le tupe. Lua olo tasi. Lua olo. E fua la lau tala noa. I le valu matanga luenga. E pei o na tō wha iai la whionga le tamaitai. Minista o tupe. Lana wha soa. E wha wai ngā luenga tau amata. O le nei nofo inga. Mai le tau sanga utona. Ai le yo fo i se la ngona. E pei an tau muli atu. Ai vea fo i le nei tu lai mo moli atu ai le nganga le whawtai tele. A ingo sio ta mama, a ingo sio tinama, a ingo lo tō lua. I lo tō tau au na la lafa mai. A wā se whai fuau, tali ai le tu malo. E pe o na iai le nā masina. A o se la ngona, whaavau, ma le la ngona ua nuti momoia. O na ua tō e sea se tasio poutu toa o sio ainga. Ma le nu e a whioanga. Sunga e a tanu wasa so se mea se kelemi. Sa whai oe mato. Sa tua i aina vai. Aua wala au le tua. Ua tō ai le timu. Wala inga sa tanu sa. Aua ngau fo i le sa. A inga sa tuala. A le whale ana. Tau ia ina wha mai se le tua. I whale tua ma le no whalo ma le ainga. Ta si mala le whainga malanga. O le tātou ta maa. No mai leo se wha matalanga. I tu sai ma le tala o le wha popo le tupe. Nu mele mua. O le anganga le wha whtai la o whionga le minstao. Wha toanga. Ona ua e talia ina le tu alalo ma le whautuanga. E pe ona iai se la ngona ma se vai ngā. Le tala noa atu ai. La ura uma whatau po. Wa e sila le whaingo fie. Wa e sila le taungo fie. Mai le wha linga whatoanga. Lona au te tele. A o leo whatau nuina. Wha i tu malo. Malo le tō wha. Malo le sila. Ai au wala tu ai se talo sanga. Ma se tu alalo. E peia ona sau noa nisi sui o le tātou mautane. O le wha o atu leo o ni a o onga. E wha pēnā se la ngona ma se talo. O leo ua tātou sangai nei. O le a wha atino. Le wha moe ua tō wha iai le malo. Awale atina e ino o i tu malo te tasi. Hao le talo. O le wha au penga ina ma le tā pena ina. O nei vaenga uma. O le lava tā pena o ni a o onga. O wani to mai mani anga wa. E wha atino ai wha toanga. E wha atino ai whainga whaiwa. E wha atino ai ni atinai. O le talo rea.
lau fionga le minsta o ngā ruenga tau alatu I lau fionga le fonga le fono. Whawhitai tele I le tō whai lau fionga. O le mea sili mataua wa e sila sila le pangatia. Le fia se fulu o tausanga. Ua tuanai. Tangi mai pea, ua fia tau ma mawhai se vai mua. A lea ua e tali. Le nua le luenga uta, whawhitai tele lau o fionga, le minsta. A lea ua e tali. Lea ua tau ma mawhai, le fia se fulu o nei aingai. Ai whawhitai fo o lea ua inua tuai ma le tu malo leo. False lama le fa. Whawhitai lau sila o le whapito manu I atas. Ao le tatalo. Whaau tau awoto. Ina ia whapenao na ngai mai pea I lalo lea inga. O ina o lo fiso ta iai. Malaysia la vai. O waina I ainga fo I lea whaitu. O no whali o lea ua whaatino lo wanga le leia le luanga. Nau nei ainga lea ua sila fo iai. O mo o mia fo I suavai. A o te whai atu e whaingo fie. A ua e lata atu. Fasito uta. O lea e anga atu ai le paipalea. Ia nan whaafso ta ia. Ia whapena fo I leo na maua le vaitau mafa. O nei ainga I no whali uta. E le tangi sa, paua o lea, e fua le talanoa, ia I le tupe wa whaapeo na whaanganga ma whaopopo. A wala o whaato whalainga. Tā lofa I. Sia onga whaataitai no whali. O ia sina wala ngā ua whaafainga tā, o nau ia e whanau. Nga ao oina mamawhatimu. Ia ona whapena lea ona whaingata ona sopo I le whanau. Ia nana tu atua I nā. Fuafuanga te tau ala ua fionga. O wai maua lunga pēr le Tofi. O le tui pēr. E le pini. O le atatalaina mai. Na o le au te tele. O le tātou tala whaopopo. Tupepe o na iaile ni aso. O lo iaile toa, o lo iaile whita, o lo iaile whaingata. I le lua sase lua la fionga le minstao. Le leo le minstao whaapsinonga. O te lei loa po ani whainga whaavai. Ai na tua tu pēr I o lua tafa. Ua wha mao nia le solitu la whono. Ai ua maea o na wha tino le wha salanga. Peita. Te ngā lava le se fulu, lua se fulu tausanga tua nai ua maea o na wha tino le wha salanga. Alo mau pēr I wha mauma. Alo matanga luenga o leo. Tūlai mai le whalavalawe ua te tau ai o na malanga I whafu. Tātou o matai. O le anga nuu lea ma le tātou wha Samoa. Ai pangalea. Ua sai tia. O na lo mau pea. Ia soli tu la whanu. Ai te talo po lea se whainga. Fa feso ta iai le matanga luenga o leo ma le matanga luenga o whaamsinonga. Ina ia wha pena o nei iai se feso swani nei vai ngai. Le so lau fionga le minsta o le sisio manga. Ta wala tu lau fionga le fonga le fono. Tau nuu mai iai le tusi. Mai le matanga luenga. Talitalia le o atu
le asia singa lau matanga luenga. I le talo sanga pe na wha atu. E pei fo i o na launga ina le lātau sanga. Tali ngalu sio. Pito nu ule o vai alu ia mano whani. Whaafitai tali. O a tātai o tau lei. O manatu. O la lata se taini. O le a tali mai e lau whianga whaafitai. E ai nei whaafita auti. E leo ni whaafita auti. O tātou patu patu. Tātou awala. E pea e ele whaitau velenga le mango e lunga. Toi tofu ilalo. A ua manu manu nei tāwale. A ta tilo tilo i patu patu. A tunu i whawhapea e tau eisinga mafola te isi. Ina i ta oto ai, i a pau i a lua e tofu loa. O te langona. O le a whaingofia lea muna i awala. O na ua mawhate tele le patu patu. O na ua la lata tele le ae, i a mane tofu lalo. Vai ane le mota. Whaalonga na pō ma le toa i saunoanga ni sui. O atu ngalu i Tiafau ta aloha. Wa whaina ai, masatia ai, na ia tātou tulisi mai whafu. Ai whale tari te lunga. Ia o lo satia ai fo ina ia tātou tulisi Samoa. A o le mafau whaunga ma le langona. O wa fo ila lea o saunoa na o le lua tātou Tiafau canines. Pe tasi ea. Ai a whai o le leia Tiafau mo le o ina le lei. E leo se vai fo lea mo Tiafau taloa. Talitalia i le tātou skena. Ai a ngā lulue lua le skena ma tātou Tiafau ia. O te talitonu o se awala whaingofia lea le mta ngā ruenga lo whea ngai malea vai. Lea foi ua saunoa ni sui. Whapea o lea ua te tau o na sue. Tātou po tāngo fie. Whai ngō fie fo ngā luenga Tiafau nei. Ngā luenga le mta ngā luenga. Pe a whai e teleng Tiafau whapea wa o ina lele. I o whai ngō fie fo ina sā ili. E o lo sā valiane. A o whai ngō fie. Ngā luenga. Ia ona o le malolosio so songi Tiafau nei. Pe a whai a o ina lele. Pe ana o whai atu e le tainsa. A o lea ua ta oto atu. Mana onga. Ma le whaatau anau. Alo mātou nei i tū malo. I tā wala atu i mātou tālo sanga tustusia. Mātou launga e peo na mātou launga i. Whaatau pou le tau sanga utuana. Ua uma se manatu le tū malo ana tolu. Ana rofinu me le tolu. Paua lea. Ia maua pēr le tōwhai lau whionga le whonga whtalai. Whafoe, whaatonu whalau ai le mota. Lava i taimi o sisi. A o te tātonu ua tāpina ina oe le atua. A wale whaatau taingo le mota o Samoa. Maua le tōwhai lau whionga le tamaitai Palemea. Lau whionga le sui Palemea. A masi le nofua kāpeneta. A wale foe mua. Ma le foi mulu le sao Samoa i lana folonga. Manuia le nai tū, sunga le taitai, ma le sui taitai, pa ia maua lunga le nai tū, a ia maua tātou le nofo whalfani, tātou ngā lue whatasi. Manuia le fonosu Samoa. Ia, ua, pa malo sa noa, na whionga sunga malu, mai ana lofi numero tolu. Ia te ilo le ua forsia manino ia lo fina ngalo wa fo ile le ngata fo i o le tumalo ia a o le tunu fo ili lo fa soa ia le lava wa fa fonga man to o il mota ia mes fo ile Piongo tomata i Palemene mo le maru kapineta ia malo le saunoa malo fo lang o wa fo ile anga ilu mo tatu tala
whaopopo, whaatau le tupe ia, o lea ua maua lo finangalo, ia, malo launga. Ia, o le awanoa ne stas fu sui, tātou ngā ruenga. Ia, le ua mai tau atu le ua tau ni mai le si mamalu mai ano ama anu mertasi, lau fionga ala isa mo whaowo, ia, o te tono le awanoa le o tātou i tu malo a ana lo fino mertasi, ang whaaloa. Oi, ano ama anu mertasi, wha maruru atu i lau fionga sui mamalu, ano ama anu mertasi, wha maruru atu ai lau fionga sui mamalu, mali wha whongwhonga mai tātou i tu malo. Ia, pasia e fo ile. Saunanga i lau fionga i whongwhitalai. Ia ua manatu fo ile nei vae ngole aso. Ia tūra i lava ma le ava ma le whaaloalo e. Si whai fo isi na sao le tū malo. Ia wā le tātou tala le tupe po le tala whaopopo le tupe ua le mamea. Ia na ngona fo ile nganga fia i le iaso i le tawalumanga o tātou fono. Aftai lau fionga le whatotoa ma le whafoefoina pile mua o le tātou Fonotaga. Long sa ia fo i lau fionga ia i vai-vainga o sui mamalu o le tātou maota. Ia ai te tonu fo i le tae au. Ia ua malia i saunoanga sui ua whawhangongo tangi au fo i lau fionga ma le pa ia o Samoa whawhonga mai ua whapai pa ia masama mamalu le tunu. Ia ai te tonua ua te tongo ae fo i whafunga o la au manongi le nei tae au ma te tongo i fo malama. Ua pai mai fo i le sau le ola i le tino i whalongona i le alofa ma le anga le lei o le tua. Le fo i ua titi tonoa le malai fono a wā toa to. O la wama to fo i le fono uso Samoa. Pe o le upu e whai i le fono i folasa ma le fitiuta. Ia, u whai tau fo i ngalumua o le tātou folaunga le leitau sanga. Wa leo si i tailu tātou sa. Leo ua whatau muawa. Ia le whamoe moe o le tātou malo. Ia e maise o le Palemene. I le neitau sanga lua afe lua. Ia, e fo lea wanoa e moli ei whamanianga o le tau sanga fau i pa ia o le tātou atunu. Ia e maise fo i le pa ia mawalunga o le nei maota. Ia tātou te ngalu lue lava moa. Ia e siasa moa ni tātou mafutanga. Ia e whaftai lo nang le lei. Ia ua mapu e le nuu o manu. Ai lilo le nuu o mara. O taritonu la. Ia, o le anga le leile o le tua. Sau noa fo iniso sui ma taua maile anganga lea e tātou te alo whaatasi ro tātou sa. Ia, ai veo ula ia. Aua o le upu lea o le sa whaiela o miti. Te le miti la pe o le miti a inga le tai. O tau popole le miti a inga le tai la ufio. Leanga o le minsta. I o le teine mai a matou tua. Si o matou tu malo. Io leo whaari maila na miti. Ia lea whaina. Ai taro sia wane miti e mai sia wari ia i luma mai sia wari ia i le miti le tas. Ai o le miti wa mai nei tau sanga. O le upua le apostolo i le tusio Roma. E mai awone i whato i laloina o tau e le leanga. Ai au tau whato i lalo le leanga i le lei. Ua mawai atu ia whatia. Sa tato ui mai ai. Tau aua i na whale tonu ai le sao le atunu.
Ma tātou ai e lātou sanga o tuana i atu. Ia e whawhitai lea lofa tū no le tua. Lea ua tuana i atu ia whatia. Al manatu foi la, ele au e se aile nei tu malo. Tātou mai e ngaru lue whatasi. Ma tātou tāpua ia whaiva le malo. Walo lātou al whaiva. Ia, kusai manei meu whatatia mai. Ia, awa foi nei mawe whasea, foi le malo. I motunga afa le nei tu inatu. Ia whai e tu atu. Ia o le matua alofa ia e whauwhautua. Matua atu se whautuanga. Ina ia whau elu tātou sa ale lei, whau ngā ale anga. Ia tui foi mai. So mātou vai. Ia mātou whapelea. E le umi telefoi sa mātou tala. O le launga foi e tūmua. Ia e le tataea le mautua o se whamoemoe. A e le taltonunga o le a taitonuia le moa le ala so mātou whamoemoe. Tura ese le tātou whono nei lau whionga. Lea sa e whasilisila o e nisi o toa o le maota ua whailangi le wholaunga. Ua amia e le atua le soifua. Ia, e hoi lea wanoa e watu ai mātou whamaisenga nei tū malo. Ipa ia o ainga. Ia e maise o tū malo. Ia, o wale mala au pa ia le atua. Ia o mai pēr tātou. Whai ale nei, ia, whaile nā. Ia e whili whai e sea le soifua ma le ola i le pule le atua. Ia, e eile la auna e usau neisi o matou a inga whaile mā pala au. O le la au e lanu veo le, o tele i mawale i ngō le la au. Ai solo muli mai lau tā wale le walu tai au. Se ua funga whiti i le la au. Ia, ai o ratu le whaia fiafi. Tu lou wale mauta, ua to ulu uma. Le hei se fua toi. Ia o toi sau fo le tai au whapena. Ia, ai, ia o mai pēr ia tia. Pio se whamanatu lea ia tia uia. O lou ola le nai te marosia. Ia, e funga ma mangu i lea fiafi. E whampea le fina ngalo le tua. E e fo isi o wao tato ia i mei o maliu. E isi o uso sa mamae ma pele le mafutanga isi o matu nu. Ia le walangi ai le fio anga o. O a inga ma aloli ma na umatua. Ia whate ia il malosi sa iai. Ia ai whapena lava le soifuanga. Au lea ia whamawhanwhanaina le tausi ma le ainga. Ia me se foisi o tātou nu. I le wala aua le tua. I le tōwhai a whanua le lei. Ia nofo ama mai tau i le tūlai mai o tō Pia tasire mea tūranga ese ai. Tō lātou o uso whaipule ua tātou mafuta taru mai nei o na maea le whainga pālota la titi. Ia, moli atu le mātou ranga whawhitai. I la ua ia whalongolongo. E ua levan tāpena ia tamari nei ma uso nei. Ia wale wala wina. Ia o le tala ia le tō tūmua. Lufi. Ia sanga iane ai o le tai. Whamanuia le tua. Ia maua lau tō whā, ma lau tō uta whitalai. Ia wale wala wina. Ia hawhitai foi o leo atole au waa o atua. Leo whatasi mai ia isi sui o le mātou. Leanga o atua o le nu. Ia e matu ai lufi. Ia mea le whawhitai o leo wa atoa. Ia le whamoe. Ia si o mātou tu malo. Ia, anga le leile tua moa. Tanga iane whairu tātou malo, whai o tātou kiuta. Ia wase manui o Samoa. Lai tapu mai.
Ia, le sa o ia, nisi whawhitai le, ia te ua ia le tātou anga i maima le tātou pālota la i titi lea. Ia, whawhitai atu fo i le, pe on sao noa nisi, i le whawhoi no ia mea. Ia, o le ala e loma nei ia, na isi mātou sui e tō lua e pe e ngāti e lau whanai lumo le whamsinong. Ia ai sa mātou talo. Ana tam whai on tātou ngāru rue whata, se maru waru le ato e lumo le tātou sa. Ai wha sola ia wha moe moenga, ia oi lea. Ia la mātou talo pea. Mātou tu ia tu pea le, ia malafo i le. Ao le whamsinonga. Ia wha moe moenga. Ua whalongolongo ai mea tutupu i tūranga o tātou whamasinonga. Ia tau fo ia. Tau whano nola i titi ai o na pei o lea avea ia whetuatua na inga o polokiki. Ia ma mea nei te iwa i eise. Ia e te tautonua. E eiso na whianga i o tātou tangata. E te le. Awa asau nei loa ma pe o le awhai whapaki i kako mea. Ae o le mea ia i atunu. Le awa manino au whala. Tūtō tasi. Whai le whamaoni. Whai le whai tū au. Ia o na mana ia leo tau o le manga o le whamoe moe. Lau whionga i le whongawhitalai. Ia. E manau mia lo sui se tala i tātou valele. E manau mia se li poti tustusia tau au ma i se i o mātou malamai. Ia nā na mātou whalongolongo ai lunga o leitio. Ai se maini mea alo ia se i whaitau iai sui al Palemene. Ia mafuafua fo iai ia mātou suenga. O le talo atu le lau whionga i le whongawhitalai. Le whafonga mai le minister o tātou valele. Ina nei mea o tātou wawa ai pitu tasi. Ai umaifo. Ia wā whaina o mai tātou ma whaina ria tunu. Leanga i le ase si mea e tua iei. Ia e tua i le au whailafonga ma tua i tangata o loo tapua i mai i le tātou whamoe moe. Ia. Leo tātou sanga atu i le tangaruenga lau whionga le soifua maloloina. Paua leo mea pito i tā ua lewa i tei. Ia fo i sau tātou tala tupe. O lea lava e maua maina e fisosoani ma ave fo i ele wha mua. Ia leo ua tele ia whautuanga ma tima inga i lau whionga. Ia lafo atu fo i se manatu le neitu malo. Ia o mamana. I li whatonua fo i e o mātou tangata ia lau whionga, ia e pi nāna te talo atu. Ia leo ua uma le COVID, Delta, o le Omicron, e po a engo u whaingo ai i tangata poto nei mea. Ia aile i o mai ase mea i nei a tātou. A whai foi o tiri alu mai le tātou tunu. Fia o mai nei, langa peilua. O i nei o le whaasauina ma le iei se whaamai e iai. E eila se tangata e fia nofo le mea te le whaamai. Ai le fia o mai i nei. E mahapusanga mai ai. E paua lea o le siaki i nei. Ia e leo nisi. O tangata o le tātou o tunu. Ia sa iei foi lo lātou sao. I le tātou whamoe moe. Me ne tua i lau whionga. Ia o whapena foi so mātou manatu. Lau whionga le minsta whalmai. Ia. Ne i telepito tasi foi lau sila i le whamai. Ia ai lea iei tātou aseta tā ua leo mautinoa. Ia e leo toe lei maonga. Ia o le ala le te iwa tātou wa ai. Ai le ia se tangata Samoa wa mai i le whamai. Ana o tangata wa mai fatu. O mai e whaonga i masini ia. I le teimi nei mawhioti ai se i tulou le atunu. O le teimi la nei o le eini masini ia. Ia, CT scan,
O mea o waila au e whai Yesu e ngā toto. He sila I whola o whionga I. Te I o tātou wa aipi tasi wha mai e leo a whia tātou. Ia e me ia tāua. Ia lona winga a tarat ngia whai mai le whō mai a te au po wa e cancer. Te whātai te inga. O te re tala tonu ia. E o wā lele I whai sesu so e ngai mea ia le iui I a wala ia. O lona winga. E te te ia ilo ta le ngai le whawai. Ia, pe o si tūtu alaro le la o fionga I le minsta. Ia, o le alama e tali mai si o matou whale mai. I tata avale foi le mai ambulance. Ia, e tu ina tu la o fionga e pule lama la o fionga si taimi e tala whianga I le lei. Ia, tūlanga wa onga. A utala noa nei pasene o lo tūmalo. E whaisi maurulunga. O tangata o wha I uina ma le manuia la tu waonga. Ia au te musu nei te u wha pēa ia tātou maota o whaiesi tala. Ai e whesota ia le aonga. Al whanau. Le ngata o tiute ale minsta ma le ofisao. Ia ma tiute foi o tātou matua. E whesota ia I teimi o le o ino le whanau. O te mai tau ale si o watari. E vai. E vai leo. Ale mea te whawhitai ai. Lele wa eile universite. Pesina alo ulu. Alu e tau mawhai. O le tiute leo tata. O le tatou whiungo fie. Ave lo watari I leo. Pe wheo mai lesi mea. Te tu watu lesi mea. E whai ai au teimi e matala ilo na mawhau. Ai awale uma mai loa le tausanga sifuru, po le sifuru tolu, ia na te iala ia ua, watu whabea, al tātou tunu voi. E tele ia o me a ngā iai, tūpulanga ia o mai, o le whātau le lea, ia o me whai ane nu, ia o ina haia o ai, e alatu tangata malana whai longa, a lai sao whai mai, a lai whai a upol nu, ia oi. Tasi rea o ngā tā ua, I alo mo whanau, I ha tō anga e o le whalalu, whapenao na au tau inai. Lesi mea tā ua lau whionga e whia pai ai o le si tianga o tau o soifuanga. Lei taimi, ia, e leo to e nā male laina ia, tūlanga leo e le whaingtā waa. Ma mea unga whapena e whapopo uma le tau o soifuanga. Ma si I lunga. Ia, si I alo whaifo le tātou malo. Walu I lunga I tau o loa mai whafu. Au te aratu nei e whataula o tulou ale mauta. Nei puhoi lea le sa waile meo le sua whai ma le sua ma le esi supo esi se tulou. Wo te e luata la lima. A sa luata la ne ia te sem. Lusu limpa sene le si tia o le tau o le mea. O na winga. Ia wahalu fo I lunga ma mea tātou ia I tonu o le atunu. Ia, I o tasi le mea si tau ifu. Aftai fo I le fisa whātoanga ma le porkalame. Ia, e to la langa ia tātou tau mafa. A wā alama ala tātou sapalai tonu. Ia, o le ale mea la tātou tuai fuai a laisa ma mea mai fafa. Paua lea lau whionga I le minsta, whatoanga. O lau lui lea ia te oi. O vai le laisa. E uminga preserve le laisa. E uminga whata milo altanga laisa lea o mai neito e ta milo I whaloloa. Se vai fo pele sinda me fa umi ai le ola o tātou talo le pe a uman harvest. Uman whai se tulou. Ia. A le fo ua mai le frozen. Ia au te vai atu. Toi titia whatoruina le tau le tise. Ke le tise e arwa le mea. Ia ele epe e sinda vai la au fo le uta i le straws. Ia e wha umi ai le
le ola wal tau mafa. Ia, me taua na, me ia o le Fonotaga, le ufionga le minsta o leo, ia, nau matu fautu atu I mea o whala au whasaina, ia, au penga, ai mole tu foi whamalo I lau fionga, ia ono le tali e lau mtanga ruenga. Ko te tele tonu ai le whaingofie, to e lamatia le soifua o a foi o nai o tātou uso a leo, ia ai pau a foi o le lātou wala wina, ia o le matou, ia lau fionga le whongwhitalai, e tau tusa maa ua ma le matou, ma le suilea mai palau le tangi sa tere, le ini mea tere o marao mia e le tu malo. E talua I nei lau tā milo I sarafai. Lau tā milo I aso maro lole, tau sanga fau. Wow, I'm very impressed. Le tele o nuu watu oso le awal fau. Le umi atu oso le awal fau. O se whailonga le o se minsta ese le mae ma le olo na fina ngalo e hati ai. O lewa na sahuni le minsta. Ia wa malo whaftai. Whaftai. O ne e vai pita tasi na savai. Ia e whaima e vai atu Ianuari maa le tua. Ia awa uia o te re mana o e watsa ulisi. Pa ua lea, ia lo whamalo I o whaiva. Ma I le taa wala le aru lalo le vai piula. Ia pauala na o te talo ma I le pule le ao. Se I lo whaifu. Ia ngā fo I nei tātou tūrisi. Ia e so soane ia lātou. Ia mana I nisi ia wao ne ia mea. Lau fionga. Se le fau. So se tala le tupea awala ngā rue. Olo na uinga. E sila fia uma sui o le maotale. Le tā ua o le mea la awala ngā rue. Tā ua. Ia sa pale mai foi nisi o le leitu la awala ngā rue. Ia tā te fiwa awala ngā rue. Whai mai tū se I uma le paia inga whai. Ia o whea. Ia le awa o kia kwa le mea ua le ia kwa ma se mea. Ia e whapenga. Ia langa kui e kangaka ma sui whai pūne. O ngā la koe loa le kā ua. Ka koe loa le kā ua. O le ngoa whapertalia. Access road. E ma whai e you can easily access. I mea I whatoanga. I mea o fia o iai. E whapena, lau whionga, minsta. I whau aulau ngā luenga lelei. Ia e alo whaifu. Lau, sina malo lo ngā sui mamalu, sa unanga matango fia. A se tuatura no le whionga minsta ngā luenga. Le wharoalo ia, se I koma le usoa whaipule. Ai kasi lea o whakaika inga o la u whamitaranga ngā matuanga pō. E tuele turi loa ina ia mana o ngai whaali mai tono le maota. Ai e anga I lava le mātou whaamua I le mātou vai a sisinga whapema le tanga luenga. E le sau noa le sui I le awala le lalo maunga ma whale vau. Ara wa amaka. O ngā le mako a sisinga o ngā le kulanga foi leo le luanu. Tasi le awala ngai. Ia o makua le anga whai atu lou mauta. O ngā la le anga whaatino wawe lona le mato ngā ruenga. O na wa aia fo ila I o alamu whanau. Ia o ke roa e anga I mai le pefo le awala wātua le pai o mauta. Ai le la unga mai vere I tausanga mai. O anga ngā o le mato poro kalameni. Teimi nei. Ia o ke roa e amuia ia le fionga le suinga malu. O isi me whapea. O ka ika ia. O mare le se furukau sagai le. Se ia lo foi le. Ia tapunu. Ia pal. Se whea kuiera au alau sa lenga si usa whai pure. Ia teimi nei. Ia wa ese foi kakoanga o kakoa lue wale. Ia se mea kau. O se kau I masui langa ele fia ia Yesu. Ia. Man whaolot. Ia. Te role ua. Ia. Ia pe mo sa no. Ia e leo. Ia, sa no mea. Ia fa tai mo la. Ai tapnu. Tanga lawa fe foi minsta ude.
la awala ma yo ngai ada esa mo sila fia fo le suida sa ka penga fo el makovanga lang awala le kalangoi ai paul meu ko eu de ko foi mai al kulanga le awala ye sa ngoi la fio ngal miska e foi la awala ye kalangoi mai ai de ku sale sa fakingo foi ngai makonga ngai de ku mado le fio ngal miska la mon mawan kanga le awala ibo mo fo inga kala awala ia mi banga la ka falong longa ke lo sangwa ke lo makonga le abe umale le inga ya mingska ngai a me fo makape ngai makowi ai famalo fo lo uso le ia se kau a fa da ngai ngalo fo ka fai mai e kolo pulo lo ngadwenga le la pe kula ya lo ses fa kai o kulanga fo de sta fakingo o ke lengo fongo sta fero vai fo ya wi a kolo pulo o kulai mai o fa wa o kaplo kalam ya mo fa lo lo eu fio ngal fon fitalai ia la no le ke fa ula ve o lo uso sa no lo fio mo su te ta lua a mo no le tu la ya tu sui o no ma mo ai fa malo fa fitai o le wa fa rongo tu sa no nga la fio nga le minsta lo nga we ina tato o wala i o i lo maunga mais e pera folinga mai wa misia to no ma lua ai pe le tu langa na ho i mai tau ni sila ne lo fio nga le minsta ina ya wala i no ma lua ia pe wa pasia ia e to si sila ni stai mi fa mon mole te la ho na wala nga lua nga no fio ya se tu le malo fio ngal mista salo ai longa wo ko ole a sui te ta i longa tu malo fo longa le sirfia ka o mangi nga fa ka ia de awala longa tu malo mal awala piko sidia nga umi ia no ma ya la ya so o ko malo ya e olanga ya alo longa fo vetala tu le malo fio ngal te ta sa no nga le fio ngal minsta ole awala le ta o misalo la ole nga isa uniatu le ile loto avole ole e kalesia mamona da pa io aso ngatai ia na approve ile sia tu pai ai uma le se men fai ia pela pa ingala lente apni ia fa se furu no nga ia tapunu le ala na mafuelo na fatale la wala le a se furu tau sanga o fatale la wala na io le fionga pari ya e si wala o pasia tu la fisi la si la ne lo fio ya ma lo fa tai ya a to no nga fo le fa so al mista ma le te le tu ngai ya me fo le o lang mai te punu ya fa tu poi pelo fina ngalo wa fo le tu malo ya te langona ya a fai fo le yo e lo fa to fa lai ia langa o e lo pulo fa fife au le lo pulo talo le o mafo e nga lua minsta nga lua nga lu tu malo ia sa no mai lo fio nga su mal eu claro le fa sa oi ia se sa bela su mal se tu la no le minsta su fo malo loino kasi as foi upo le sui le sa o maua o nga o le sui mai sala fai pe ua fa picol fai nga o sala fai e pe fa le longo mali e o mako sui ai au ngai ngalo le sui sala fai le ua fai ingai la ko paki le ua malo ai le o fa pengala fai ngol pa ala si le ia le malo ia ku kusa le le ai pe ava esela le fa punga le o pe o fa piko sala fai le ia kulanga ngalo fa mo ia ke lo la ia o sa afia finga sui mamalu wala nga le o sui foi le sa tu lai mai foi sala fai le si vai ke lo le o mafu anga le lo pe ke sa afia nga sala fai lo pe on sui mar ia tu le mai ia afkai da ufionga le fon fitalai ua langa foi fina ngalo fionga minsta ia me se foi o ise o toto o reitu ia isa matou fa mtalanga ia e whawhitaikere lawa i le minsta. Ia, o lea ua sauno mani no lau whatino.
Ia le ngata fo ila ila lo maunga o I manunu. Na fo ua maua ufai eile mato o wala lau papa. Ia le mele sa o ila ufionga. O le tōtelo le wali ia. Pi ave malosi le wheau. O le mea ia tate alo tatalo lo ta wheafi. Ia matali mai le tua le mea lilo. Ia ai o le oso fua le sisui lungo le launga le sisui. Alu le sui e whailana tarsanga I o le minsta. Ia ai lau whionga le minsta o ngā rea. Le ngā lefa toa atasi lau tausanga. Se I mai alo lima tausanga. O ngā wakulo le o kongi o lua ma le si minsta le sa tulai mai. Po fea o minsta ia. Sa sili o na mavela na tautua mana na au nanga. Ia wase le lei o le tato tunu. Ia. Ia. Fetau ia o uma fulu taimi. Ia. Le la pa umat. Ia haftai. Ia le tapua inga mau o si utumalo. Ia e maisi Samoa. Ia mātou te asuasuatu vai malu. Ai o finangalo. Ia po le afo I sautou mai tau se upo le sui ua le tau le lei mo le tau tamari. Ia e whapena lama le se anganga ia whamaruru atu. Ia o ainga mtama o tama ma ainga. E le usonga ia tu ua mpule. Ia fo le tu malo wale le fi anga o ainga ma. Tua ma le mamalo le ai. Ia tainane o le tu mua lufi lufi. To ono ma le saufa inga. Ia ma le mamalo le tu mua ma ufuayala. Ia haftai lau tu kitalo. Ia ua manuia ia le whaiwa lau tu sui. Masana no sau wafe I runga le matu whale mai whai tu malo. Ia siaki e teine lau koko ma le suka. Te mi umara sia kewe mai sole ma kuava. Kwa e fita le mele wa ia. Ia whaku ia. O matala I le tu malo. Le lava le malo si le sui. Wha wawari ngā ruenga. Ia. Lau whionga le tamai tei Palemia. Ka malo whaftai. Ua maua I nisi o sui. Ia teimi e te sauno ai lau porkalami. Au tei fo I le tō whawhatupu. Ia ele si so fo. Tasi le mea o te whamanato tu fo I sui o ro wa leo ta o le mea le good morning Samoa. Ia ma mea whapena. Ia al TV lua fo. Io a tatou whase ma ia mea. Ona se le I lumo le tatou sa. Mana ia le tala olo I le tau I masui. Langa le upuna whai mai. Tu I le tua o ia o le tau I masui. O ia o le tau I masui. Afia ai, whawhanga. Afia inu, wha inu. Ona whawhaupu e leo meo malala ola I tangata I ita iau. Ioi, mea lea. Ia, whapena fo isa mātou ki taro. Tu ia le tātou o I lunga ma ta lau mai mau mea. Se o whaiva o fiti e lilo. Tātou o whapena. Ia, se I tūlai mai loa. Ia lan me te tu ai tātou whamtalanga ma me whai. Tātou polo keki leo o le milion. Ia o lala lopol vas fu e vele stala le tu malo. E lango ina. Pau ale o le mea ia o tu mamana. Wa matou ia. Ia na al fa mo talia. Ia o tu le la tu ia le mafao. Ta penanga nei mea. Ia fa manue mai le tua. La ufionga le fongitalai. Ia maua lo la le le tino. Ai. Ma fau e sili le nganga. Ia ma pe foi le kapeneta ma le malo. Ia le liu mai foi si matou tu. Ia manuia foi le taita. Ma le sui taita. Ia la ia tatou talo. Ia fa pena na toi fa foi sia le. Soi fua lau le lei. Ia tatou uso lo fa pena na si ngas. Ia il swafo Yesu. Amen e amen. Alo. Ia, ua malo whaftai, sau noa I lau whionga sui malu o na maanu matas. Ia, te tōwhua lewa whaafonga malatoa pa ira mauta. Ia, me se fo ia mai tai Palemia mal kapineta. Ia, lewa e sau noa whaafautua. Ia, a wala ngā iluma o tātou ngā ruenga. Ia, malo sau noa, whaftai fo I tō wha, whaatamari.
ia paufutua wale nga ilumo tatou ngā ruenga. Ia, wa iere manatu o leua taunu mai tatou teimi o tatou malolonga. Ia, ele o to telefo in tatou sui o toe, ia ele i o teimi sau no esu o komiti. Ia, au ngā fo tatou malolonga, ia, ma fotua i mai eis tatou sui. Ia, wal tatou ngā ruenga o le lava e, faso solo tatou ngā ruenga, me lea, ia, la fatati ese ia ngā ruenga, whono ofe tu la fono, molan malolonga, masani, tai. Fasisilatu ua to am te lini tolu manga fono au fai tu la fono. Ua tato iaile vanga muli o tato fono ne aso. Mori atu fa malo no foa. Ia malo lon sai malo foi faiva. E foi te tununga ua mos fasinga malo sile to te liu mai tato ta mafanga ti o le oli. Ia na se fa manatu no foa no malo tato Palemene. Ua matawina ma le whanonol wha la blaveina so o tātou taunu manga o no le tangi so o tātou telefoni. Ua tangi aile le maru o tātou ngā ruenga. O isia tu la fono mo tau singa o le maru o tātou mauta pe a tātou tau fia. Mon mo ina fo inisi o whaulunga mta ngā ruenga tu langa lea. Whautuina ina i tausi pēr na maru o Palemene. Ia whautangia mai, whamone mole, e le whatangaina sa telefoni tono mauta. Whatati ese tatu taulu manga o mai a saunwanga le suisfono mua ono maa numero mua. Ia, o le awanoa nei mo se isi suisfono e fia saunoa. Ia, mai te watu leo wa sauni mai le tase sui matua fo le mauta. Sui mai i le satpuitea, ia, ona po AsoTofi, fio, se lafi pesa, ia, lau fiongale. Sui man, satpuitea. Tai lau fiongale whangastalai. E foi ua, mai e te lingo sua. O koe sfasinga malos, na ua fionga mai, a malole. Palemene, tai atu i le fisofono, ia mo le sauni o tātou malostino. Ale i whaia se tala mo pēo na whatulou, whaia le mautanei, tālu whatufo i le usfono uma. Tulou lau fionga le whangwhitalai,
Tu lo tu la o fionga te mai tai Palemia, ona sui Palemia. Ya, mamaluli. Kabineta Mr. Lang. E nai tu o tato mo te nei. Lu mal nei tu le su le sui te tai. Ia sui sfono le nei tu tato Palemene. Tato fono mo mo ne o nei tu sanga. Tu lai foi mal fa lo alto tele. Ata lo fai le pa ia o Samoa no tupu mai. Lo fa fong mai tapu inga la malo tatu malo. Lo na siofo. Fonos sui Tofi mal faltua. Famsun sili. E le o fa ronga o e faltua famsun sili, e famsun sili malo faltua. Senga o famsinonga. Ia o tapo inga au na le tua o fai tau langa fia o lo talo o ase manuia o Samoa. Ata lofa fo il tato uso il motu sai. Na tu tapo inga. Tau te valval lava tato lava uso. Alole, soi fua malol tapoa. Ka tal fatu i siau tu malo pelo sat patea. Mai lava i Malae aonga sa ia pa ia whalipau. Su asiata o le vai Malae. Su la inga sa moleoi, la inga bua i Malae to finga. Fio alo li maiava. La inga sa valmua, ma suafo le fautea. A fio tapau funua asiata. Tai nane na fio tapau funua o tonu me pea. Ia lalata ele malu nofo tu ainga ia te oele ala taua. Tapau le whano no whapule malu tofia. Ata lo fat fo e tapo inga faltum tausi. Sa wao, malosi o tatu nu. Papitoa le fatal fatu i o ngale tua o tapo ai tonu sapetea. Fa malo tau ave la topito la au ya tau suina le vai le ola wa nganga o tatu tu malo. Ya o fa pa ia tu lea nei i tu la laso. Tau feonga pon fetalai. Ele fai lava ona le ole mafufau. O nei. Ni matango fie le ua. Tilo atu iai, fa longo atu iai telinga. Fa mtalanga. Ya. O nganga fo i ua tatou. Wai el fono nei. Le se senga mal fono te. O te le toi fia tepa i tua. Lau fionga, mai au te whaftai atu i lau talo a mata il tatou fono li. Aso a mata il solua. Nau sau noanga alo i lumal tatou ba. Au o tatou toi whaim tatou tepa i tua. Le alau te whalongolongo atu fo i telo suis fono. E le nganga na. O le nganga fo na o suini o sapetea. A waile ai as tatou mea toi mawal tatou to tua. Tatou le ua. Tau muava le tatou sa. Ia tatou anga ile iluma. Ai ai se mea la inga toi tau tepa i tua. Io se mea mai wha mala mai le nga ile iluma o tatou malap. Ao le nganga lava ia. Ia.
O mai la ia tātou alo whaatasi ki tātou wā. Mua lava le tau whainga malo, o tau le ua iei whainga malo. Ia a mātou tātou tū atu lava. Ia ma avatu ni lapta inga, i ma avatu ni whautua, le ala nāle, whainga nāo, me nei o vaenga whau whai. Ile, lau tula i atu. Lau tali to nunga. Tūlanga lea i ai tātou atu nuu lau o whionga le whangapatalai. Le tūlai mai o le whamai nei. O se tūlanga lea si sili on tau e tia. Le mea lea i ai tātou. I le tūlai mai o le whamai. No whapele o le ale. O le ale tātou me le whai ua lai lava o na. Le o mai whamai nei. Ia, o te tonu, o le tātou te talo, ma le tātou pi pei le tua. Lea e saunga le mua Samoa. Mai o te wha malo ia Samoa atoa. A wae le wha pena o tātou le i tau te popole le mele nei. E le wha pe fwoi nā alwaanga o whalmai. Le ai. O Samoa atoa le ia fia le whamai nei. Yo. Moni ele i o mai whamai ma pisi ai se isi tonu. A le o langa sa tātou wola mai ai. Le ua fia i. A le o le mwhain tātou e whio ai. Le mwhain tātou e nusila. Le mwhain tātou e mai tātou ainga. Ua se tia tātou sautonga. E ho ai whana witi. E ho tamiti aonga. Sama sai no skolsipi. Tūlanga wapena lea ua sai se tia. O le winga lana lau tau. O Samoa atoa e ave e whamalo. Whamalo le on sai. Le whaingo fia le lua tau sanga nei sa tātou whengai ai male. Tūle mai o koviti. Umatu le misela oso mai koviti. Lea lava e lolo tu vael tātou o tunu. Moli atu whamalo. Ia Samoa atoa. Malolo tau. Sa malolo to fatu to le tua mo le atu fa malo ile fainga malo to le mai le o to o mai a fio mai ile to tsila ye fainga fa vai fainga au tu alo mea sa fa tu nei foi vai tai meu na ile to tsila me le fa wa me le fa wa walanga to te pai mai ia o le lava fa foenga o le fa mai nei awa ang fa le tonu le tu langa le puinga sa mo fa mai nei ia longa tatu no fa pe ai long ale melea o e lo ai e ma fai va fa fai ese o lato finalo inicio taimi o nga lu fa tasi mo le manuia sa mo I tonu ai le whateita inga lea. Lea o tātou ngā lue whatasi o adi mea sa mātou whai o tō mai whatu. Whale lei. Lea lava lai alua I lava tātou. O le fretol wha mai po le lea le lamati o le wha mai a Samoa. Le I tai lava o na uma. Lea o fatu saina le fa mai nei ia te wa ia malau o le covid malana fa lau le o mai ta to fa pe ai sa ngal covid ia si mai ta to walu lo ia fai o meu ia le ta to fa long ia la o ia leisi wa watu malesi ele lo foi pe tai o me se sta mai dit le o sa o delta sa o le covid crown e po le o tolu mea ia tau te whaasanga ia. Ia. O le talo, tātou tū mau, tātou whatua tua, tū mau, tātou ngā lulue whamaoni. Tā ngā ruenga o se fo maralo inga, whamalo, tō le pulou. Pei whon sau noni so sui, o tō ta ampata mai lawa le amatanga. Dua ma le aftau sanga, wasai imane.
o ngā lulu e pēa, ngā lulu e pēa, ngā lulu e pēa. A tonu le atu o le nai fo i ele malosi a te o tau. Le vaenga leo le New York. Ia, anta taimi o mātou iai, aso uma e fono ai mar komiti lea. Lea o mal terminate leo lae la ve fai. Ma lo le ansai. Aua tau te whalongolong ti ngā. O tau le wha moe atu iai ia Samoa. Fautuanga le lei a mai, ka peneta mal whai ngā malo. O le, soi fo malo lo inga ngā tatotunu. Nā o whionga le whongwhetalai, ia, o se, whapai atu nā le, suile nei o sa te winga i le, tūlanga lea e, o mai ai tātou, la ua tātununga, o le tua lo ngalu, ngalo le tua le ngalu e tonu o tātou, lea lava e saonga le mua isi o tātou tunu, lea saonga le mua isa mo. Nā o whionga i le mistao, soi fua malo loina, ono lewa ka ua. Ia, mo le atu whamalo atu lava i fufuanga uma o lo fai, mo le pui o Samoa. Ngā ruenga lo fai so uma, i le whengo fie, ia a o lo o. Tūnai mai lau whionga, ia o lo i loa lava le whatinonga o ngā ruenga, ia man vainga fo le tatu mta ngā ruenga. Nea lava o lo o. Ia ise wha le tonu. Wha whitai lau whionga i wha. Alu e ina o ngi fufuanga sa iei mo mufoi. Pe o le sa ta o ni susui. Ia, i mea i o whale o li fo mai. Mo whale mai tua. Nanga le vea i fo isi o whale mai. Ia o lewa no te mana o i nei mea. Ia lena e fio atu. Ia, tātala noa. Le whaua iai tono tala tupe. Ia le tupe, wha tupe ai ia whale mai nei. Whai loa lea ua toi o whale mai o. Nisi o tu malo, si tu langa whapea. Nofo ai fo mai. Lua su whai tu la. I se whale o nofo i lawa tonu o le toa whale mai. Whaftai. Mo in fufuanga na whai la whai ngā malo. Ia leo as fio mai whatino. O whaftai fo e fia tu atu i lau whionga o le ta vale whamai, le ambulance. Ia, tonu e pe ono ea ia, whale mai nāna whamanuinga, whaftai lau whionga o le vea tuai ma whale mai o sa petea, i tūlanga nā, e o whalongo. E le misi se aso pe tei whaalua, tei whaatolu, malanga le ambulance lea e au mai tangata mai whale mai, so o lo whao ngā tatau, ia le aseta le malo. Ia, o le tārsanga tu lawa lau whionga i ngau singa o whale nei o te langona na 3 miliona. Ia, o te langona a sēd fuanga e mtanga luenga. E au maifu. Ia, o le tofu uma le whale mai ma le whale o le fo mai. Ia, pe a tasi al design. Tasi al design. Tusa uma whale uma. Tusa foi le tau. Ina fo le mtanga luenga. Ia, po le ale tau e tofu sia umai. Ia, whale mai uma nei e mna umia. Ia, ma le lato whale le pe lua pe tolu patu moe. E le aise se sena. Wa atu une whai al whale mai ia ma le tumalo. O longa unga, e whai whale rua lesi. Ia ngā mailo le piri lau whiong. Ia koe ki umarika ko hupe. Ai, o se karsaka. Paruava le tukua lalo foi lea. Ia ona ia whai pea e ka muta le tumalo ia. E le leina e iei foi le sense of ownership. Sense of ownership of the project. A iei foi se me vale tonu. Ia ngaka vidia kwa, oso mai whai me le ua. Ia oso mai le lengo foi ngaka ia kwa o whai mai. Me va penga wa tu ngai foi e whai kong kalaki. Ia ia se me vale kong. Ia e whiu whakatikali mele kong kalaki la kui e pia la koe whai se mea. A la ua mga umia. O ngol whai mai mele kau kanu ai. E mga umia lo se mea, ua mga umia nge ia. Ngā se kua lalo lau whionga. Ia ngā wale. Ia ngā inuma le polokeki la. Ma ia
tūlai mai e se tūlanga lelei. Ia, o le au te whai ama u whalongolongo atu lau whiongoi. I melo CT scan nea tau soa. Ia, o whaisi level tau pun nei. Te wana, te mea o ia i ngā le ACC. O le ACC lea na. Ia atonu ai eini ni nai whiutanga inga fo lea ua o lo tuai ai. A o lewa tau na au mai. O lewa na iele tupe, wha tupe ai. Ana o na suatu le whionga le ministafa o le ACC. Ia, pe ise mea le wha le tonu ai utuai ai. O lewa tau na mai le tātou scan lea, wai o mana mia te lea. O le ua uman pa mai lau. Le uta no le mele o CT scan. Ia le la ua utuai le CT scan hoi lea. E te le tō whaila ise whamtalanga. I le whionga le minister o tupe mau. Ia, o te le tau whamatalatua lea o ngā ni mea. Mai lava i mau ngā ruenga, mai lava i le pui ai o le saunga le mua Samoa. I le maua uma o loa e tauna na tiute, le sao tiute, pui o le tanga ruenga, au le tua ia i tūlanga whapea o lo whain tūlanga e. A toi mana tutua lau o whionga le whangwhatalai. I le lua whe sultonu sufa. Lea sa tātou i e komiti len tātou so ea le matanga luenga lea. Tasi la le mea sa tātou tautala noa e. Mai ma uepe ne eise mea e a mai aia container ngi i alu e totonu. I le tau atu na i tamba foi o le kasa e a mai tatala. Ia a mai ave tua i pe menta o e le whionga le Palemene. Le green lane ma le e a mai la ave tua. Ai masalo fini ai foi la o whainga luenga. Mai lau ava tutua lau ave mongo e tupe. Ia ngā charge leo le tiute apa elengi. E lehe puso pisu po mele i tuto. Tu langa umalai e la fo ia i de mena. O le minga la lau tala lau whionga. O mawhau whonga i ana whai au alanga tato i ai male. Male minsta lea wa le atu. Lea na amaia le aikia lea. Ma le li lea le sunga le whai lau tusi o le fono. Lea sa tato i ai umana tato waengan. O mawhau whonga tato leu whanau mai ele mele. Mawhau whonga ngā tato komiti. Lea ua fua mai. Lea la o la whawhaingo fie umai ngā ruenga al tato official duty. Le tau mati. O la mau uma tato tupe. Tau mau. Watasi le mea. Leu tuti loatu i tato fofuanga tato malo. Nau ina ia maua tupe. Maua uma tupe. Tasi la le mea lau fionga le. I le mista. O le aau uma mai tupe tau mau. Watasi ane mea. Tua ia ai nitanga ruenga. O lai le o. Sao tiute lai fai. Tonu lau masini nei. Ia. Whaftai. Whaftai e lau fionga le tamaitai Palemene. Ia mai whainga malo. O lea e au mai vai aso lea po onu tu atu. Watasi foi le mema. Nena pisa me le teams la vesi. Ia le o iei tasi nai mema o e tato tupe. Wala ori o tato tupe maua. E te tau ona tato apu mea mau mai. Ia ona tau nuu leo tato fufuanga ia sau tonu. O tato fufuanga ia rol mamau. Ina ia maua pea tato tupe. E te tau ona maua. Ia. Nai mela itia ia lau fionga e. Mole lau teli. Ia lau fionga le mista leo. Le vo uma sau na te lo sui. Ai tau pena o atu se leo. E lau fionga. O le taimi whenga tāle nei ue tu le mai ai. Lau fionga le mista. O le taimi nei e leo toi pose lilo il whale tonu leo ua. Ali e mai. Il te leo. Lau whasaina, malo losi. Tu ia le maruana. Ala ufofua i le maruanga ia. Ia, ua pei o sikaleki fai lea, ua fai longa ia. Ua eser kulanga lea, ua o iai ia whalau whasai. Esea. Ua oa ilunga le levo. Ia. E whale tonu ai le saunga le mua le atunu. O le oto e whape fo i o tamaiti fo i e tamaiti nu tuala e o tō mei le tamai e o iai. Le aisa.
le tio lai la ta ba nga na le tio li mo me o mal ngam tu langa na o ka ko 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 fale o ku le sia so mai fa ka ma ke le ai la o ku langa le o lo le level le ngai lo le o ese foi ko nga ka ia fa ngal men ngai le nga ka i ka ma ingo ka ngai i le ka mai o ka ngai ia u langa o fa penga la ko nga o le ai fa nga su lo me le a fai o i lalo i ka o ai ka me ka oma ka nga la nga i me those are the pushes a o ka ngaka o lengo ngofo makupe ma fa foea ma fa kafe o le melia ya ku langa ngai ba ku le fa kuanga i la o fiong a uange i ese ma e ke le suea don't leave any stone unturned i le masal salonga i menge leo wadi di mai o official malo kasi le official leo mo imagine lang isga ko ye imagine onga pe ngo fa yaku popoko ka ngai e nei ka e fale ko popoko e nga popoko e fai so they're complicated operations e kupun men ele va pe foi mai ai o uma fai mai le mai ngai fai o ia la ka le ngai e ma kwa popoko fai ngol me o chemist e wala ke lo foi le o mai ngo me ko e mai le component ele mo wala mai le me ka ikas so nga ku fakas ia ngo mo wala me o mai e ka o mal lama ia ka ko kangal ka fu ave ngi fafo ave a onga fale i aua ia pui e o mengi wa lewa ka ko ro sawa mengi o drugs heavy drugs heavy drugs heavy weapons ele fa pe mai ia drugs if I drugs I have heavy weapons if I la o me the two go hand in hand e ia ro se ele e threatening le operation le a fanga ia la fikual so ngango ka ingal ngamale ma se fa ki kengal ngai ya ka uia kai mi so ingu sidanga ka o fia ku mele ole methamphetamine le fa ngoles ka o fia ku kompa lusu lima ka sankarwa ngam kwali lo fo ile leo wangi me took him a while su ya le lau amaka le lau ale o se me me o ka fo ngai drug cartels ngai be na ke lo le leia a wala o so ile me le lau ke lo Pacifica is an easy way in mo ba ke ki lai fa mo ma ke fa va e o mai ngai ya on ku fo lo se ngai ai abel me o Asia Australia America po fele we have to be totally on top of our game ya o me la o fiongale ele miskalo leo ya o manga pe ngo fa ele fe ngo ke finkali nge we ku lai mai ai langa leo wa fai mamau mai me ngai o longa winga there is a lot of it around le ke le me fai ale fa mau le tipo iceberg ka ko me mau nga ku fa pe ngai lo fionga ya e ke si le mal makanga luenga ka ya ku ngaluenga le lei o lo fai le makanga luenga le kaimi ole isimas ta perwa isvai ya fai asi ya la ko siaki le sengi siaki ya le stringo ka vale pe po fai o ka vale pa malo ale fai sa o po o fai ngaluenga ngai kama ngai ko muli ma sa o i sa le longa fai ngai amaka inga fefe au feo ai foi la ke loai o la shot ku la fo me fa penga ya lo fiong al miskao alwenga ya molia ku la fa kai o fiong ai le fa o mai nga ko longa la ko ki a umar ka wala lai le vai nga ya o le wala la sa ka penga fo te mi le o le ngofo inga ka luai ya o le nga o mai lo amakolo e malawo falongo ia ko ki a uma ka kai aku i lo to songi mai ina nga aki nga so mu wai pa wanga ngu lele ise se wala nga ia da fai fa ke keli ole kal sanga lo inge
ku sa ma ko ia ma sa vai o mo se uso oi mai palauri hanga o le lau dua fa penga i diso nga ki vale mai diso nga manga ngi mea ia wa kala ku pe le ngal du su ka si milio ia lan me la mo ai ku se o le kala ku pe mo ngi mea ia ma ka wa ma ko ila nga ku role malanga ia i me manga oi ma na ma lau lua ai el pole la skongai lenga ke ngeinga lenga fa ele woni fo ele ole tsunami ia a fa wasi sile se ku malo e maulalo o le fa nga vaku ia ka sanga ise kaninga ma o foi male miskasa ile si vai kai fu fa se la u vars furu mikale umiole kaninga mga mia wa ko ai ko impiko u ka o ke sakfia wala me ia ai penga uma lo tsunami le lu oiva ke ia foi le pe uma we ko ya le lan ko oso le mele e moi ele ise singa fi anga lo vai uma la orkele alu ngalu lumo sa wa mai kai ka ya skal sanga ngasi ko e vakse kusi alo ia ya ala ngole wa kupu le mele kai mele na ku fa fose ia ya skal sanga ngai fa mo wangi au ke o kwa fo kai mi ka kalngo ya ma wa ko fo ingisi se kusi alo ia pe fa ma ku mo ia arkala o menge e fai la lo climate change fund ia le la u fa longo o le se climate change fund le wa lo Trump ma avenga ku pe sai ko ngui ia ma uma ko ia manga mea asa be o mea nga sa fa mo mo ia ale anga ia nga kai fale ku pe le fa mo mo fai ka ngat ia ma lo fa lo ia o le wo fa longo kasi anga i kama ingaru nga la fai le maintenance o wale sakpai ke road na o fionga na miska lua ngai paku nga o maile le ngu sakfia fa ngu o la fai le wala la ngaru inga le maintenance o le wale nga inga sakfia nga uma fasingot mai kai pule lu mo le nga ile preschool mo le nga i fatsa pa wanga la ngu fa sa o ka vale ya ko o ka fa lo fionga dau fionga le mistao fatoanga ya malole to tau langa i menei sa e tau fai fo ia te meu e mista tau fai ngotatu fai fatoanga light ya me se tatu me i se vai le o va tu talo tupi ya le o le statu faringa fatoanga ya le la melva nga tupi fai tatu le al back house ya malo lo no songa mo melele mo tatu mot wai e oso fo ile le fianga lue ma le fia to anga fai ia fu o fato anga ia fa e pe ale le me mai fai ai na sallo pe yo tatu la ia fa simela vai ava no va tu fai ai ia una me foi na tanga la ni sila isi fi mai e la ua tu me ne ia al polenga na e faftai o na ua AsoTofi i le tūlanga na ia to fa le tatu fale na ia va pe fo le fai no tatu feed meal ia mo tatu man me tu alo tūlanga va pena malo e faftai le te va tu le ai fatau tatu maketi tatu fale leo tau o le fale na te longa ya o matwa under utilize al fale na ato no tai min fai ai ya ai oso mai lo malkovich malo matatu me sala o mai lo stick leo te vatu le ai fa au pele fatau ya o te ngona lumana ina tatu ni sila fa malo o le ai so ne tatu maketi ya te longo i tonu ai le si fale fai ona fa nga e fai ma ke ti wana ta tu tangata e va toia la tu lo mai nei ya e fa tau i o tau fa tai fo le ai wa tu le pufuanga mole National Export Housing ya me le uma me nei pa ia tau no mai ya ona fa ngo fiele ona so tai ta tu maketi ya male authority la ia ma tele fo le loto no o tatu tangata ia la o la tu o loi fafu mo me te mau ai
Ia. O le na o fionga le minsta o tatou valele na o fionga ia a tonu le sala unga se tasi o uso i le matau pul nei o te le ilo tonu po fea le mele o ia ia le fufuanga le malo te musu fo la fa te tala a me wa te fa pe mai olo ia na fo wa fa longo i mo me tala a awa e ala fo ina o le lo al mele ona le o sause se fa amal manga alo ia pa pe ole press release nei official malo ua to fa fo il vale pe ole official release nei o le ta un mal vale le verse fo o mela na yo ngai lo ai le mato ai e ala no la un pe ai o no se ati na sa tele a fo iso tele te milo o fa nga malo nei sa tau fai ai tuiti lua tau sanga o tau ma fai nga nei atonu na voi te tau ai fa mau mau e leo se merto a fai no tau tau palota o se merto a fai ina o ele o so ko viti le ai o le van fai ai sa tau ma fai i le fainga ia e ma fai ai ona tau nu mai le nei atina ia manga lue mo Samoa a faila ua o mai foi tu finga malo po la tu langa o ia ia le wa vatu se mato tu la le wa vatu se mato fautuanga le anga o le tu fa o le lopo fetonu le mele a sa vatu a foi fautuanga mo i se tanga ia ne ia fuanga nei sa fufu le finga malo nei ia fufu la ina ia i mo la val tu per valele i naiva malanga nei fero nei ia mamaua ia se lisi sili on tango fi spulu masi le lava lauti tilo atu ia o le fe lolo ana i tatou valele ia na i tatou malanga ia e fe wai le o vai tu le nei masinga nei pe fitu e malanga ia o chatas na ia e le tango fi tu pe umana le fa moi moi e maua tatou Qantas ia male New Zealand ia manisi malanga wai e foi tau su ni vale le ave tatou ia pe a tele le e tai ia o mai ia tatou mai la au tatou tui ia manisi ave tu le mai pe o temine tatou fofua ia le lava maua ia va noi e fai finga malanga a fai la o tulanga na sa fofua ia finga malo nei ina ia fai lava te ufa pe mai la tu ai sa fa pa ole le fai ngal mala ole fuanga mo le atina nei ele ai le ai lava sa ma tu fai ia il me ngata ai le mafai ina ia to nu mai vale awa le me ton wai ana fa pe ai ele suia fai malo mo le fa wai vale le nei ole to nunga na fai malo ia nei ile sustainable ole vale tu salava po le ia il fa mai e maua lava ia no e maua tu per tat vale ma tu maua ole vale Samoa ia ai pena fiatu na ua tatiatu to fainga malo ai tau pe ona fa otse leo na i pe mai le tu ia ai o sa fatale pelo fainga ole matu ta penanga ole si me tia no te lo fionga le minsta o fa longo ai ta vaenga le au ngalu fa vai taimi o to fa longo atu ai o masina nei po lua masina o tau fai asi te leo o me tupu mai Australia le ngata le vaenga le no fa longo atu fai lo sa no ngai le stai o me foi leo le muli lua male atu nei tia itai to lua ai o fai la tai to lo ia o se vai inga falta ngata nei me o le lo foi me la fai el te me o vai foi nei me o tulanga le tu lai mai pe wa vea foi le tele o ama noe mau e tatou tangata e o wai fafu
o atu ai fai a mionga whapene. Ule ngata lai, tūlanga ia e pe ona tau. Awa iai fo i lātou o whai nisi awala pio pio. O le au whai whātoanga ia sālia le uronga o tō tele atu o sālia taimi nei lo New Zealand. Ma sa whangatā fo i ona whamautu i a tangata nei, e o tātu tangata whaingalu ngai. O lo upo lenga la, nanga leo a mata na sau i a whamataranga. Whapea, e wa iei le mea fo i lele le abuse o tangata. Wa le tutongia, e tutongi sa o atu ai, ua te leisi tupe ua ese fo i lea mai i la tutongi. I te lea mea, o te talsanga lau whionga, lea sa o talsanga ina li Fonotaga na le na tea. Te sila pe o le tau na i seisi tātou tangata fo i lea liaison officer, a misa e Australia. Na ngai whaisi te leo nu. Le mawhai e stamala to tasila iai. Ia ona tau fo umale tele o whawhitau ni nei, ma alea ngana o tangata lea. E sila po o le lei uma i ale whainga o tātou tangata whainga ruenga lai o i whafu. I te i ua a waktu le nau o tātou i o. Ia mawhai e fo ini whainga whaale whitaui ai lātou ia nā ngā ruenga. I le teimi so i sa o walua ima o tano tangata nei, o le tala sa uwhai ai, po le ale mati tivo tangata Samoa. E sa o na whainga luenga tangata Samoa, i se tangata e nā lātou te whaiani au wala pi o whapea. Mautu te oa i Samoa, mautu le whainga luenga. Ia, pe o na whai atu. Te i ua vea tātou nau atu, ma le lātou nau mai i mau atu tangata. Ia e watu i o whale tonu whainga. Ia, o le tu lalo la ofionga ia se tanga ia nei ai me se foi ia tulanga leo tau tule mai ia ele ia fie ma le fionga le instalo leo ele fo o maua ia nisi fo ia tanga luenga o fai fo ini awala le ftau le o ai tanga tai le tau no ma tau li la tanga nei ai le sale tau no le la o tu o fai me vale ai le ia o fai di ia li poti fo ele leo se e reu sao i o, a tangata le tau nau. E undermine umala, tangata nei, whainga nei, le lei o le ploketi nei. Se ploketi wa le tau sini ia lona ngā ia Samoa. A lea e ono la pilipea i tūlanga whapea. Ia, au whionga whawhatalai. Ia, te leo i si meta tfia tau talai ai ai, te lo whatu i lau whionga langa na wak ngā whai ama tu tilo le wati. Ia, o nau whapea lea. O le atu unisi mea. Wai, o le talo tupe. Ia, maa loe lau whionga le minsta. E leo se tupe te le nei talo tupe. Ma e lei wela se me umi funtau tala iai. Paule mea, whawhitai. Ua toi maua maile ta i 2 milionga i a Malae EPC. I le CSO. Le uto mau. Wala tasi ala ki te lo wale iai le pache mo te le wa pe ule mei. Na ngai le mawhai. O sau i le board le ala si esa u board. Le mawhai o na lava tupe. Pe o ale 5 miliona e le lava. A le lawa ve esele. Ia whawhitai le oto e tu mai tonu. O le tatou service, community service application ale malo so soani i tangata tua. Mai sa tangata lo lim vai vai. Ia whawhitai le ua. Ko tu ina mai. Ia ole me tāua nai e tau paketi nei. O isi mea umo le talo tupe. Ia, o me whaua winga luenga. Business as usual. Nai whamalo atu. Ia, whai tai a maa le umau. A tātou le lei al tātou popoonga o tātou paanga mai whafu. Ia mau mea tupe whai tātou supplementi whape nei. Ia, lau whionga le whamputalai. Ia, wai isi leo sa paitea. Ai lama. Tui tere fo inisi tai me uruma. Ia, ai tau nei a whamina mai le tua. I sa tō atunou, tātou wola pē leo langa fi le mū, ia, ma leo langa saonga le mū, lau whionga le, ma tei Palemene ma lau whainga malo, ia, aloane la i atu, o le tātou waa e whautele, pē no whaiatu, tātou lea ua tau muawa le tātou waa, ia tātou walo la ia, i le me mawele manuia, ia, mo tātou tangata. Manuia lau whionga le, Whakatalai, nuia leo tunga fono Samoa. Ia, ai ola leo lau tafu te fua.
Ua, whamalo ta noa. Nā lau fusau so noa e au fionga le sui mamaru. Sat pitea. Ono po lau tafi, fio se lafi te sao. Ia, malo, waftai fui le tō whawha te pani ima le whatoina. Ia, waftai le fua, sao no manino. Ia, le fui sa ngā lulu e kapineta, tia le fui tau sanga. Ia, malo, le u whasoa, le ngā lulu whatasi, man tatu whinga malo. Ia, walawa le ngā iruma, man manuia o tatu tuno. Me le whaftai mo whautuanga. Ia, me se foi o tima inga. Ia, wale, langolangoina o tatu saa. Tātou te ngāru koe whatasiai, me le malo whaftai, malo sau noa. Ia, o le avano nei o stasi o sui, fi sau noa. Ia, leo mai te watu, leo a. Tu le mai le sui o wai maunga numero lua. Ia, le na tai, Victor, whafoi tamapua. Ia, te mine le sui mamaru. Ia, whaftai lau whionga le. Whongan maota, sai foi mo le manoa. Ia ai fia muai. Whaftai, mori le viinga mo le whaftai le tua, nei tū la. Ia lona lofa mo lona angalei. Ia leo tātou au lia. Nei teimi o le tātou ngaluenga, nei tū la le fiafi. Ia vi ia pēr lona lofa mo lona angalei, ona mai tauina. Ia o lo o pere so i fua lau le lei, lo fionga le whongan maota. Ia, tai nane foi le soifua manuia, ta mai tai Palemia, sui Palemia, ma nei tū o le maota, ia ai moa foi le ola malmalusi. Ia, nei tū, ia lo fionga le whongwhetalai, manatu e le umi se whamtalanga, a nei tū malo, pau o lea, e fie wha leo le, sio mātou whaftai le, ta mai tai minister lango, ia le pūlenga o mtanga luenga, ma le au whainga luenga. Ia tai nane foi le komiti o tupe, le taitai fono, sui taitai fono ma le komiti. Sai foi ma le ngaluenga whita sa whea ngai mai lantou. Ia, mo le atuaile nganga whaftai o nei tūmalo. Ma o whainga o fia ai ona whapea atuailo nei sui. Ia, o mātou lango ina. Ia le tala whatau, o le tupe whaupopo mua. Ia le lua o lua tasi. Lua, whamalo whaftai. Tele nisi mata aupu lau fionga sa whapenao na whamawina. Ia o lea le o ais whamtalanga. Ia o lea sa whanongolongo. O lea sa la ngā le tele o sui. Ia ai pau o lea e fia whea lo nei sui. Ia o naole. Fia mama lama atili. I le tūlanga lea o le tātou lua se lau skulu lima afe. Mo i tū malo, mo komite o i tū malo taitasi. Lau fionga le whong whetalai sa whanongolongo tātou whono ana le la ina o saunoa ia le fionga minister o whatoanga ma whapea mai. Ia o lo talitalia le toi taliu mai o le whainga malanga o le taitai whono ia po le minister o lo fito i tonu ai ia lea ploketi. Ia o le whesiri lau fionga ona o le mai tau atu toi lima masina o le nei tala whatau le tupe, o nei tau sanga. Ia o le ase se fuafuanga lai ai. Pe a whapea toi tolo pole whainga malanga. Ia a le whionga taitai whono, peo tūlanga ia e fia malamai. Ono le pupu o le tātou teimi. Ia a lo o fia ngalu lua i tū malo, o sio mātou tū malo, o le tū malo o māsani le. Whai o talo sanga ma whai e ploketi. Lau whionga ina o whaavai pe ona tā ua foi le tātou tala au tuatupe. Ia na whaavai le komiti a le nei tū malo i le lua afe se furu ma le fitu. Ia o lo iai foi le fuafuanga o le taiala o mai ona whaatatia. Mai ane nā teimi se i o mai le tausanga o tea. Ia e whiaulolo ana i po kalame po ploketi sa mawhai ona whaataunu ina. E pauale se senga le teimina ia ma le teimina nei. Ia o le teimina nā sa ave le talusanga le matanga luenga. Ai sa ili le matanga luenga se fsoswani e whaatino ai ia le ploketi o lo fia whai. Ia o le teimina o le mānai o le teimina o lewo iai le tupe. Le lua se lau se furu lima afe lea. E whaatino ai e talusanga atu ai ia le komiti lea. Ia ona whaamatuu mai lea e whaatino ai ia
I o lātou ngā luenga, mea mori atu ai whawhtai i le tātou o kalame lea, pauar pōlenga, ia ua wawe le taimi lau whionga, ia nei toso atu, ia le whaonga ina lea tupe, ia ona toi titilo la ia po lea se si mea la whai, ia o tā pena atu fōi mo tausanga fōu a talitonu, o lawa uman tā pena ia tala tupe mole, tala tupe, tausanga fōu. E iei fōi la le tua lalo e fia vatu i le vaenga lea, pe ona tā ua fōi le sui o lefa tua mahe atu lana saunuanga. E mori atu ai le nganga whaftai o leo o toi fōi mai a le tupe lea, e whaatino e fesosoani i nei tangata, o loo mo o mia le fesosoani i lalo le CSO lea, le whamiliona. Ia peo le pōlenga lava lea e tasi lau o fionga wa peo le tino tupe lea, whamiliona, pe maasani mo le spururua maasina, au le teimi la leo tu umai ai, ia o leo toi lima voi maasina le tu toi taritonu, a le lei le whaatinonga, e tele a inga la whapenaona talia o lato mana onga, i le mana o mia lea fesosoani, o le toso lea o le tise, ia ma le toso atu foe lea o le suavai. E iai la si o tu alalo e fia vatu il nai tu, le fionga minister. E apea o se fesosoani, ai vai mai foe le se leni lea, i lalo komiti ia, o i tu malo taitasi. Ia, o fionga a vai i tu malo taitasi le 4 miliona lea. Ia pe ia e fitu iwa, afe, o la whapenao na whaanganga i le komiti lea. Lātou te whaia le ngā luenga, pe ona sila fia e le maota, ia whangafonga mai foia i tu malo ma Samoa. O komiti ia, o le lātou tongi, o la amoa foi lātou alauni, ai le o sesi vaenga le e mawhai e ona whaonga le komiti lea, o au lātou ia, lai māma lama le leo lātou nuu mawhio anga, ia e meise le tu malo, ia e meise foi tangata, o loo mo o mia tonu le fsoswani, pe o se tu alalo lea ia, whai ele ngā luenga le komiti, ia maila ia le lātou, a maile talo sanga le ainga, a vaku le recommendation na le komiki, ia ai whai le whai unga tatau, ia antanga luenga ma le whionga minister, pe whaatino, pe talia, pe le ai. Ia, pe o se vaenga na sa fia vatu ai ia se tualalo. Ia, e fia mamoli atu foi le whaftai lo whionga minister o ngā luenga tele, whaftai o lewa a mata le ngā luenga o le whale leia lea, i le maintenance, i le awala lea i tutonu o lo tu malo. O le awala lea o le Whaiuporu Road, lea nga i whalefitu primary ma le korisio vai maunga, whamalo whaftai, ia o le tā pena atu lea i le ae o aonga, pau au lea ia sa o wasiasi ai anafi. I le whiawhi ma tala noa masivaenga, ia ai whai mai, o whapea o le tātou, le ala sio, le whai mai o le chip sio, le ala sio lai, ia e mantua foi, o le tono nei tu malo, ia e peye main road, mga ala ia. E meisi a te mea e a onga, tele o le mamadu o le atunu. E whapea nao na ngai mai tono le tu malo lea, pe on sila fia ia o lo iaia le, Kolisio Samoa, ia e le ngata i lea, o le universite au, o le tātou atunu. Ia pe o tūranga ia mana o mia le whale leia o awala ia, wa e whao ngā i teimi uma. E le tātou atunu. Ia, e tasi foi se o talosanga fia tu atu i o au tafa. Ia, e whawhitai o lesa e sau noa mai anei. Le tātou malolonga. Ia, o lewa i eri fufuanga. O leala seto foi le awala le i le aluatu le i loto Samsoni. E so tai ma le anga i le i whato ia. Whamalo whawhitai, o la whaatino foi ia nā whamoemoe. Ia o awala ia, e mana o mia i le whaonga, ia o teimi foi ia e foi ia i awa onga. Whamalo whawhitai, ia ma le tau sanga muri lau whionga. Ona o lo iei tā penanga, o sio mātou no i mota. Ia, i tai le whale a onga, mele iei le Malae. Whai ia sina whale tonu o le awala, o iei le tātou maintenance team, pe ma whaina o atu seitanga ia ma whale leia ia le vaenga, ia ona o lo iei le whamoemoe, ia se teimi lata mai, ia o la whapena ona talai foi le whale a onga, ia a sio mātou no. Lau whionga whangawhetalai, manatu e paulea, ia
Whawhtai lo whionga tai ma le awanoa, ia o le tatalu, nei tu malo ia anga leile atua, i lau wa whionga, maua pele, so I fua lau le lei, ia o wale whafua ina, ia o le fono uso o Samoa, anga leile tamaitai Palemia, sui Palemia, ia ma le nofo a minister ka peneta, a lei foi le sui fonga fetalai, ia ma le nofo a minister lango lango, ia liu mai foi neitu, ia anga lei foi le taitai o lo tapuai mai, whanonglongo mai foi tātou Fonotaga, ia maua foi sona malosi anga leile atua, ia iailo na au, whamaro lo ia te ia, anga leile sui taitai ma neitu, maua ni manatu, ia wā foi le tua lalo, ia le tātou malo, ia mo le anga iluma, ma se manuia mo Samoa, anga leile sunga le whailautusi, sui whailautusi, ma le tātou ofisa o le fono au au, nga lei foi whaururunga, sui sinia, tanga luenga ma whala potonga, ma wa pel malosi, ma wa tomai, ia wal whaatino ino ngā luenga, mo le manuia o le tātou atunu, ia ai muri ai se whamanuia, ia shau tinao lo tāpua ai mai le whale, tina ia fōwa, ia anga leile atua, ia I foi langa, lana whaamaro longa I lunga ia, te oi, ma wa pel malosi, ia mo ai foi stato mafutanga nei tau sanga ia manuia ia tau lumanga o lo toe tato Fonotaga soifua ia ua ta malo sa noa I lo fionga le sui mamalu mai vai maunga numero 2 ia te tonu lava o lewa e pu lava sa noanga ia a noa ia ua foi nai tau po wale lumana mnuio su tu malo e mese foi ia o lo lango tatu tala fa tau fa popo tala tupe ele ia malo fa ftai ila vo mau lo nganga ia lo lango la me uma mele ia fa ftai ia le vo fa mawina lo fa noi mo la so tai ia o talia fo mele ia malo fa ftai mo ngaluenga nei aso ia a sa no nei mo tas fo sui ia o le o mai tawatu le o fo mai sa ia o vai maunga numero tasi ia lau fionga sula manaia fita iai tau iri tui wasa ia le none o lau fionga sui mau Tumsalo e tumalone vai maunga e tumu fe alfani samanatu ai tumuli ia maua ma vai maunga la unga motal nei o no ele sal nei o vai maunga ia ui lea ia le ai o la so al vai maunga o na fe alfani Tamana tua I lo tole fale fsitai po le fale tala o le teine o sina malon tuangane o tui savalalo tasi aso wa fataunu le fale tala il fale o le teine tasi aso wa fataunu il fale o le tama fa awa ale fale fsitai po le fale tala ma le tasi aso na au fa awa pe le fale tala fa to le teine lon tuangane Pangala nei aso wese. Mele tama wese olea. Pai foi o le langi o mani no le langi. O solo tua inga ngai. O tafi toi lau au inga ngaifo. O matangi sa o le aso. Lo feonga fong ftalai. Le ala leo matangi sa o le mota fono nei Samoa. Ma foi sea. To fa pa ia mo fa auto tanga o. Le au au fanga poto. I Malae fono nei, po le moto fono nei. Ma mo le nganga whaftai, o le nei tu malo. Le whaia sa sao e mua na, whatalo wha maofo lo whatu. Whamanui atu tau sang fou, le nei tu malo, le nātara ngā toa. Whio lawa whionga le tamai tai Palemia. Lawa whionga sa whapito. Whionga whia me Naomi, Tafa. Whio whaila whionga I le sui Palemia, na whionga ia tuala Bonifacio. A whio a whionga e li matamaitai minsta o kapeneta. E a minsta langolango. Le liu mai le nei tu. Ia, watalo whatu e ui ai le o whio mai le taitai o le. Nei vaenga, ia msalo tapu ai mai. Hama nui atu ma o wholo whatu I la whionga le. Taitai o le tuangai le whionga tu la epa tapta sa ilele malia le ngoi. Talo foi le sui taitai. Ia e mesi o whaipule o le motofono o Samoa.
Mesen whatalo whātu, mo whalo whātu, whamanuia atu tau sang fōu, le nei tu malo i lau whionga whongwhitalai. Ia mese sui whongwhitalai. Malo le ngā lulue, malo le tatalo, nei vai tau ma le tātou paia ingalo na sfuru fitu. Wa te tofi tātou e le atua e ala i whitwhilinga tātou i tu malo. Vi ia le atua. Le mwhai fo e na alu launga, al vai monga le i whawheloa i atu, talo whai, le aua, ngoto le fitua o le ae tapuai, whaurulunga mtanga luenga le malo, ai a whala putonga tumoti, o tau le tua i ai le moota le nei ia le kapineta, whai unga whai. Ia o tau mamana, aua le tuua le whautua. Mea nana awei o tau le malo i atunu mamau, ne e tau mai swani ta mau ainga ma le whautua ino le kapineta ma le whainga malo. Mana tua le tapua inga lea mamalo le malo, le whionga le tuia ana, tu me le whanu man masiofo. Pena fo ina whatalofa mo wholofa atu le tapua inga sui o le whono sui tofia le whionga ya mamea, roa pati. Ia me sui masiofo. Ia ea le tapua inga whamasino sili, ia me se le prestene o whamasinonga, me se li ima whamasinonga, ma li ima, tamai tai whamasino whamasinonga ilua. Ia tapua inga Samoa talo whai, ia tapua i mai amal manuia. Le mwhai fo ina luloa launga le nei tu malo e le ia whea le au whenga rueng pai a le atua. Lo no manui le atua i le au ma le pōt talo to tuli. A wase manuia o Samoa maun tangata. Ele ngata o Samoa nei au atunu mamau. Ia whamalo le talo. Whamalo le tapuai a alo whaiva le Palemene i an Fonotaga. Whai wai se mātou whamatalanga si o tu malo pele o vai monga i sae. Ia, po vai monga mua leo wa iei nei. Mai ai fusi ma whanua tanu, po muri vai a pua fasa le tua oi le whalitua masanga mātua. Ia, o wale fio le fionga i ale niu, ma o nalo. Fio fo le matua i a tali ulu, ia ale whaurulunga o salvalasi ma le paia la inga salvalas. Ia ala uftaleinga fuati mau mai tu ala i fia ma oi tu sa mau. Pataloha fo i si o nuo le tongo, ia wale Malae la loteo, Malae le whautu ngā tangi tu mua e fio ai tu leo pupo le fonga le ala taua. Le uso li matua le te iali, alo mali atoa alo tu leo pupo. Ai ala uftaleinga mau le tau wā, ma le nofo i tu ainga ma tu sama. Talo whai le tapua inga si o nuu, vai lele, ia wani niva mpuni ala wā. Whale fio li, ia mese ngā te iala le maupu, ia ai mese tapua nai ma le whau, malu ia sa leo podu. Ia ale tapua inga si o nuu o whangalii, ia o wāpili o ua mwhatolo, whatpoiwa, ia o wāpa iei, le ala tama tu isunga tau wā, lua manuwai ma le ngafa, e mese ala uftalenga pule mangafa, o lua to lua puna ma, le atangaloa, no foi tu ainga ma oi sa le polu, ia tapua imbaia ma le manuia. Se i fai se sao le tato i tu malo, ma o folo fatu le tato i tu malo, le nei tau sang fou, o le launga mua le nei le tato i tu malo, i le whalifono nei o Samoa o walpa inga le surfitu. Au le ialu le launga e, ia ua maua le whamtalanga o lo langia, ni lima mpuni ala vai, stina matua, ia sina le whalitua pese. Ia, maua whamafan whananga i lau, o le tamai, mese no whaalo po lau te leinga satia, ia, maua le lotele a wale, tu e sea i o le tina i le nei vai tau. E mua ana, o se manatu le nei tu malo i mana onga. Ia whatoa oi whailoi. Lau whionga le min stau, si manga. Ia e moli atu le ngang whaftai le Tofi eina, oi sa oi o le Tofi inga le. Whionga le tamaitai Palemene. O ele si tamali i sa te le fwoi tupel tate o tunu una avatu i fafo i leo fwoi maima. Nga lua e le fwoi tue Tofi le, whionga le min stau, ia o mamana. Pai inga o tuana ina pasi a ele tali ngalua, whionga leo laudi. Masa fata lea nufu mai le li. Ai o tali ngalu le ala uli mo lo sila fia le fio anga le ala uli. E mua fale mo ana e tua fale papa. Pau ale le nu le tu malone e le sia au le ava. Ai sila atu mai a fio atu toi titi a fati tua mota. Ia le avatu e tau sanga pe fa au le pa mo sa pasia e pa enga o tona ile tali ngalu le ala uli pe no fetu. O le tali ngalu le sia au. O ngalu te tele la ia talo fai. Ai ale o le alofo le tua i te talo o le nei tu malo, ia, le ngata lai tali ngalu, a o le vai,
Pa mai le vai fa pena isi sila ane vai tafe. Pito nu mai leo te tala no atuai. Ia mal tali ngalu ato. Pena foi tali ngalu le fio anga le tongo. Ia wa ia na mai fa moi moi. Sau vai lele. Tu malone vai monga i tala tu ole atunu. Mau lalo ia no fanga ia mau mafio ai le nu le tongo vai lele fangali. Ia mesi ola uli. Ele leila ia nu uiem faina o lunga ola uli ele ai. So la tu uta ele faina ai lunga e taluna tu lai mai ele iauni o wala ngā lue lunga monga. Ia le ala nai tu ina atu e au tafa. Ai fio atu le tu leo mātou e si o nu leo fangali. Le it fale mana ia nai au tafa le vai. Levan o walu e talo sanga ele. Leo ofisa sfatananga e tanu ai le mena ua ia. Ia o mal teimi nei ele ia la lau fai al fale. Fai al fale ele ia o fetu ia talo fai. Ia longinga e na toi fatau sanga o toi ai atu mea. Ia se sila ane lau fionga ele. I fangali ele te fetu. Lua fangali ia al pito nu mai le lau papa mai. Pito mai. Ia lo alu ai le sa fai e CSSP le polokeki le amatou wa tangi e lima. Ia ua saule ngalu. Ia ufa penao na. Au lalo au nu nei te fetu le tongo ma fangali. Ia itu langa maota ma lawa. Ia ele tai ana matou tu ua mea sa fiola ma tala tu ma. Maota ma lawa sa mahua. Le ala le tano atuai. Nu nei o tu malo nei ia i vai tu ma oti ma vai al malo. E se e so swani mai mo meo. La au whangali to tō i vai tafe. Te leo tu langa i mesi ale nuu leo le tonga ma vai lele o sa wele vai tu ma oti ma. Ia o te leo nisi utata. Ia mesi o ele lalo Samoa land. Ia pele mwhai ona to e whai te tu langa whaina le la au to a wale. Se whina o tu langa na whapena. Ia o mai le whionga le minsta o whilaua inga. So tainga. Ia. O ele sta mali ina. Longa fo ilo tu lai mai le. Tupen malon wha o ngaima. Watoe o toi fafo. Nga lue mai foi sa nga lue foi. Wha ururunga mtanga luenga. Ia. Wa aia matito ai le niusi tonga. Ana nei tai au ma sawa i wale se. So tainga i tonga. Ono lea. Wa motu keipo lea lea lato i so tainga i lalo le sami. Ia tu alalo ia. Pa ingo tu na ele ia. Tele Europa to e satellite. Ia ole anganga na wa faifo e satellite tonga e poleale. Pa ingo tu na isa tele o mo ke politia o so le ske polungo le ske. Au tele I fa longo wa pe wa fa tu na ele satellite mo le ngang fa tai le fa longo to e a fio mai le fio ngam to e fa wa satellite ia. Ia nga ia. Me se la taimi fa pe ia e tua ia si o tata wa tunu uma. Ia tulanga foi nu leo lauli I keipo o le mele o le poulen o featoi. Ele ai mase maual TV. Onga te vai o lauli e maunga ele o ti ai pen fai ona fai se pou I le vau le tongo ma lauli e o atuai na whamonianga. Kua mai le na fionga I le stawa onga talo fai sa oil feelinga. Levana enga lue ai le foi we to a titon vi ia le tua wa ia so le ia NUS tele fa fitau le tu lai mai le nga fatio billion ai fanau io talo fa mama avenga mona vaenga pe tong ia ai tilei nga tua tele nai matua lima vai ia ai fa penal talo le nei tu malo le ofenga le officer le minsta wa onga si silane vai as fomo billion ia onga NUS le tal no iai tulanga ia sia onga e leon na fa mo sai ai ia talo atu pele fainto e fa poponi sia onga ia wale tele wa onga tulanga lua ia pele e taulo le watu le sia onga tele ana fa pena fa pena sia le officer il main office I nui tuama ai pele sia onga pele na ia ta fa yoile si silane pele mfayon to e fa poponi sia onga ia me se foi so I fua nga lulu yo o nei me o fa ya onga wa ia mal to ai I mo me o fa ya onga e shoki ia talo le nei tu malo ia pele mfayon si silane wa lava lo sila fia ile o wa ile li pot fa to sanga tanga renga le uto le maina nei mot ile a fainga o tamaiti al malo e ono sulu afe lima se laus fuluiva tamaiti le lua olu atas e fasu lima afe fa valuiva tulanga lua
Ai sfur fitu afe tols fulu ia vaenga leo wa ang maulunga. Lono winga la. Ai ia tonu na onga tuma otima private school. A tula ia ma private school pe sfur fitu afe montup. Winga tala no mai fits fulu iwa afe tamitia onga. Ai fia faya onga ia oin. Le sau lipoti e tasi fitu o fa. Lono winga. Na le afe fitu selang mal fa. Le winga la talo ale nei tu malo e la fionga mistai ala tu la fionga fongtalai. Pele ma fai nei nei fato sina. I mo fai aonga. Ina ia ma fai na fato tupulia i pea, le nau pea e oe. Ia wale o tau atu numero na. Fits fulu i vafe. Ai afe fits se lau. Ne mea lei, lono inga e, i le lua afe lua fulu na. Ai se nisi o lau o i mo me fai ngai o ngaluenga whawai taimi. Nisi fai wahai atu e to e lau me tutuila. Lono inga e leo to e maua le numero. Ai tu atu ina ia au tafa ni fato sina. E ala i le tūlanga whapena ni incentive tu i tamaiti ia onga po whai aonga. E pe tu foile li tai o whai aonga lunga i le. Fits furu. Nei whao wau e pea le fia ngalulue. Ai em whai ana na watu e pe parfo mai o loo lava le. A mesia lewa amata tato aonga amata. Whao ngā iei nei ma tinga matutua nama nei tamaha matutua. I nei ia aonga amata pia o e sia e matua al soifua. Pe fu e lau a fionga. Ia nai te tala voku. Nai iei lo malo sima lo. O le tu alalo na le nei tu malo i lau a fionga i le fisa wa onga. O le fisa matinonga ia moli le ngang whaftai. I le whaingo fia lo malawina. Ia e te talo le nei tu malo le. I le fisa whamasinonga. Ia pe e le lifa whamanianga i whamasinonga i lunga tu palangi fo ina leo ia whamasino na. Au nei whamasino Samoa. Whatuatua na ia. Ia te talo nei tu malo ia pe sila ia nei whamanianga. Ai ve nei tā vale fo ina e nei a mau ai fo e la tōle nau ai ai. Whaira ngā ruenga. Awa le taita wa aina i pe e whatuatua na ia nei whamasino Samoa ma au whamanianga umai ave ai lunga i tūlanga i lunga whamasinonga. Se au i nisi au tātou e oa i lalo. O le matanga luenga tinama tamai tai e ui e leo fio mai le ia o le vai tuma oti. Pien tau foi le sui ia o le tumalo nei whaamanianga, tele whaamanianga sua vai. O le tongo la ma laudi, ia o lo inu le vai tuma oti. Ia te le ropo o le suia le minsta leo tinama tamai tai ia e si silane i vai tuma oti. Le winga lau tala ia i le soifua ma ia ma le tausia o soifua maloloina o le atunu o lo iai. Mo foi no tala noa na yo nu ia se o mai tatou o le vai al malo le mama. Ia la tu tala ma tu ata ngata le nga fatia e yo fatu al mela na tupu. Tatou teinu palpala ia wai palo yo so tonu le. Ia se silane po le matanga luenga i le vai le ata tinama tamai tai. Na tu mai lo fianga minstala ngolango. Ia po le matanga luenga al falmai silane tulanga na ile vai tumo oti. Ile ia se tala le ia mesio le sio vaenga o le falpenga. Tanga luenga le o tinama tamai tele o nu ua vai lua inai. O pe ua pule atu matanga luenga mai ia falpenga. Ia ile ia mas fe au matanga luenga i falpenga o nu uma fioanga pule ala to. Ia pe ua ver fatau anau le matanga luenga. Ia ua to pelau mai nisi me fa pena se silane. I whalupenga o fioanga me whapena. Tele fo ia whamasinonga me whapena. Te tupu. Ia e no mafua atu i meo whalupenga. Me o tu la fono vina e pai loa sa alim fai pule. Ia pele to si sila ile. Mtanga luenga tina matamai tai. Ia isia pai loa sa whaina le peo le anganga sa whai aina ia au ngā i te whamasinonga. Ia e si sila ane le nā vaenga ile. Ai a te tau ai a li mwhai pule a maini la tautu la fono e le stala i tono o tomu tanga luenga i maa vese kopi te i le ofiso whamasinonga. O le tanga luenga leo ia na le nganga whaftai a i le minista o le vaimonga le ea se meo ngā se ia ai fo i le onanga nei mtanga luenga pe a tele au la unga il nei tu malo mtanga luenga nei e tamali fo i matupu sa iai fo i taimu tuana ia le ian au penga le ni fangan man me fa pena sa ave ar fonga e fai ai tu lang po ani os fainga
ina vai taimi o tu lai foi lo tu ai te tai ai ona i tama tu ai fa tai nei pa inga o tu lai mai ya stalo ai ale nei tu malo ya se sila o nanga le atunu ai misio soi fu o le va ingo tangata i taimi tu poi fa la lave ya o le tanga venga fa mai talo faile awai atu nai tu e pe ya o spalangi so o tailo au le lei ia o atili ai wa Tofi o element star fal mai ia le tua on tanga venga na o lo talo ia i stato tunu lo no manu i le tua au wana ia o mai fa mai ia o mamana tele me o lo tupu ia le ai lu tau tato i le tua e ala ia ta pena ia ale taimi le tunu ne o sambo o man fa manu ia le tua taimi ana fai o tatu tu ale fa vai o Samoa e fa vai le tua ele tu e ton fa to atu o ale pa inga lena uma nei uma lona tu i tonu le fa vai le sai fa for fa va ia pe me na le uma isi sui fa pule na le mai ai tu i tonu fa vai le to mai ia fa tu e ole na o fionga ia ole pora ai tili na pole ele sui le nei ona ole o I le e pole alta talo o me tono se o tato atunu ele ia se o mai ia la o ia fa malo si au mala tu lalo ile o fionga ia se tau na le pora o ia lo o ia ile ki mal tala ia e mesele talo faile ia lo fa tayuli mese ia stamo ansili ana fili ia e mese foile matai fangali samau simita ia o ia leo lo faiona tu iluma malan tangal venga ia o to mamana tulanga leo mau tala ia wa la tong ye o wina mai fafo o tu alalo nei tu malo tasi lea polenga la we tangata ia ai tu atu pe lalo ia o tafa la o fionga man kapeneta tele tu pe walu ai ona sa fa be moi ona pe short period ale salo pe tungan ni ia pe a faise tau fonga tele faltan malo ia vano mis fui ai ngolo vano mo tamalau ia ai tu ia fa pe ia ni mas futa la le po ina wa le mau ole mai pe ia lato ia wa falongo ile talonga tai fono le ole vai ngale ia por se tu pe e te tonge e tangata le sau mai atunu mamau i fale ia no famau ai pe va pe eli mafe au tangata lai mai fafu ele o se li mafe le tu pe la sau mai a fai la fa pena ia talo fai ole le si tu alalo ole ia pe le fai lo winga la tala ia lau ngata sia uma ia fia i tangata mai ia limas futa la e pulea o ia pe tongi o lau tau maftanga ia no ole ilunga tulang fa pena a se mea ia fai se tau fonga o ia le hotel po se faltain malo o fa mai fa pena ia ona mai ala ia o iai na o se fa ataita inga fa pena ina ia fai ngofio tatu tangata ia wai le o mai mani tupe mas foi se vai sa si mai to e fia taliu mai ia fe mai tupe to e tinga ina foi tatu le inei ia le tu alalo ia sila ane ila o fionga ele minsta ia mese kabineta ia mo se me fa pena ina ia mafai ona na unga tasia o mai o tatu tangata ia fuala au estina matua se o matunu e alu ai malan pensione mai fuala au ia saule mai fai pule mai ele o la shoki ia fuala au ia saule fai pule fa tau atu ia pian fuala au ia tulangan na tau na au ane shoki ia tatu fuala au la o fiong al minsta ia silsila anel na vaenga leipa talo fai nau e tu lai mai la o fionga minsta ala tu ile fionga fitalai le atinu ya o mamana lo sai malo ana wa telefon yanga na wa ya ya ole tu alalo lo uso fai pule sata tu nei tu ya o mamana o la mtanga wenga le ole leipa eso sila ne ale receive list to le foi o le tato fa mo moenga ato le nao si o tato tunu e ala i fale o lo laiti e ala mail transport operator ta vale la winga
e ala fo I mo meo ta vale haya car rentals ia ai si silani te lo isfale lota te la se tu lo wa nai saina ia Samoa te la tu o ia ina I tanga tfa pena a mo meo fale lo la iti fina I se channel store au tu mai tonu saina si sila o bena le se mo tatou watangata wa ele mafai e fa pena si sila ne le save list ia po price control ia o mamana fa malusia le vaenga na ia tonu hotel o sinana launga mai nai tu ia fe mai fa ala ia si tu fa malusia I fo le price control na ona sa tu fo na vai time le nto fa o so time covid ia ono tam fai ale fa nga malo fo tu na ia tau va po ai pito I lalo ma fa tu la ia I lalo le tulanga lana price ia o mamana sila ifo ia mes foi mo me o loa expire ia si vai ane tilo tira tu is fale o loa ia o tau o ia e fatala ai fe mai ia a falau fitu tala acaba com sol wa expire le o mo fai fa pena se ia si sila nele I vai na Ngadwen fa vai taimi ia talo fai ele fai ngofia ia nau alum fa nau o fafu pawala tu alalo e tatu talo pe ile atua wai paule o fa mo le o tu lai mai o le ai fa wa o lo tu e o tatu ainga alo wita ia ile ne o saule fa mo fa mai e o atu lo tatu tangata o lo itua I New Zealand me fa pena pe o fia tangata ama toi o wita ona lea na le watu a olo felo ai lo malfa mai ia se to silane pe mafai ona na watu ia pe tasi alva ia so vai atu loa ta mafai loa le au vaenga le o fama ize e watu loa yo e fai ngalwenga ia se fa masani misianga tangata le fa toa o mo se fa masani le e wa le si e watu loa tai lo malulu ia tale loa ia matalon sa wi fa pena fa mai ia ai talo I fol vaenga misia vaenga Australia si silane ia ilo fionga minsta ia on ta muli atu le nei ia me o fanua si o tu malo ia ang fu istangata e total so mai ia lapa inga o men nei pa inga ia o nau wa yo fanua si silane la o fionga o mo foi tato felo ai ia pa inga tu na ina o talo ai le fainga malo tu na I le tolu di mafe le valu afe ia le o talo atu o le uso ai na tai uso au tu e fai stupe mai fu alo o matou ai ele wa leva na ai ia no ese lo weskeke o ese lo siamani ave lo weskeke o ese lo weskeke ia e mai tonu Samoa ia le ai o lo al fu ia e tu na lo fionga fa pena se tu lalo e lo fionga ole mistasi ni leo tamo masani le tuangai minstao le TA po fela wa ing tele ta wala fangali uta mana ia lo sono nga una ni o wala nga lue ia o fangali uta wa yo wa uta ainga ia matua malepe ale alunga uta on mafuisa e atu lo mtanga luenga la ele vai sau mai uta fata no atu lo la fenga nga tatala le vai sau wo lo pa mai le vai le pita tala fa halu le e tono le matua malepe si o le neve aso fai stava no ta ti ai ia si vai fo le ile vai ile awala le fanga yuta o le tulanga fo ile awala e o ti fanga li e mala tapolo pito ala yo fanga li e ile awala yo yuta ta vale vai le si awala sa nga tono awala ta vale le talno no tua malepe mai al telo taimi si si lai fo la fionga al minsta ala tu le fionga fong talai e fai ngofia ina so solo si matonu yuta e tsunami me fa pena pe a fai le wala na le so solo to al mai tapolo e anga e yuta e fa pena fo I ya wala toloto I tonu se unu vai lele sta milo ele nu e fa pena se langona tu atu au tafa pena fo le tongo e ole me lava na tas tu tonu se matonu e wala toloto
ia matua ma lepe al tūlanga lo iai. O whanua whaatau iai o se matonu, le nuu nei e pēna whaatu e. Awe uma whanua. O whaatau motu foi lunga le maunga nā le vāo lau li ima le tongo. Wei nei tangata nai nofo mai, ia ua uma whaina o atu ia tau pasi whamai ua pasi e whaale malo, au wala nai o e lunga le. Me le sa whai e te malo nai onga le helikopta. E whaftai al nei nuu e le aima se o e tūli e se nei tangata ua umia matu whanua. Ai se sila ino I fola o whionga le minsta alofa I au inai tangata I no foia ele o le nei I tū malo I se awala I o I whapena. Ea o tā vai, ea pe ono whai atu fo, ea se sila ane lo o whionga ele vai o mapwhangalele, I o inalo o iai a tamaitai sā, pe le mwhai o na wha inu fua I mapwhangalele. O tina matatua foi ma tina matatua o le atunu e le whailonga lanu foi le nei e kalesia I o lo iai tonu le vainga le nei tu malo nei tina matatua ia ai mese nei tapo sai tangi le au mali poe sa ili ia mal fai pule su ni me tali ai su ma tau si ai nei ia le ai fe oi tanga te ono matu ai talo atu la fionga au nei tu tongia se vai I o le me alofa foi na tato malo I fala I si mato mapu fangalele se tato atinu o le fionga ia laudi ia wa lau iloa foi la fionga ile tulanga foi le finau I meo le malo mana ia io meo avele fa mbua leo tato ta pena wa mai le atua le nei avanoa tato ta pena ai me tupu mele o le whatoanga. Ia, whamalo whaftai. Tuatu e au tafa pe le ase tūlanga I manu pālangi tu e mai whafo. Ne tu e whaatele ai nisi manu o tato atunu. E me suesi o tatu I tu malo ina ia whaipe ma whonga tau mawha. Ia me se fo o tūlanga I le manu leo le oti. Mangu leo le oti e teimi ai mo esau oti ai tu I lo whanua. Awa e kilingi umai le manu lea le se tulou le mama umai. Me foi e inisi atu nuu le no foi se tate muswe e isi tangata nuu e no foi tonu se tato atu nuu fia e tau mafa le manu lea atu nei la ele ma fai na fasi ai atu fa tau ato me ale le manu lea ona e se foi la tu tato nuu ngai fatino e la tu tau mafa ma me fa pena ia ole atina le toino le niu markoko o atu langa e tu lai mai ia o lo ta mau ainga si o tato atunu I fuo whae leleanga. Te rua minutu sui. O le tūlanga I minstao, tiu te malafonga. O la mtanga luenga o lo tua I eisi o tato malo. Palangalonga foi matatoa ia ele toi a whea e nei tu malo mea ua sauno ai. Ia ai o te talo ale nei tu malo mal tu alalo. Ila ua whionga le minstao. Fasea tangata I le tangata soi fuanga. Sao le lei. Fasea la ia whapeo le. Tu lai me tau taimi ua. Tangata soi fuanga. Ai le ai. Tangata ona ua ko viti ma sioki o vai a mai. O te talo la le tu malo le vai monga. Pe ma whaiuna e sila ma le nā whainga malo. E tiute o mea ai. Ave e se tiute. Me o mea ai whapena a mai le whafo mea ai. Le se tiute. Eu fui lá I building materials leo tau simba sa fia wa fia. Me ma fai ona fa afa le tiute. Ina ia ma fai ona wai e alanga tu I lunga I fai pisinisi ia tūlanga ia. Se fai fo se la ko mark up. Wai le ia ina tatu atunu freight. Ma mea ia o mai e tama fai ale va ale o mai. Pe fia in container le o mai. E tama fai a share ai le tongino o containers lea. Le la mai fo I fai business. Fa pele ai le tu alalo le na. Ina ia sila e nai o tō malo si I le tuunga I lalo o vaenga na. Ina ia mawhai on sau whanga aisi o tatou atunu I tūlanga I tiute o mea ai ma building materials wai ai. Ai o le whamoe moe atoa I le teams le lang e tuina atu ai le talsanga ia. Tangalango ina le whatino pea. Ai tuu le teams ni vaenga pe mo le say income na company pe milionga. Se sales. Ia nei fale lola iti e le mawhai wa pe suru afe e le tau le masini. Ia ai whapena se manatu.
ona ua tele le tatou alolofa i le atunuu ia mafai ai tu ia me faapena alu polenga o lou sui ne i alu le tufagatupe le fai ma ave foʻi taʻilua se lau afe ma faapena ae o atu e apelila ua toe siʻi le tulaga i lafoga tagata polenga na lou sui ae le upu o le stoina e sona talii e fiaia soʻa sole aua toe fiaia mai ae le avatu le upega le te alu te fagota ai pe faapena se lagona le sui ua tele faamanuiaga e tuumai ia aua neʻi alu paulia le tatou sa lau feoga le fagafetalai famālo i lau tulaʻi mai ia lē faigofia lenei taimi ua e tulaʻi mai paeaʻiga ua tuanaʻi na le tasi le vaega faaupufai a o lenei taimi ma lenei paeaʻiga lona 17 ia o mamana aua soufinagalo ma faamanuia le atua i le taʻitaʻina o le fonousu o le atunuu lau afioga le tamaitai palemia ma lau kapeneta avatu le lagolago lenei tumālo o a mea ua tou silasila atu i lea paeaʻiga sai ai ua lelei faaauau o a foʻi nisi mea ua tou silasila atu e lē lelei ia naua e aʻoutou le malosiʻaga e faatino ai ma le talitonuga o loo tapuaʻia e Samoa o tatou faivalofinima aga lelei le atua i lenei paeaʻiga a o le inofo i lalo le sui nei o le vaimauga na usitaʻia tele lau afioga le fagafetalai tele o mea na ufia talanoa ai ia e utiuti ia e tifai mai loo uava o le tala le tupe leo tele io oi ai ia e ava tele pauasina le te ua uma lauga le o tala le tupe lagolagoina le tatou tala le tupe le supplementary muamua lea faafetai le atua ai mea le ua tupu i toga auā ana toe tupu sesi mea faapena ia tatou o le a le finagalo lenā itu ia e tatou tatalo i le atua aua na ia o mai le faamaʻi aua foi nei toe faia sesi supplementary ua e o mai leu foi mara faalanatu lagoiga toe alu lesi mea lona tolu ae le tatalo lagolagoina le tala le tupe le afioga tamaitaʻi minista o le paua le tualalo sa fiamana vaai ai le sui lenei o le vaimo ua tuufua le taʻilua miliona ia supplementary e ana saua le main autū i le a se manatu ia e pei o se lau afioga ai ona o e te au lelei o le ana tauteuteu mai ai le main ana mai ia le toliua o le mea nei o le supplementary pe o mea unforeseen e leʻi nagalo pe leʻi tutupu i le mea muamua ia lea lau amai ia taʻilua miliona faafetai e ui e le o lava i le faasoa le minista le o LTA ma galuega felauaʻiga ia e faafetai ua faatino lau afioga le tamaitai palemia ia pauna sasao lenei tumālo e ala atu i lau afioga fagafetalai o le a foʻi se manatu o lenei tumālo paʻopapa ia foʻi mai lenei tumālo a o lei faaiʻua le tala lenei tumālo manai ai o le tusi lea o loo fiafia i ai faauma ai lau tala o le tusi lea Isaia faamai le Isaia e 60 tulaʻi ia inā malamalama ia auā ua oo mai lou malamalama ua aluaʻe foʻi le pupula o le alii iauluga manai ai o le uiga lau tala se iloga e te tulaʻi tuaʻi iloga le malamalama o lē fai e paai a lenei palemene me o faiga vaega faanoanoa ia o ai taimi o taumafutaga e o a lenā itu nonofo a te fiu tatafia nofo tale ai esea e lē se fealofaliga ao tatou o taʻitaʻi o le atunuu se taimi ao te sau ai le fonousu nei se itulou i maota lenei o loo fiafia ia look forward lafeloaʻi mai inā uso o malanā ao te vaai loa i mo mea se itulou le maota nei ma lau afioga le fagafetalai te vaai loa i tou mua ia e fai mua uita loa mafua isea o le a tou vaai le toniga na o le mau togiga na le mau e te tee ai palalagi ae sona fai ai fea na mau na mua o le ua o tou tulaʻi mai le taʻitaʻina le mota ni palagi le itu lenei e le a pei faapena se lagona o nau o tou tumālo o tou tumatila o mai a taimi sui e ala o fioga fagafetalai o mamana pena o fai atu a malosi le tuagai
pena foi to malos ai vai e pela fa malulu a pa o papa sto falongolongo le suer vai monga ia va sa o altala pele lei pelanga toi foi mai nei tu malo ona sua foi su malo faftai ai mole sanuanga le fionga sui malu mai vai monga no tasi ia tasi nei sui ese le manai al fa fino no ona mafufaunga e mai malu lava ia mono mai foi mo me lo mafufau ia me le faftai ese se foi ia me kokia o nge me o sui malu con Palemene me le ia faftai e malu lava le mainga ia al taua ia la o mori mai ese fe au wali tu malo me le faftai mo le sui malu mo lo sao ia me se foi le ulang ina le tatu tala fa popol o le tupe ia mai tau atu o leo toi mamau e tatu malo lo e leo toi to telefoni tatu sui sau noa ia ona tu atu lo leo lava no tatu komiti ia mfa o tatu ngā ruenga a wien manatu ia la tatia ia seise tatu sui e fia sau noa mo le aso a taiao ona lo iei le fasisilanga a le fionga le Palemene o le stemi ona tu atu le iei le o iei fa mo ia to sa ni mai o tatu sui mo le aso taiao mo tatu Fonotaga taiao me lea o te le o tatu tulata i le taulunga tatu ngā ruenga nei aso ai o te tapa man whaaloalo lau fionga te matai Palemene mo lau fasisilanga Lau fionga le fonfitalai o te whamalo ma whaftai atu i le whatautainga le tātou ngā ruenga i le nei aso. O te whaftai atu foi i le usafono i le pai o le nei Palemene ia ai maise le tapua inga mai e si o tātou atunu o lo o sila ma whaafonga mai i tau alumanga o le fono usu a Samoa. Sa la ngai sa unuanga il maota i tae au nei le tūlanga o le whaamai o le COVID sfuluiva. Ma le tāua o le pui a malu pea o le atunuu mai le nei whaamai. I lo tūlanga o le taitai fono o le fono mo whaalavelave whaafua se. Ma whaalavelave tutupu matu ia. Ua o manatuai wala ngata tau ona whaailoa atu mo le sila fia e le Palemene, ma le whaafonga mai e le atunuu. O lea, ua whaamautu mai e le tātou mta ngā luenga o le soifua ma loloina. E tauala mai le komiti o whaalavelave whaafua se. E toa se fulu, nisi o le pasese, o le vaalele na taunu mai ananafi, mai Brisbane, Ausitalia, ua whaamaonia e iai le siama o le COVID-19. E fitu se fulu tolu, le au whai o le pasese na malanga mai ana nafi, mai tāua i le whaafonga a le nei Palemene. Ai mai sesi o tātou watunu o lo whaafonga mai. E maoti, ma mautu ai e inga whale soifua maloloina, o lo tuina atu e le tātou komiti. Mo so se tasi e fia malanga mai i Samoa. E au fia ai i nei ai e inga, le wha maoninga, ua maea o na whai tui puipuia, vaccination card, o le suenga e whaatino i le ponga isu, PCR test, o le li poti a le whale mai, whaapea maisi vaenga e mo mia. O i lato umana taunu mai ana nafi, sa whaamalia ina i inga nei. Se i vanga na ai, nai tamaiti laiti, e le ianga waa e whaini tui sa malanga mai ai. I le taunu mai ai, i le malai vaalele ana nafi, sa whaia umai suenga tests. Ale pasese, a e le itu ina atu i nofuanga o loo wha nofu e se ai. Petai o ana pō, sa mai ai o na whaatino le sailinga o nei suenga, mai lo ai e toa se fulu i latou e positive a latou suenga
i le COVID-19. O lona winga ua fia i lātou nei i le siama. Pei tai, o le si vaenga tō tele o le pasese e negative uma a lātou suenga. I le teimi nei, ua whase uma atu i lātou nei e se fulu, i le nofoanga whaapitoa mo le whanofo e sea i matotua e matai tui nai. Ua mai a foi ona sa ilia i lātou sa sili ona lata i ai lātou nei, mai e to iwa, close contacts ua whase e i le whale mai whale olo e matai tuai. E o mai le taimi nei e le ai ni a unga o alia i mai i ai lātou umanei. Ua mai a foi ona Tofi, le au whainga ruenga o alii matamai tai fo mai, matausi so i fua, e matai tuina i lātou ua alia i mai ai le siama, mo le luas fulutasi yaso. Ma ua api nei le nofuanga ua saunia i matotua. I le taimi ato le a whaatino ai le lātou ngā ruenga. O lona winga, to ato e taliu i o lātou a inga, pe a mae a le nei ngā ruenga. Laua fionga i le whangwhitalai. Ona o le tūlanga i le pui a pea o le atunuu mai le nei whaamai, ai mai se ai le alia e mai o le nei tūlanga inisi o le pasese na taunu mai ana nafi. Ua manatu ai le kāpeneta, ina ia tolo le malanga na fuafua mai i New Zealand i le asto nai nei. Mo se vai aso, ona toe ilo ai lea. O le nei tūlanga, ua le alofia, ina ia maua ai le avanoa le lei e o tātou fo mai, e sanga mati ai le matai tuina o le pasese na taunu mai ananafi. Ai mai se le va ai atotoa o i lātou ua afia nei. E ono iai fo i se fuafuanga, ina ia whaapawhala, le toe malanga mai o tangata mai au se tālia, mo le nei taimi. Se ia matai tū le tūlanga o le pepesi ai o le virasi, o le omikoroni, o lea atunu. I le whaafonga mai o si au tātou atunu, o le tatalo ia aua nei whaapoleina. O lo ngā lue pēr le tātou mālo, ma le au whai ngā ruenga, e whaatino le ngā luenga ua atoa nei le lua tausanga o wha au pēr. Au wā le puipuinga o si o tātou atunu. O te tatalo atu i le Palemene. Ina ia taimua i tātou i le una ia o puipuinga whaale soifua maloloina lautele. E pei o le whaia o a tātou tarifufonga, face masks, ufulu mamao a au, matausisia pēr le tū vāvā. E whapena fo i se tu walalo. Isi o tātou watunu, ina alofangia, e whaatino pēr ngai o inga uma, mo le tausisia o le tū mamala o tele, ai mai se aia inga, mo le puipuinga whare soifua, maloloina lau tele. Ia, tātou titalo pēr, i le atua ina ia i pēla na puipuinga mo Samoa, maona tangata, a o tātou iai i nei vai tau ma ale. Lau fionga i le whangwhitalai, o le whaalinga lea mo le silafia e le Palemene, ai mai se si o tātou watunuu o tāpua i mai. A ta apele nei mamalu, mo mori atu lau fionga ma le maota i a inga mo malo longa o le afiafi, i le anga le leo le atua, soifua paaftai. Ua whaafonga le mauta i saunoanga a le whaasisilanga a le fionga le tamaitai Palemia. E mole tuai le whaamalo ma le whaaftai lau fionga le teitai o le malo. E mole mawina lava ma le ngang whaaftai le whatauteinga o le sao le atunu. O loo taum whaipea whae loa ma taurongolongo mo le silfia le mauta
ma le tunu o le tūlanga o le mālo i taimi e tali atu ai i mo mianga mo le lei ma le saunga le mu o le tunu. Mālo whaftai mo le saunuanga manino i le nei e fiafi. Ua tāra whea ngai tonu ma le tātou taunuu, tātou taimi manawa. Iau e lava ona mamoli atu ai, whaftai le whongtalai i le pai o le maota. Ua solonga le lei e tātou taunumanga nei aso. Ono le lau papale ma ono sai o a o tou o fionga i sui mamalu. Whaftai atu fo i lau fionga tu mai tai Palemene ma le kapeneta. Mole mawina lava le sausi o la o tou tapo inga i saunuanga sui mamalu. A o wha leo le tu o lalo ma mamoli atu fo i mana onga o latu i tu malo. Ia fa pena lava whainga masani o le tātou ngā ruenga. Ai o wha malo le unsai mo le wha wina o tātou taurumanga. E mo le fo le wha malo ma le whaftai i sui mamalu sa sau no nei aso. Wha malo tā pena, wha malo tō wha malo le uta. O te wha malo rua te foi. Alofa ma wha mangalo no foa. Lea whai o ese upu a seanga ua le tauta mali. Na o le tua e yeile ato toa. Ai wha moe lo o tau fina ngalo wha le tua. O le nau te inga ia te au. Ia tau sia lava tūlanga mamalu ma le alo ia o le whono au whai tūla whaunu. Whaftai sa moe lau tapo inga. Ia upa ia wha talalei. Pa ia wha malo. Ma mamalu wha langa nu o tuia. O le aleto e au talaina se ngana. Upu e masani ai. E le sili le tai lo le tapuai. Wha pena se langona. Manuia whaivo lau Palemene nei aso. Ono lau tapo inga. Wha urulunga mtanga renga. Wha la tonga tuma oti an malo. Malo whaftaire on sai. Te le lava whaiva matiute o lo o tau wala wina. Ai o lo mole mawina pea la o tau tapuai. A o whaiva le Palemene. Wha malo lango mo le tau mwhainga o tātou ngā ruenga. E le whangaluina foi, le au nanga whai pea. Am tanga ruenga o leo ma le pulenga o tine mu. Mo le puipuinga o le saunga le mu o le Palemene. Malo whaftai. La se meo mwhai on tātou whai. Ia whai lava mo le whaasisilina. O le vi inga o le tātou tua. O lo whangia le tua lo o tau afio atu i le nei a fiafi. Ai tātou te rei tolu pō. O te tausanga ina le fionga i le sui mamalu. Mo le whanga mwhatse la. Sao nia se tātou te talo e whai ua le tātou whono nei aso. Mana ngang whaloa. Le ali elo mātou tua. O i ula ngā luenga al tangata. Ai mātou te whawhitai le mana o lo nganga sa tai tama ia te mātou. Pētai. A mai ona mātou whaio sa ngā luenga ona mātou whapei folea. Oi mātou lava o auna lea o ngā. Whapei ona nau o le mutia le sau. Whapei ona nau o le aila le vaitafi. O whapei nā ona nau o mātou o nganga ngā lala. I le nei tū lai na ua mātou langona ina. Le leo o le whānoa noa. Ona o nisi o si o mātou watunu o wa afia i le whama. Le atu waelo mātou ta mā. E le ai lava se tasi e mātou te sulu whai atu iai. Wa nā o lau o fia o lo iai le ola. Tālo atu lau Palemene. Ma Samoa atoa i le nei tūla. Fe soa soani mai. A lofa mai. Tafi e sea le nei wha mai ma si o mātou o tunu nei. Ina ia wha pēa o na wha tū mawina i pēlo mātou wha tū o tua i ate oe. O le atua lava lau o fia o lo soifua. A mātou tā ape le nei tūla. Tū mai lunga i ate i mātou uma le manuia. Ma le file mua lau o fia o le atua le tamaa. Le alofa muti vale o Yesu ke wisolo mātou li whaola. Māwhtanga mawhana ma lo lava nganga. Ia i lunga le nei Palemene ma Samoa atoa. Nei maso uma se ia o le whawavau lau. Amen. O te whasisilatu ua tolpo nei tau manga le whono awhi tu la whono. Se iau lia li tu la iwa tolsfuru i tai awa whawhtai.